Jæja, góðan daginn öll sömul. Gott að sjá ykkur aftur, bæði þeir sem eruð í sal og eins þeir sem sitja heima og eruð á streyminu. Við ætlum bara að hefja dagskrána, mér skilst það að séu engir nýir en þannig að við þurfum ekkert að fara í kynningarmálin aftur. Ég ætla bara að minna fólk á slædóið að skrá sig endilega inn og setja fyrirspurningar inn jafnóðum, bæði þeir sem eru í sal og þeir sem eru heima. Og enn fremur að setja nafn fyrirlesarans fyrir framan fyrirspurninu svo þegar að sé alveg ljós hver á að svara því sem spurt um. En þá bara hefjum við daginn og fyrstur á dagskrá Sigurður H. Markússon, forstöðumaður nýsköpunar hjá Landsvirkjun og hann ætlar að tala tækifæri í orkufrekri matvælaframleiðslu á Íslandi. Gjörðu svo vel. Nú, fyrirgefðu, búið að breytast eitthvað? COVID. Okay, en það fólk á Orkídeu sem ætlar að enn betra, við þekkjumst, við höfum hist. Heyrðu, við þurfum eitthvað að fara, eitthvað tækni. Varstu með erindamöppuna? Það væntanlega þessi. Það hvað það Já, við tökum bara þetta. Þú tekur þetta hérna, Sigurður, já. Gjörðu svo vel. Já, komið sæl, nokkuð augljóslega ekki Sigurður H. Markússon, þannig að hann er sem sagt bara illa fyrir kallaður og bað okkur að taka þetta að sér. Ég heiti sem Helga Gunnlaugsdóttir og starfa hjá Orkídeu og verð með hluta þessa fyrirlesturs ásamt Sveini Aðalsteinssyni sem kemur hérna eftir og tala við okkur. En við ætlum að tala sama efni eins og Sigurður hafði ráðgert að tala tækifæri í orkufrekri matvælaframleiðslu á Íslandi. Og ég ætla að byrja á því að segja ykkur aðeins hvað Orkídea þar sem ég ger nú ekki ráð fyrir því það öll allavega. En Orkídea er samstarfsverkefni nýsköpun á Suðurlandi sem er á vegum Landsvirkjunar, Samtaka sunnlenskra sveitarfélaga, Landbúnaðarháskóla Íslands og svo kom líka atvinnu- og nýsköpunarráðuneytið að verkefninu í upphafi. Og okkar framtíðarsýn, hún er að veita að matvælaframleiðslan verði sjálfbær, drifin af nýsköpun og endurnýjanlegri orku og verðmætasköpun. Og í þessu samhengi þá erum við að horfa til þess að það eru mjög margar áskoranir í matvælaframleiðslu á heimsvísu. Og fyrirséð er að staðan 2050 sé að íbúafjöldi jarða verði svona á bilinu 9 til 10 milljarðar og til þess að fæða þennan aukna mannfjölda þá þarf fæðuframleiðslan aukast 60% sem er ekkert smáræði. Og það er líka ráðgert að það bil 4,5 milljarðar tilheyri þá millistétt og það þýðir í rauninni aukna eftirspurn eftir ósjálfbæru kjöti og dýraafurðum. Og raforkuþörfin, hún mun líklega hafa tvöfaldast á þessum tíma og það verður stóraukið álag á vatnsauðlindir jarðar. Þannig að þetta er svo sem kom að einhverju leyti fram í gær, þannig að þetta er ekki alveg nýtt í ykkar eyrum en þetta þýðir að við þurfum að huga að auðlindunum fyrir matvælaframleiðslu og þær eru náttúrulega fæða, orka og vatn eru lykilstoðir í sjálfbærri þróun og þetta eru þá samhangandi stoðir því að við þurfum orku og vatn til þess að búa til fæðu. Og þessar lykilauðlindir, orka, vatn og landrými, af þeim eru nú þegar 30% af orkuframleiðslunni er þegar notuð til fæðuframleiðslu og 70% af fersku vatni í heiminum er nú þegar notað í fæðuframleiðslu, þannig að það fara að ganga talsvert á og sömuleiðis 50% af nýtanlegu gróðurlandi heimsins. Og svo er líka mikilvægt að horfa til þess að fæðuframleiðslan hefur umtalsverð áhrif á umhverfið eins og kom fram hérna í gær og það bil 26% af útblæstri gróðurhúsalofttegunda er tilkomin vegna fæðuframleiðslu og 78% af fersku vatni og sjó inniheldur ofgnótt næringarefna vegna landbúnaðarframleiðslunnar, þannig að það er ýmsu að huga, en það eru samt mörg tækifæri og sérstaklega fyrir Ísland
þar sem við höfum mjög gott aðgengi að endurnýjanlegum orkugjöfum, við höfum mikið af fersku vatni, við höfum umtalsvert landrými og það eru líka þessar tækninýjungar, þessi tækniþróun sem er fyrirséð og þegar náttúrulega byrjuð sem að mun hjálpa, gefa Íslandi tækifæri, við komum nánar á þeim hér á eftir og við höfum líka mikla möguleika á að í tengslu við hreina og ábyrga og reikjanlega framleiðslu geta sýnt fram á það og setjum alltaf svo koma hér og segja ykkur meira þessi tækifæri okkar. Já, komið í sæl. Ég heiti Sveinn Aðarsteinsson og framkvæmdastjóri Orkídeu. Þá spurningin, hvernig búum við til tækifæri? Nú, flest tækifæri sem við ætlum að nefna hér þarfnast orku á lágu verði, eða allavega samkeppnishæfu verði. Við þurfum aukna flutningsgetu á orku með hagstæðum dreifingarkostnaði. Við höfum tiltækt og ódýrt land eins og Helga sagði með vatni og oftast nær hér á Suðurlandi þetta nálægt jarðhitasvæðum. En það ekki forsenda. Það sem við þurfum eitthvað sem að við, samfélögin, sveitarstjórnir og stjórnvöld þurfa að leggja verulega vinnu í. Það að sjá til þess að orkuflytjendur og orkuframleiðendur geti sinnt sínu hlutverki, hafi aðgang að við sem notendur eða framleiðendur höfum aðgang að tengipunktum, höfum aðgang að innstungum, þeir eru fáir á Suðurlandi. Og við framleiðum yfir 50% af allri orku Íslands að þá eru einhver alvöru tengipunktar hérna á Suðurlandi fyrir háspendar áorku. En það að breytast, og kem betur að því á eftir. Það sem snýr að sveitarfélögunum skipulagsvinna og þetta getur tekið 1 til 2 ár ef það að breyta aðalskipulagi, deiliskipulagi og svo framvegis. Og þessi undirbúningstími, bæði hjá orkuflytjendum og orkuframleiðendum og hjá sveitarfélögum, þessi undirbúningstími of langur og í dag erum við ekki samkeppnishæf ef orkuþörf fjárfesta yfir 20 megawatt. Við erum að keppa við önnur lönd eins og Skandinavíu og Kanada sem bjóða upp á mikla endurnýjanlega orku og þá þýðir ekkert að segja fjárfestum að koma eftir 2-3 ár. Þeir vilja starta eftir 6 mánuði. Nú, hugmyndafræðin græna iðngarða og verkefni stjórnvalda sem heitir Græni dregill til að flýta þessu ferli öllu gætu verið hugmyndafræði sem við ættum að nýta okkur og það samhæft átak stjórnvalda, sveitarfélaga, fjárfesta og fyrirtækja. Nú, hvaða tækifæri þá í orkufrekri matvælaframleiðslu? Við ætlum að nefna bara nokkur, þetta ekki tæmandi listi. Þetta bara nokkur atriði sem okkur finnst spennandi og við gerðum grein fyrir skýrslu sem við skrifuðum til þáverandi landbúnaðarráðherra og þá matvælaráðuneytið í dag. Og við byrjum á að nefna ylrækt. Þar eru tækifæri og alveg sérstaklega með höfninni í Þorlákshöfn, þar sem að við erum komið með flutningaleiðir til Evrópu, sparar minnsta kosti hálfan sólarhring og sparar líka í flutningi frá Suðurlandi að höfn. Þetta eru alvöru gróðurhús. Hér gróðurhús úr Reykholti í Biskupstungum, 6 metra vegghæð og þetta það sem við þurfum. Þannig að ef á að framleiða, þannig að sé arðsemi af hlutunum og fjölskylda getur framleitt sér, þá erum við að tala svona hús. Ný hús sem eru 6 metra vegghæð, minnstakosti, og tilbúin fyrir allan þann tæknibúnað sem ylrækt í dag þarfnast. Fullvinnsla í korni. Það við erum, okkur vantar oft, eða kornframleiðendur vantar oft rafmagn til að þurrka kornið
og það vantar miðlæga aðstöðu fyrir kornvinnslu. Ef að á að mala korn þá það flutt út og síðan flutt heim aftur. Þetta náttúrulega galið. Það eru nýjir próteingjafar í kortunum. Þetta hérðan úr Ölfusinu. Það að segja Vaxa Impact Nutrition á Hellisheiði. Þarna LED-lýsing, þess vegna myndin svona fjólblá og þarna verið að rækta þörunga og þarna eru tekin út fæðubótarefni. Það sem eftir stendur ágætisprótein eða hægt að vinna í ágætisprótein. Hvort sem að það til fóðurs eða manneldis. Við höfum líka spennandi möguleika í eldi sjávar og vatnadýra. Þetta eru sæeyru sem eru í tilraunarrækt niður á Eyrarbakka. Þetta flutt út til Japan í sushi og með mjög háu kílóverði svona miðað við önnur matvæli, svona sem réttlætir allavega flug þangað. Síðan munum við heyra í beinni Örvar á eftir ræktun frumuvaka til að rækta kjöt, rækta kjöt. Og til þess að rækta kjöt úr stofnfrumum þá þarf frumuvaka. Þeir hafa hingað til verið dýrir, en Björn og félagar í Orf Líftækni hafa fundið aðferð til að nota bygg, erfðabreytt bygg til að framleiða frumuvaka sem þarf til þess að rækta kjöt með hagkvæmum hætti. Og það þarf ekki að taka fram að þetta fullnægir öllum siðferðisprinsipum kjötframleiðslu. Hér eru dýr ekki, engin dýr voru meidd við framleiðslu þessar myndar eins og stendur í kvikmynda, aftast í kvikmyndatexta. Svo viljum við líka minnast á frostþurrkun. Við erum eyja út í Atlantshafi eins og allir vita. Það tekur minnstakosti 3 tíma með flugi eða 6 daga með skipi til að komast á markað. Og þá skiptir máli fyrir þær afurðir sem að það þola að við getum tekið vatni í burtu en haldið bragðgæðum og næringarefnum. Það hægt með frostþurrkun. Þetta dýr aðferð. Þannig að við erum kannski að tala sérstakrar vörur sem að eiga svona sitt pláss á markaði, svokallaðar svona niche-vörur. Og það getur verið sjávarfang, það getur verið grænmeti og það getur verið ýmislegt, en þetta orkukræf aðferð og býður upp á mjög marga og skemmtilega möguleika. Þetta líka notað oft sem millistig í matvælaframleiðslu eða framleiðslu fæðubótarefna og við vitum að Vaxa Impact Nutrition á Hellisheiði að skoða stórfellda frostþurrkun sem millistig í vinnslu sinna þörunga. Við erum svo heppin að hafa frumkvöðla í frostþurrkun í Þorlákshöfn. Þetta eru hjónin Sigurður og Hrafnhildur. Þau reka fyrirtæki Fersk þurrkun og eru með það sem Ameríkanar kalla heimilisfrostþurrkara. Eða stærð við uppþvottavél. Þetta tilraunafrostþurrkari en það náttúrulega eins og við sáum á myndinni hérna áðan að það eru til mun stærri frostþurrkarar sem ráða við einhver tonn á sólarhring. En við getum líka uppljóstrað því að Hrafnhildur og Sigurður eru með nýjan frostþurrkara í pöntun sem þá hugsaður sem þjónusta fyrir matvælaframleiðendur á Íslandi. Mjög spennandi leið að opnast þar. Ætla aðeins að tala græna iðngara því við höldum að það sé hugmyndafræði sem að eigi sérstaklega vel við þar sem að orkukræf matvælaframleiðsla fyrirhuguð og eigi alveg sérstaklega vel við í dreifðum byggðum Íslands. Þetta svo sem ekki ný hugmyndafræði en það svona búið að formata betur undir þessum hatti grænna iðngarða eða grænna auðlindagarða. Við erum með 2 auðlindagarða minnsta kosti hérna í tengslu við jarðhitavirkjanir og það auðlindagarðurinn á Suðurnesjum í kringum HS Orku
og svo það sem hefur verið kallað jarðhitagarðurinn hérna upp á Hellisheiði. Það eru ýmis fyrirtæki sem eru tengd jarðhitavirkjuninni, þessum jarðhitavirkjunum og nýta ýmsa orku og auðlindastrauma frá virkjununum. En prinsippið er að úrgangur eins fyrirtækis verður auðlind annars. Og þetta þýðir að við reynum að fullnýta orku og efnastrauma þannig að úrgangi sé haldið í lágmarki, jafnframt að nýta og búa til verðmæti, að því nýsköpun snýst það að búa til verðmæti, úr auðlinda og efnastraumum. Þetta er sem sagt staðbundið hringrásarhagkerfi og þannig að úrgangur eins sé auðlind annars. Þetta þarf regluverk. Það má ekki hver sem fara þarna inn, heldur þau fyrirtæki sem nýta strauma, annaðhvort að fæða inn í eitthvað annað ferli eða taka við ferlum eða úrgangi og auðlindum frá öðrum. Við héldum ráðstefnu þetta í maí fyrir ári og það upplýsingar eða erindin þar eru inn á orkidea.is. Bara sem dæmi, þá getum við séð fyrir okkur, þetta er bara sviðsmynd hjá sveitarfélagi sem í þessum pælingum hérna á Suðurlandi. Við getum verið með þjónustufyrirtæki, þetta afmarkað svæði, við gætum verið með rafeldsneyti, búið til áburð sem nýttist þá í ylrækt. Við gætum verið með lífgasframleiðslu úr ylræktarúrgangi eða öðrum lífrænum efnum og fengið við það hita, metan, koltvísýring og áburðarefni. Við gætum verið með stóra ylrækt, 5 hektara. Stærstu garðyrkjustöðvar í dag 1,5 hektari. Næststærsta hektari, restin minna en hektari. Og svo gæti verið þarna kornmölun eða þurrkun. Þetta eru bara dæmi, en þarna eru dæmi afurðir sem eru annaðhvort nýttar á staðnum eða nýtast við flutninga frá staðnum. Og hér mynd sem var tekin núna í vikunni. Við vorum að skrifa undir að viðstættri Áslaugu Örnu nýsköpunarráðherra, sveitarfélagið Bláskógabyggð og ylræktarfyrirtækin Friðheimar, Gufuhlíð og Espuflöt voru að mynda lífrænan eða undirbúa, samkomulag undirbúa lífrænan grænan auðlindagarð í Reykholti í Biskupstungum. Og við erum með frétt þetta inn á okkar heimasíðu. Þetta er afskaplega spennandi að því þarna erum við komin með primus motor, við erum komin með drifkraft í grænan auðlindagarð sem eru ylræktarfyrirtækin, samtals 3 hektarar undir gleri og nota 6 megavött af uppsettu afli. Þetta eru alveg fyrirtæki þarna sem ætla að vinna saman að nýta sína lífrænu strauma betur, til dæmis að nýta afskurð frá garðyrkjustöðvunum, búa til áburð og metan úr því. Og svo þetta tilvalinn fyrir þjónustufyrirtæki, því svona hátækni matvælaframleiðsla þarf þjónustu. En þetta mjög spennandi tímar framundan, en við þurfum að fá stjórnvöld í lið með okkur með að klára umgjörðina sem hefur verið nefnd græni dregill. Og svo viljum við bara benda fólki á, frumkvöðlum og ykkur og öllum sem hafa hugmyndir orkukræfa matvælaframleiðslu að hafa samband við okkur Helgu. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Helga og Sveinn. Og næst verður svarað spurningunni hvort að framtíðin vegan og Valgerður Árnadóttir, formaður samtaka grænkera, ætlar að koma hérna og leiða okkur í þann sannleika. Gerð þú þetta?
Góðan daginn og takk kærlega fyrir erindið Orkídea. Við hefum kannski eftir að bera saman bækur vegna þess að ég er að fara að vera með endurtekið efni, þið verður bara að afsaka það. En það er bara frábært að séu fleiri svona þenkjandi á svipuðum nótum. En ég verð með erindi framtíðin vegan og viljandi er þetta stór spurning, vegna þess að stundum þarf maður að spyrja sig stóra spurninga. Veganismi snýst að forðast að neyta dýraafurða eftir bestu getu. Öll sú matvara sem kemur frá dýri eða er prófað á dýrum, sem kemur ekki frá dýru eða er prófað á dýrum er því vegan. Eins og segir í laginu, gott er að borða gulrótina, gróa brauði, steinseljuna, krækiber og kartöflur og kálblöð og hrámeti. En veganismi er ekki matarkúr. Veganismi er hugmyndafræði sem snýst að standa vörð réttindi og velferð dýra og bera virðingu fyrir náttúrunni og líffræðilegum fjölbreytileika. Ef við eigum að geta náð markmiðum Parísarsamkomulagsins þurfa öll ríki heims að ráðast í tafarlausar aðgerðir og umbylta samfélagslegum þáttum á borð við orkukerfi, samgöngur og matvælaframleiðslu. Hér á Íslandi hefur því miður ekki mikið farið fyrir umræðu umbyltingu á sviði matvælaframleiðslu og mun erindi mitt fjalla stöðu matvælaframleiðslu og aðgerðir sem nauðsynlegt er að ráðast í til að sporna við loftslagsbreytingum og tryggja fæðuöryggi okkar. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hefur hvatt ríki heims til að minnka neyslu dýraafurða verulega vegna heilsufars og umhverfisþátta. Rannsóknir hafa sýnt að búfénaður í landbúnaði sem samanstendur af nautgriparækt, svínarækt, sauðfjárrækt og kjúklingarækt ber ábyrgð á 18% af allri losun gróðurhúsalofttegunda í heiminum eða meira en samanlagðri losun allra vélknúinna ökutækja á jörðinni sem nemur 13% af heildarlosun. Nýlegar rannsóknir á Íslandi hafa mælt að 13% af losun gróðurhúsalofttegunda hér má rekja til dýraeldis. Ef hlíðarafurðir landbúnaðarins eru teknar með í reikningin, fer hlutfall heildarlosunar upp í 51% og þessi tölfræði byggir á gögnum frá Matvælastofnun Sameinuðu þjóðanna. Talið er að losun landbúnaðarins á gróðurhúsalofttegundum muni vaxa að óbreyttu 80% til ársins 2050. Þetta er óhugnalegt þegar haft í huga hversu miklum tíma og fjármunum er varið í fjárfestingu og þróun á nýrri umhverfisvænni tækni í baráttunni gegn loftslagsbreytingum. Með aukinni vitund þetta stærsta umhverfisvandamál samtímans höfum við samfélag grænkera, það er að segja grænmeti, sætur og veganistar, aukist svo munar, sérstaklega meðal ungu kynslóðarinnar. Nýjasta umhverfiskönnun frá Gallup sem gerð var núna snemma árs 2022, sem hann Friðrik kynnt okkur í gær, sýnir að 15% fólks á aldrinum 18 til 29 ára borðar ekki kjöt. 9% af auki borða ekki rautt kjöt og 11% borða kjöt mjög sjaldan og það gerir 37% ungs fólks sem borðar aldrei eða mjög sjaldan kjöt eða aðra dýraafurðir. Við búumst við því að þessi hópur muni fara stigvaxandi eins og staðan er í dag. Lítil tækifæri er í dag fyrir starfandi bændur að rækta annað en dýraafurðir og lítill áhugi er meðal ungs fólks að taka við slíkum rekstri. Við teljum hvata til nýsköpunar og plönturæktunar kjöri tækifæri til að efla áhuga bænda og ungs fólks á landbúnaði og nýsköpun honum tengdum. Í kjölfar Parísarsáttmálans sem undirritað var í desember 2015 þegar ríki heims skuldbundu sig til að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og setja fram aðgerðir og mæla árangur þeirra hafa mörg ríki tekið skref til umhverfisvænni neysluhátta. Kanada, Belgía, Holland og Portúgal eru meðal ríkja sem hafa uppfært sína fæðuhringi og mæla með að draga verulega úr neyslu á dýraafurðum og auka til muna neyslu grænkerafæðis. Þýskaland og Portúgal hafa að auki bannað neyslu kjöts á opinberum viðburðum og á vegum ríkisins. Þetta er sem sagt fæðupíramídinn frá Belgíu eftir að hann var uppfærður og þar sjáið þið í rauða hringnum það sem er mælt með að neyta mjög sjaldan sem er allt rautt kjöt, skyndibiti, áfengi og sætindi. Fæðuöryggi
er skilgreint sem réttur allra til að hafa aðgang að nægum, öruggum og næringaríkum matvælum og þeim grundvallarrétti allra að þurfa ekki að sæta hungur. Heimskortið hér sýnir þau landsvæði í heiminum sem talið er að séu sjálfbær í matvælaframleiðslu. Og við sjáum að Ísland er ekki eitt af þeim og við eigum ansi langt í land ef svo skal verða. En hvað er hægt að gera og hvað er hægt að rækta annað en grænmeti? Hvaða tækifæri höfum við á Íslandi? Ræktun plöntufæðis, grænmetis, kornmetis, hafra, hamps og bauna er ekki einungis betra fyrir umhverfið, heldur er það nauðsynlegt ef tryggja fæðuöryggi okkar. Veikleikar Íslands hvað fæðuöryggi varðar er að hér er 80% af öllu grænmeti sem við neytum innflutt og yfir 90% af kornmeti sem við neytum er einnig innflutt. Og við sjáum það bara núna nýlega á ástandinu í Úkraínu að það er að skapa vanda víðsvegar heiminn vegna þess að það er stór hluti korns, soja og repju og sólblómum ræktað og þannig að þetta vandamál kannski komið aðeins nær okkur heldur en bara fyrir 2 árum, fyrir COVID og fyrir þessi átök sem er í gangi. Við erum á afskekktri eyju, berskjöldu fyrir náttúruhamförum, styrjöldum og kreppum sem getur hamlað innflutning og ætti þetta mál því að vera í forgangi. Nú þegar er framleitt nægt magn og umfram það af dýraafurðum eins og kjöti, fiski og mjólkurafurðum á Íslandi og löngu orðið tímabært að leggja áherslu á plöntufæði. En einungis eru 100 ár síðan við liðum skort sem skapaði heilsufarsvandamál forfeðra okkar til langs tíma. Hrein orka, hreint vatn og lífræn ræktun gerir íslenskt plöntufæði að því besta sem völ er á og hafa nú þegar til dæmis náðst samningar til að selja agúrku til Danmerkur. Og ef við myndum auka á ræktun, þá myndu slíkir samningar aukast. Ef grænmetisbændur fengju til að mynda kílóvattið af rafmagni á sama verði og álverin, þá væru þeir í mun betri málum og gætu ræktað allan ársins hring. En eins og staðan er núna, þá loka flestir yfir svartasta skammdegið því það er of dýrt að nota einungis lampa í gróðurhúsum þegar ljós er að skornu skammti. Það er krafa neytenda að á boðstólnum sé íslensk grænmeti allan ársins hring, en kaupmenn geta illa verið við þeirri kröfu og flytja inn mestallt grænmeti yfir vetrartíman, en á sama tíma er offramboð og förgun á dýraafurðum. Þá hefur einnig verið sýnt fram á að nýtni megavatts af rafmagni til grænmetisræktunar skapar 5-10 störf á móti 0,5 starfi í álframleiðslu. Grænmetisrækt skapar því bæði fleiri störf og mengar ekki eins og álið. Haframjólkurvörur hafa notið aukinna vinsælda undanfarin ár, bæði vegna lágs kolefnisspors og aukinnar tíðni á greindum tilfellum mjólkuróþols. En haframjólkurvörur eru bragðgóðar og næringaríkar og líkjast kúamjólkurvörum sem við eigum að venjast. Svíar og Finnar eru leiðandi í framleiðslu á haframjólkurvörum og nota til þess aðallega hafra sem ræktaðir eru þar. Ræktun á höfrum á Íslandi er takmörkuð en það væri vel hægt að leggja meiri áherslu á hana og framleiða okkar eigin haframjólkurvörur. Og ég veit að það er Heiða sem er að framleiða haframjólkurvörur á Íslandi en þau eru að nota hafra sem eru innfluttir. Hér má sjá kolefnisfótspor algengustu jurtamjólkurtegunda og þá er haframjólkin með næst lægsta kolefnisfótsporið á eftir sojamjólk. Til að framleiða kúamjólk þarf 10 sinnum meira landsvæði og 13 sinnum meira vatn en til að framleiða haframjólk. Einnig má nýta okkar endurnýjanlegu orku í þróun og framleiðslu á öðrum próteingjöfum, baunum, plöntukjöti og þara. Möguleikarnir eru nær endalausir. Það sem vantar er vilji og áhugi stjórnmálamanna. Ég vil tala smáþörungarækt í stað fiskeldis í sjó. Nú þegar eru frumkvöðlar að rækta smáþörunga í gróðurhúsum og fellur sú ræktun tæknilega séð undir ylrækt, eins og þau komu líka inn á henni í Orkídeu. Og þessi ræktun er umhverfisvæn.
Smáþörungar eru helsta fæða fiska og helstu næringarefni sem við fáum úr fiski koma úr smáþörungum. Í þeim að finna hátt hlutfall prótíns, lífsnauðsynlegar amínósýrur og fitusýrur, þar á meðal omega 3, 6 og 7, ásamt öðrum vítamínum. Smáþörungar eru ofurfæða og við ættum að leggja ríkari áherslu á rannsóknir og þróun á þeim og minni áherslu á fiskeldi í sjó. Þar sem það hefur sýnt sig hér að fiskeldi í sjó hefur verulega slæm áhrif á lífríki sjávar og laxadauði vegna slæmra skilyrða er umtalsverður. Laxar í fiskeldi drepast úr kulda á veturnar og á sumrin valda nuddsár og laxalús dauða þeirra. Nuddsárin koma vegna þess að of margir fiskar er í hverri kví, svo þeir særast og nuddast við netin í sjókvíunum eins og við höfum séð á myndum sem kajakræðarinn Veiga Grétarsdóttir hefur tekið í Dýrafirði. Það er svo eitrað fyrir lúsinni og á endanum eru við að borða eitraðan fisk og drepa bæði lífríki í fjörðunum okkar og villtan laxastofninn. Fiskeldi í sjó ber að stöðva áður en það er seinan. Það er einlæg ósk okkar í samtökunum að stefna ríkisstjórnar hvetji til ræktunar á grænmeti, ávöxtum, baunum og korni ásamt nýsköpun og þróun á sjálfbæri ræktun annarra matvæla. Til að svo geti orðið þá þarf að setja skýra stefnu í málaflokknum og tryggja bændum réttlát umskipti með styrkjum og tækifærum til endurmenntunar og kynslóðaskipta. Hér er listi sem við tókum saman hvað þarf að gera. Númer 1. Endurhugsa styrkjakerfi landbúnaðarins. 2. Lækka orkuverð til grænmetis, jurta og ávaxtabænda. 3. Búa til hvata ásamt endurmenntun fyrir bændur sem vilja hætta framleiða dýraafurðir. 4. Efla nýsköpun og þróun á sjálfbærum matvælum. 5. Efla upplýsingagjöf næringu og umhverfisspor grænkerafæðis. Og 6. Móta stefnu fyrir opinberar stofnanir eins og mörg Evrópuríki að það sé alltaf grænkerakostur til staðar í mötunetum og opinberum viðburðum ásamt grænni matarstefnu í heild. Að lokum, þar sem við erum stödd í nágrenni Ölfuss, þá vil ég ljúka erindi mínu á að minnast á Garðyrkjuskólann á Reykjum. Mikilvægt er að efla menntun á ræktun matvæla úr jurtaríkinu, uppfæra námskrá og færa menntastofnanir inn í nútímann. Þá er lykilatriði að standa vörð Garðyrkjuskólann á Reykjum og endurreisa þar blómlegan skóla sem trekkir að. Og þið sjáu þetta hús, það er kannski ekki alveg skólinn sem trekkir að í dag, því miður. En ég vil endilega að þið kynnið okkar málefni. Við erum mjög dugleg að senda inn umsagnir við ýmiss konar stefnur og frumvörp stjórnvalda. Við erum virk á samfélagsmiðlum, bæði á Instagram og Facebook, og við höldum úti hópnum Vegan Ísland sem í dag telur tæplega 25.000 manns og það eru ekki allir vegan sem eru inn á Vegan Ísland. Það eru allir velkomnir sem vilja kynna sér grænkera fæði og spyrja spurninga. Öllum er tekið opnum örmum þar. Takk fyrir mig. Kærar þakkir fyrir þetta, Valgerður. Mér langar bara að minna fólk á spurningarnar eða vakna ykkur á spurningar að skjóta þeim inn jafnóðum. En við eigum eftir eitt erindi til viðbótar áður en við tökum umræður og svörum spurningum ef einhverjar eru. Það er Sigurborg Daðadóttir, yfirdýralæknir, og hún ætlar að fjalla dýravelferð og matvælaframleiðslu. Komið þið sæl. Ég náttúrulega var um allt öðru nótum en Valgerður hérna undan mér. En samt takk fyrir erindið. Mér langar fyrst að byrja á því að hrósa ykkur fyrir titilinn á þessari ráðstefnu. Það er maturinn, jörðin og við. Það er akkúrat það sem við erum að vekja athygli á, það er ein heilsa. Og þess vegna saknaði þess að sjá ekki styrktaraðila að þessa ráðstefnu sem er
heilbrigðisráðuneytið. Þegar ein heilsa, hún snýst um það að samfélag heimsins verða öll að fara að átta sig á því að heilsa mannsins, hún verður ekki skilin frá heilsu dýra, umhverfis og alls þess sem að okkur snýr. 60% af 60% fyrir ekki, af sjúkdómum, smitsjúkdómum í fólki má rekja til dýra. Þetta eru súnur, sjúkdómar sem berast milli manna og dýra. Og annarkvært beint, eins og fuglaflensa eða salmonella gegnum matvæli. Þannig að þetta er alveg frábær titill og við þurfum að taka þetta oftar upp. En það sem ég ætla að ræða meðan við erum að nota dýr sem, hvernig fer þetta niður? Er það pílan? Svona. Á meðan við erum ekki farin að rækta kjöt, hvort heldur það er af spendýrum eða fiski, og meðan við erum að neyta þessa vöru, að þá erum við að gera það í gegnum dýr. Og þess vegna skiptir svo miklu máli. Nú er ég komin, held ég, einum, veitu hvað er hérna, já, þessi. Og meðan við erum að því, að þá þurfum við að gæta að því að þetta fari saman. Það er að segja siðferði okkar að halda dýr í hvaða tilgangi sem það er, að það verði að vera þannig að við förum vel með þessi dýr á meðan þau eru á lífi. Við erum að nota þau beint, annarkvort eins og með hross, að nota þau okkur til skemmtunar, gæludýr nota þau okkur til yndisauka og svo erum við með dýr sem við erum að taka úr afurðir. Hvort heldur það er kjöt, mjólk, egg, blóð, og myndist hérna á blóðmerarnar. Að þarna þurfum við virkilega að halda okkur við efnið. Fyrir 8 árum síðan þá tóku í gildi ný lög á Íslandi, lög um velferð dýra, sem að gjörbreytti fyrra ástandi. Það hefur orðið bylting í meðferð á dýrum í gegnum þessi nýju lög. Og í gamla lögunum þá voru dýr í rauninni eign, en með þessum nýju lögum að þá er verið að breyta í rauninni alveg svakalega miklu og fólk hefur kannski ekki alveg átt að sjá því. Það er verið að setja lögbinda það að dýr séu skynigæddar verur. Þar af leiðandi er það bara ekkert einkamál þess sem á dýrið, hvernig dýrinu líður. Og þess vegna er allt samfélagið sem að þarf að passa upp á að það sé farið vel með dýr. Og ég held að það hafi orðið mikil vitundavakning hér á Íslandi, bara síðastliðin 8 ár allavega. Meðfram eða samhliða þessum nýju lögum þá voru settar fjölmargar reglugerðir sem eru velferð dýra og þá er það reglugerðir hverja dýrategund sem við höldum eða sem er í haldi manna. Það er sérstök velferðarreglugerð alifugla, sérstök svín og nauðgripi og svo framvegis. Og í löggjöf þá eru settar fram lágmarkskröfur meðferðin á dýrunum og líðan þeirra. Það er að segja ef það ekki staðið við þessar lágmarkskröfur að þá er það refsivert. Þannig að það er okkar hjá Matvælastofnun að fylgja eftir, hafa eftirlit með að fólk fari að þessum lögum. Og það er við sem að höfum þá tækin og tólin til þess að þvinga fram úrbætur og eða refsa fyrir illa meðferð. Og það verður að halda því á lofti að það hefur orðið náðst mikill árangur í bættri velferð dýra á Íslandi, samhliða þessum lögum. Og ég vil bara að allir hér á Íslandi viti það, að Ísland er í algjörum fararbroddi með til dæmis geldingar og grísum. Það var stór átak í því. Núna er geldingar og grísum, það voru og eru framkvæmdur allan heim, án þess að það sé deyft. Það er bara praktískt mjög erfitt að koma því við þegar þú ert með mjög mikið fjölda dýra. Það tókst hér á Íslandi að breyta þessu, þannig að núna eru allir grísir, karlgrísir,
þeir eru bólusettir gegn lyktinni og bragðinu sem að verður til við kynþroska. Þannig að það er bara, nú er bara hægt að gelda grísi með skurði. Ég held að Ísland sé eina landi allan í einu vestræna heimur sem að hefur tekist þetta. Það er verið að reyna að koma eins á í nágrannlöndum okkar að það gengur misvel. Þannig við eigum að hrósa okkur þegar við eigum það skilið. Það er að segja Íslendingar, ekki við hjá matarstafnum. Annað sem ég vil líka nefna, það er lausaganga eins og varphæna. Það er mikil breyting að verða þar. Við erum að fara úr þessu búrahaldi, við vorum langt á eftir nágrannlöndum okkar og Evrópu, en núna erum við virkilega að færa okkur á réttan stað og eins með lausagöngu í svínahaldi. Og ekki pláss í svínaeldi yfirleitt. En það er nú bara svo að heilbrigði og velferð dýra er samofin í rauninni afköstum og gæðum. Þetta fer oftast saman en ekki alltaf. Eftir því sem að dýrum líður betur, því meiri líkur á því að það gefi af sér miklar afurðir og góð gæði. En það er líka hægt að kreista út úr dýrum mikil afköst sem hefur verið gert. Það er verið að rækta dýr til aukinna afkasta og það bara nýjustu dæmin eru bara mjólkurkýr á Íslandi. Það eru farin að mjólka helmingi meira en það gerðu fyrir bara svona 15 árum, 20 árum. Og við erum að heyra fréttir af 20 kíló í mál, 40 kíló á dag. Það er mikið vatn í það, ég get alveg sagt það. Pottétt. Og mikil áreynsla á efnabúskap dýrsins við slíka framleiðslu. En hvað er það sem að ýtir okkur inn í þetta? Það er sífelld krafa lágt matarverð. Og til þess að verða við því þá þurfa menn að fá auknar afurðir. Og það er það sem að hefur þrýst þessu mikið áfram. Ef við veltum fyrir okkur hvað væri sjálfbærasta kjötframleiðslan á Íslandi, hver væri hún? Það er líklega hrossakjöt. Hross á Íslandi, þau eru búin að aðlagast íslenskri náttúru, íslensku veðurfari. Þau safna spiki yfir veturinn, fyrirgefið yfir sumarið, eru spikfeit á haustin og ganga svo á þann forða yfir veturinn. Þau þurfa bara gras sem að vex úr í úthögum, þau þurfa ekki fóðurbæti og þau þurfa lítið fóður í raun yfir veturinn og ekki fóður eða hey sem að hefur verið borið á tilbúin áburður og þau hafa svo mikinn forða til þess að ganga á yfir veturinn. Þau eru frjáls, geta lifað af í náttúrunni meira og minna á hjálpar mannsins, en við þurfum auðvitað að búa aðstæð til þess. En fólk er ekki bara hrossakjöt og alls ekki í Evrópu. Hross eru þar orðin meira gæludýr en hross. Eitthvað sem þau leggja sér ekki til munns. Þetta er eitthvað sem hefur þróast. Og eins og í Þýskalandi þá má ekki fella hross nema læknisfræðilegum ástæðum eða til slátrunar og enginn slátrar hrossi vegna þess að þetta er gæludýr í hugum fólks. Þannig þetta er svolítið vandræði með hvernig fólk lítur svo á dýr sem við erum að nota. En það var minnst af fiskeldi áðan og það er bara verður að segjast eins og að það er mikil krafa, það er aukning á fæðu þörf og það er ódýr, eða ekki ódýr, það er lítið prótein úr jurtaríkjum til þess að búa til prótein úr þessu í dýraríkinu. En auðvitað þarf að gæta að því að það sé vel farið með fiskinn í slíku eldi. Þá er næsta. Ég talaði lágmarkskröfurnar áðan. Að það er refsivert ef við uppfyllum ekki lög og reglugerðir velferð dýra. En er það metnaður okkar að vera þar? Ég segi nei, við auðvitað viljum fara lengra en það.
Við viljum ekki hanga í því sem er bara ekki refsivert og stoppa þar. En það þarf samhent átak til þess að gera það. Við erum hópar sem er með dýr til framleiðslu eða notkunar og við erum með hinn hópin sem er að fylgjast með og það er gott. En það þarf að hafa skilning á hvoru tveggja. Og Valgerður setti hérna fram mynd sem var svo dæmigerð það hvað hægt að blása upp mál og rangtúlka í rauninni. Ég er ekki að segja þessar myndir séu falsaðar, þær eru réttar, en þetta er ekki það að gefa rétta mynd af heildarframleiðslunni. Alveg eins sáið í blóðmerahaldinu, þá ætti að reynda að koma fram skýrsla það og þess vegna vil ég ekki tjá mig neitt þar sem þar kemur fram, en það voru ljótar myndir, en við vitum líka sem að horfum á kvikmyndir hvað er hægt að gera í kvikmyndum og við trúum því að það sem þar fer fram hafi gerst. Því að það er búið að klippa eitt og annað saman og mjög auðvelt að rangtúlka. Þannig að alhæfingar eru afskaplega hættulegar. En í öllu falli að þá, þegar við erum að tala saman, að þá er gjarnan teknar svona öfgamyndir og farið í til dæmis afföll, þú myndist líka á það, og það gerist. Við erum með afföll þegar við höldum dýr. Það eru náttúruleg afföll og síðan geta komið upp sjúkdómar eða það geta komið upp einhverjar þær aðstæður sem veldur aukningu afföllum. En þá verðum við líka átt okkur á því hvað er eðlilegt og hvað er óeðlilegt í þessu. Og það er við sleppum mjög ofta að tala til dæmis afföll í sauðfjárbúskap, móti afföllum í kjúklingaeldi eða hrossum. Þetta er einhver svona ímynd sem við höfum að það sé ekki, en það auðvitað er það. Eins og í öllu öðru dýrahaldi. Og ég held að við komumst ekki áfram ef að hóparnir rífast, erum með öfga á báða búa, við verðum að vinna saman. Og ég trúi því að neytendur þeir geta haft virkileg áhrif á bætta velferð dýra. Og þarna setjum upp á fyrirmynd frá Danmörku, setjum upp á glæruna sem þeir kalla kaup inn með hjertið og þá er það þannig að neytendur, það eru merkt matvæli, geta valið að kaupa vöru sem hefur opinbera viðurkenningu á því að það er bætt velferð, það er aukin velferð. Þetta er ekki lágmarkskröfurnar sem eru uppfylla, það verður að gera betur. En þá verðum við líka að geta treyst í að þessar merkingar séu réttar. Við erum búin að brenna okkur einu sinni á því að þessar merkingar voru ekki réttar, en það vantaði að það er opinbert eftirlit. Það var ekki gert ráð fyrir því í kerfinu. Nú hefur ráðherra ákveðið að skipa nefnd, Svandís Svavarsdóttir, matvælaráðherra hefur ákveðið að skipa nefnd eða starfshóp sem á einmitt að vinna að komi tillögur að einhvers konar kerfi þar sem að hægt er að fá rétt til þess að merkja matvæli úr alifuglaframleiðslu, byrjum þar, með aukna velferð dýra. Og í þennan starfshóp það er verið að tilnefna í hann núna, en þeir sem fá þar setu eru fulltrúi Matvælastofnunar og það er fulltrúi frá Neytendasamtökum Íslands og það er fulltrúi frá Dýraverndarsamtökum Íslands og fulltrúi frá alifuglaframleiðendum og eggjabændum. Þannig að þarna er fólki sem þarf að setjast niður og finna út kerfi því sem við getum treyst og það verður að vera opinbert eftirlit sem hefur eftirlit með því að það sé rétt farið að reglum. Í lokin þá vil ég bara ítreka að neytendur, almenningur, hann getur haft áhrif á bætta velferð dýra og við þurfum að tala saman og við þurfum skilning. Það þýðir ekki upprópanir, þá förum við bara í skotgrafirnar og förum að rífast hvert annað. Við sem erum hérna inni, ég held að við höldum öll, við teljum okkur gott fólk. Ég er alveg viss um það, mér finnst ég gott fólk og
Sigur örugglega líka, gott fólk. Og bændur eru gott fólk, dýraeigendur eru gott fólk. En það eru auðvitað svartir sauðir inn á milli. Og það er þeir sem að skemma fyrir heildinu og draga niður meirihlutann í rauninni. Og það er til fólk sem að á ekki að halda dýr, hefur hvorki getu né hæfni til þess. En réttur mannsins er bara oft ansi mikill til þess að stunda sína starfsemi og það eru önnur lög sem að vernda þar. Þannig við erum oft í miklu basli með að stoppa í rauninni dýrahald vegna réttinda fólks til þess að halda dýr og vera með atvinnustarfsemi. En við erum, eins og þið heyrið oft í fréttum, að vörslusvipta dýr og svo framvegis. Þannig að það hefur mikið ánist, ég get lofað ykkur því. En það þarf meira til. Eins og segja, meðan við höldum dýr til þess að nota þau til matar, að þá þurfum við að gæta leikreglunum. Takk fyrir mig. Kærar þakkir fyrir þetta. Þá er bara komið að umræðum og við ætlum að reyna að svara þeim spurningum. Það eru komnar 3 eða 4 spurningar fram. Getum við svo ekki bara haft það hérna niðri, þannig ég get alltaf, það er bara alltaf 3 erindi í einu. Já. Okay. Svona. Svona, flott. Já, það er búið að bæta svolítið í spurningarna, bara rétt með hana. Ég stóð upp og það er nú mest af þeim til Sigurborgar. Hins vegar er efst á lista sem er búið að fá hérna eitt að ég gef Sigurborgu smá tíma til að undirbúa sig, hún sér sína spurningar þarna, en fyrsta spurningin er til Valgerðar. Hvað telur þú að dýraverndunarsjónarmið spili stóran þátt í ákvörðun fólks að gerast vegan, ef þú ert tilbúin að koma og bregðast við því? Sérðu spurningarnar þarna niðri, Sigurborg? Sérðu þú spurningarnar? Já, takk fyrir þessa spurningu. Ég tel að með aukinni vitund og fræðslu það sem gengur á í dýraeldi, þá er það mjög stór hluti þess að fólk ákveður að gerast vegan. Það eru dýravelferðarsjónarmið. Það eru myndir, eins og Sigurborg myndist á, af blóðmerum og fiskeldi og hvernig við höldum grísi og hænsni og annað. Því miður myndir sem að dýraverndarsamtök og fjölmiðlar þurfa að taka, en þess að stjórnvöld eru ekki að sinna sínu eftirlitshlutverki. Afsakið, röddin mín titrar, ég er ennþá svolítið reið yfir því að Sigurborg skuli segja að þessar myndir hafi verið falsaðar og að við skulum passa okkur hvað við trúum. Þessar myndir eru ekki falsaðar, þetta er að gerast í alvörunni og við þurfum að taka í alvarlega. Takk. Þú sagði sem ég. Það setja les og ég þurfi ekki einhvern veginn að. Takk fyrir það. Heyrðu Sigurborg, þá held ég að þú eigi bara restin af spurningunum hérna. Ég veit ekki hvort þú ert búin að sjá þær þarna, en þú sér þær hérna á skjánum beint fyrir framan þig. Já, gjör svo vel. Já, en Valgerður, ég sagði það veri ekki falsaðar, ég sagði það veri mistúlkaðar, það er það sem ég var að segja, þessar myndir eru réttar, það er það sem ég sagði. Það er náttúrulega saman sem mistúlkar og falsaðar? Nei, langt í frá, það eru alhæfingarnar sem ég er að tala um.
En hér er spurning til mín að það er spurt, telur þú að MAST sé að nota það svigrúm til refsinga sem hægt er samkvæmt nýjum lögum þegar kemur að velferð dýra, eða telur þú of mikinn slaka gefin á þetta vera? Við erum stöðugt að bæta okkur, læra. Þetta er nýtt sem við fengum, Matvælastofnun fékk sem stjórnvald tæki tól til þess að refsa. Það er ekki margt stjórnvald sem hefur það. Og það er mjög vandmeð farið að refsa. Og það er eingöngu, ef við refsum einhverjum, að þá er ekki hægt að áfrýja því öðruvísi en til dómstóla. Þannig að það þarf að gæta mjög vel að réttindum fólks og við erum fagfólk sem að metum brotin, hvernig ætti þá að refsa, hversu þung þau eru. En svo eru lögfræðingar sem að þurfa að gæta því að það sé rétt farið með brotin, þar að segja, það sé rétt rannsökuð og réttur hins ekki þola, hins brotlega sé virtur. Þannig að já, ég tel við séum að nota það svigrúm sem við höfum, en við höfum verið að gera það jafnt og þétt í auknum mæli. Við gerðum það ekki fyrst því að við vorum að fóta okkur áfram til þess að læra í rauninni á þetta nýja tól. Því að það er agalegt ef maður refsar og er rekinn tilbaka með það, þá skemmir maður þvílíkt fyrir framtíðinni. Það er að segja ef að dómstólar myndir reka mann tilbaka með það. Síðan er spurt til mín, já, hvað með hana sem er fargað við eggjaframleiðsluna, er velferð þar? Þá verð ég að segja, já, það er velferð að drepa ef það er gert rétt. Við erum stöðugt að drepa dýr, en hvort það er siðferðislegt að vera í framleiðslu, setja hana þannig upp að við viljum bara kvenkynið, drepum karlkynið í þessu tilfelli. Það er allt önnur spurning og hefur ekkert með velferð að gera, heldur siðferðislega spurninguna. Ef það er rétt drepið þá stenst það velferðarlögin. En sem betur fer er tæknin að auka möguleikann á því að kyngreina þannig að sé hægt að forðast þetta. Þetta er ekki siðferðislega rétt að vera með svona framleiðslu. Þannig að í framtíðinu verður vonandi hægt að fyrirbyggja þetta strax, að velja út áður en að kviknar lífið. Að velja út það kyn sem við viljum ekki sjá í viðkomandi framleiðslu. Síðan kemur, það var eitthvað um einhverju fæðu þarna sem ég var ekki búin að svara. Það var einhver... Það er talað þarna um blóðmerahaldi? Nei, þar á undan, það var eitthvað um mat í Frakkland og Belgíu. Já, svo að þeim var þurrkað út spurninguna. Já, ok. En ég vissi ekki hvað matvæli þarna var verið að ræða en ég veit það allavega í okkar lögum sem er strangara en víðast hvar annars staðar, að þá hefur höfuðheimildir til þess að stöðva eða láta merkja vöru sérstaklega sem er framleidd með aðferðum sem er í andstöðu við íslenska löggjöf, eins og fógrað til dæmis, og það var til dæmis ekki leyfilegt að vera með slíka framleiðslu í Íslandi, það sem að þvinga fóður ofan í dýr til þess að búa til fitulyfi sem er sjúklegt ástandi, vel að merkja. Þannig að slík framleiðsla er aldrei heimil hér á Íslandi. En þessar merkingar, það er heimild fyrir því, en mér er ekki kunnugt um að það hafi verið notað ennþá. Síðan blóðmerahaldið til að auka vöxt svína, er velferðin þar eða hagnavonin sem ræður ferð? Aftur, þarna er siðferðisspurning, ætlum við að nota dýr í þeim tilgangi að nota afurðina til þess að auka afköst í öðrum dýrum. Persónulega finnst mér það ekki rétt siðferði. En löggjöfin er eitthvað sem ég þarf að fylgja og það eru pólitíkusar sem að setja löggjöf og ef að blóð er tekið úr hryssu eins og það á að gera það, að þá stenst það lögum velferð dýra og reglugerð það. En ég sagði líka áðan, það eru svartir sauðir sem við erum að berjast við, sem
sáust á myndum og þær voru ekki falsar, ég er ekki að segja það. Þær eru réttar en það draga ekki upp rétta mynd af blóðmerabúskapnum í heild á Íslandi eins og við þekkjum hann, sem við höfum séð í okkar eftirliti. Síðan er hér spurning, hvernig ætlar MAST að bregðast við halaklippingum grísa án deyfingar, þvert á lög og reglugerð velferð svína? Þetta er alveg hárrétt athugasemd að það er verið að stytta hala á grísum til þess að fyrirbyggja halabit sem að kallað er og aðferð, og það má ekki gera svona nema með deyfingu, en þá kemur aftur rauninni að sömu ástæðum eins og við vorum með grísina, geldingarnar sem ég ræddi áðan, að það er ekki til aðferðir praktískar til þess að deyfa hala á grísum sem er hægt að nota í fjöldaframleiðslu þegar verið að klippa fjölda dýra. Því það er mænudeyfing sem gildir til þess að klippa algjörlega á sársauka og það er ekki praktískt hægt. Hins vegar, og það er það sem er stóra málið, af hverju er verið að klippa þessa hala af? Það er til þess að þeir forðast halabit. Og af hverju halabitið? Það er vegna streitu þátta og það er mjög flókin samspil sem að veldur streitu, veldur því að grísi fara að naga hala af hvert öðru. Og það er þar sem við maður ráðast að garðinn til þess að sé hægt að hætta þessum halaklippingum. Ef við myndum hætta núna án þess að fjarlægja rauninni orsakavaldinn fyrir halabitinu, þá yrði svakalegt stórt dýravelferðarmál sem kemur fram. Því þá myndi koma massív halabit með tilheyrandi sársauka og sýkingum í dýrin. Þannig að við erum bara í ansi mikilli klemmu, löggjöfin sett þetta svona, en það er mjög erfitt að framkvæma nema með breyttum búskaparháttum. Það þarf byggingar sem að geta gert að verkum að streitu valdar að þessu fjarlægðir. Og það er svo margt sem að þarna spilar inn í. Það er hávæði, það er loftræsting, birta, undirburður, þéttleiki. Það er margir þættir sem að koma að inn. Og það eru nokkur lönd sem að hefur tekist að vera ekki með halaklippingar og það er Noregur. Þeir eru með allt öðruvísi svínabúskap en Ísland. Við erum með kóperingu af svínabúskap frá Danmörku, stór bú, töluvert þéttleiki, Noregur með lítil bú og hefur meira svigrúm til aukins þéttleika og Finnland er líka núna að vinna markvisst að því að afnema rauninni halaklippingar, þörfina á því að klippa halana. Þannig að þetta er langa stóra markmiðið okkar að ná því að þessi þörf hverfi. Ég get alveg tekið undir það sem hún segir. Þetta er bara sikkur hliðin á sama peningnum. En það sem að vinnan mín snýst í þessu, þegar kemur að velferð dýra, er að tala fyrir því og að fylgja lögum og reglugerðum. Þar er ekkert siðferði í þeim lögum. Já. Þannig að ég bara taka fram í einhverjum mikið það að skrifa sambandsins og vera að svara siðferði spurningu það og það er alltaf spurt siðferði, meðhöndlun dýra og ethics er alltaf ofanáliggjandi og síðan velferðin þar á eftir. Þannig að siðferðið er aldrei aðskilið. Það er eitthvað gerst þá í lagagerðinni hér. Já, sko, dýratilraunir, þar kemur þetta mjög mikið inn. Við þurfum ekki að breyta þessi tveggja manna taka. Nei, bara
Maður verður svolítið nextaðar að hlusta Já, bara fínt, sko. Við getum verið... Aðskilja tvo hluti. Já, en við skulum ekki breyta þessu í tveggjamannatal hérna, alls ekki. Takk saman. Til hvað sem fundur þetta. Góð punktur, sko, takk fyrir það. En bara til að árétta, ég tek algjörlega undir þetta, það siðferðið er afskaplega mikilvægt, en við verðum bara að fylgja leikreglum sem að samfélagi hefur sett okkur. Og siðferðisþátturinn, hann kemur mjög sterkt inn hjá fagráðum velferð dýra sem þarf að fjalla um hverja einustu dýratilraun sem sótt er hér á landi, enda er fulltrúi frá Siðfræðistofnun Háskóla Íslands í þeirri nefnd. Og sú nefnd hefur líka það hlutverk að fjalla um stefnumótandi mál velferð dýra á Íslandi. Þannig þar kemur siðferðin til umræðu, en að fara að grípa til aðgerða á grundvelli siðferðis, grundvelli laga velferð dýra og siðferðis, það er bara ekki inn í þeirri löggjöf. Þannig við verðum bara að skilja þar á milli hvað okkur finnst og hvað löggjöfin segir. Takk. Heyrðu, kærar þakkir fyrir góðar umræður og greinar góð svör, en þá ætlum við bara að taka okkur kaffihlé og við ætlum að setjast hérna aftur, hvað var það, nú misti ég að tíman í honum? Korter í 11. Korter í 10. Nei, korter í 11, 10:45, afsakið þetta. Stundvíslega.
Jæja, gott fólk. Allir búin að fá sér kaffi og við ætlum að halda áfram. Næst er matvælaframleiðsla og nýting lands. Það ætlar Anna Guðrún Þórhallsdóttir, prófessor í Háskólanum á Hólum, að kynna fyrir okkur. Gjörðu svo vel. Já, komið þið sæl. Ég byrja á því að þakka Pétri fyrir að bjóða mér að koma á þessa ráðstefnu og flytja erindi beit sem er mitt áhugamál. Og ég ætla hvernig ég gera þetta hérna. Ég ætla að reyna að fylgja þessari markmiði sem ráðstefnan hefur sett fram að ræða eins og loftslagsmálin og hollustusjónarmið og áhrifaþátti og á samfélag og byggð og atvinnulíf. Það minnast á þessa þætti. Og ég ætla sérstaklega minnast að tala þá úthafabeit vegna þess að í ljósi síðustu atburða þá er nokkuð ljóst að við þurfum aðeins að hugsa okkur aftur skoða ábyrgðar og kjarnfóður nýtingu og notkun á landinu og sjá hvað við getum framleitt matinn án mikillar tilfærslu af erlendu afli. Og þá erum við að huga því að huga úthafunum sérstaklega og ég vil beina athyglinni sérstaklega úthafabeitinni í þessu erindi. Og Íslendingar eru nú bara svo heppnir að eiga mikinn úthafa. Þetta er alveg einstakt í allri Evrópu. Og þegar ég tek saman, hvað ég tala á úthafa, þá er ég að tala þá graslendi og mólendi. Og ef ég tek saman hversu stórt svæði þetta er, sérstaklega neðan 200 metra, þá eru graslendi og mólendi það bil, 50% af láglendi fyrir neðan 200 metra. Á Íslandi er 25.000 ferkílómetrar neðan 200 metra og helmingur þessu er þá graslendi og mólendi. Og þetta getum við einungis nýtt með beitadýrum. Ég ætla að setja hérna mynd hérna upp, þetta gengur þess hægt hérna. Þetta er það svæði sem ég er að tala Þetta er graslendi og mólendi og allt þar á milli. Og þetta svæði er einungis nýtt af grasbítum. Við erum þetta tínu ber og svona en það er nú bara mjög lítið en við getum nýtt þetta til verulega matvælaframleiðslu með grasbítum. Og þá er það hross, sauðfé, geitur og nautgripir, ekki síst. Og ég ætla aðeins að skoða beitina með tilliti til loftslags, dýravelferðar, innihalds afurðanna, landslagsins og líka menningar og sögu. Og við höfum hérna á Íslandi talað mjög illum beit á síðustu áratugum. Við tölum það að þetta sé eingöngu til þess að skemma landið, en þetta er eitthvað sem við verðum að gjöra sem verður að endurskoða. Af því þetta er gamalt, úrelt hugmyndafræði sem bara á sér ekki stað í raunveruleikanum. Beit erlendis er farin að verða mjög mikilvæg í náttúruvernd við framleiðslu afurða og ég bara bendi á til dæmis að þetta fara á netið og skoða alveg óteljandi merki það sem stendur á grassfed. Þetta eru afurðir sem hafa verið að birtast meira og meira á markaðinum og fólki sætist eftir. Þá er það verið að setja upp þessa grassfed eða sem beitina á móti þessum verksmiðjubúskap sem hefur verið yfirgnæfandi. Og þetta hefur við ekki ennþá séð á Íslandi af því okkur finnst þetta vera sjálfsagt að vera bara þessi beiti og þetta lambakjöt sem kemur á diskinn okkar eða fóldakjöt. En þetta er ekki sjálfsagt, við verðum að endurskoða þetta. Þetta grassfed er þá erlendis markaðsfært sem healthy choice. Og af hverju er það svona heilsusamlegt? Það er sem heilsusamlegt fyrir náttúruna og jörðina í heild sinni, heilsusamlegt fyrir menn, fyrir skepnurnar og fyrir samfélagið líka. Og ég ætla að fara þessi gegnum þetta svona mjög hratt á 10 mínútum, hvað sem felst í meginatriðum í hverju flokki fyrir sig. Staða beitadýra í vistkerfinu og við tilliti til loftslags er að gjöra breytast. Fólk er átt að segja því að beitadýr skipta mjög miklu máli fyrir að viðhalda loftslagi og viðhalda þá hreinlega jafnvægi í hitastigi jarðar. Og þetta er eitthvað nýtt, en þetta er sannlega að koma fram eftir ný skýrsla sem ég sendi hérna á, Critical Role of Grassland Animals in Ecosystems. Og ég ætla bara að benda ykkur einn hlut hérna í sambandi við þetta sem er þá þetta albedo eða effektin af endurkasti hita sólarinnar sem kemur til jarðarinnar.
Þetta á sérstaklega við hérna á norðurslóðum. Beitin viðheldur opnu landslagi og þetta opna landslag sem við erum með, þetta er náttúrulega, þetta er skapað af beitinni fyrir alda. Og þetta opna landslag, það er náttúrulega verið snjó í snæfi þakið á veturnar 5-6 mánuð ári og þá er sólin að endurkastast sólarljósið frá snjónum svona 80-90%. Hitanum er kastað aftur út í geiminn. Meðan að þetta með dökkur birkiskógur, eða dökkur barrskógur, tekur þetta 80-90% af hitanum og heldur hitanum á jörðinni. Og þetta er stór þáttur þegar við komum á norðurslóðir og hefum ekki viljað hugsa um. Annað þáttur líka er sem sagt að úthaginn, hann tekur mikið upp af kolefni og fjölarategundir sem er úthaga, þær hafa rótarkerfið að mestu neðanjarðar. Meðan við erum í akurlendi eða kornakri þá er rótarkerfið að mestu leyti ofanjarðar. Þá er besti framleiðslan ofanjarðar en í fjölari úthaga þá er mikið af þessu kolefni neðanjarðar í rótum. Beitin hefur þau áhrif að hún hvetur til umsetningar á plöntunum. Það er, ég getur bara hugsað golfvöll. Á golfvellinum þá er alltaf verið að slá og þetta er óskaplega grænt og mikið framleiðsla í golfvellinum. Og sama gildir alla beit. Hún hvetur til næringar hringrássarinnar, eykur blaðvöxt og hvetur til þessar rótavöxtar neðanjarðar og þá verður meiri rótavöxtur neðanjarðar og það er þetta er einkenni þá á úthagunum. Það er tegundafjölbreytni og það er líka þessi kolefni neðanjarðar. Og bara skýrir þetta kannski aðeins betur út er þessi mynd. Það sem við erum með svona mynd af þessu hvernig úthagaplöntur líti út ofanjarðar og neðanjarðar og það líta út þannig að það er stór hluti neðanjarðar í skammlífum rótum sem síðan er að vaxa fram og deyja og þessar dauðu rætur sem verða eftir í jarðveginum sem eru jarðvegsmyndandi og kolefnið verður eftir í jarðveginum. Í skóginum er þetta öfugt, þar fer mesta kolefnið í stofninn og er ofanjarðar, safnast ofanjarðar. Við sjáum ekki það sem er að gerast neðanjarðar og við breytta hitastig þá verður meiri skógareldar, þá brenna skógarnir upp í einu hvelli meðan að þessi jarðvegur viðhelst og bara þykknar. Og ég setti undir hlíðar myndir af bara grasplöntu sem ég keypti sjálf upp á hólum í fyrra og annars vegar var þetta það sem var þá efri hlutin eru grastorfur sem ég keypti upp í hrossabeitarhólfi og fyrir neðan er það sem ég keypti upp í skógavílum upp á hólum þarna neðanjarðar. Þið sjáum bara mismun á rótarkerfinu að það er miklu þéttar rótarkerfi það sem hefur verið beitt og endurtekið heldur það sem er ekki bitið. Þannig að þetta skiptir máli, beitin eykur framleiðslu neðanjarðar kolefnisins og líka ofanjarðar líka og hvetur til kolefnisbindingu í jarðvegi. Annað sem beitin gerir líka er það að hún eykur tegundafjölbreytnina og það getið þið séð bara sjálf eða þið eru mjög þykkum birkiskógi þar sem ekki kemst ljós að botninum eða niður á svörðin þá eru mjög fáar tegundir, við erum mælingar þetta og svo við hæfilega beit þá er samkeppnin í sverði verði jafnari og þar er þá langflesta tegundir sem eru þá í jarðveginn við miðlungsbeit. Og þessi mynd þarna til hliðina á sýnir hreinlega þetta er bara mælingar frá Bjarna Dýrik þar sem er langflesti tegundafjöldin er í það sem við kallum rýrt mólendi. Beitin hvetur til fjölbreytni og miðlungsbeitin er með langmesta fjölbreytni. Þannig að beitin í sjálfu sér, beita dýrið, hvetur til þess að það sé beiti fjölbreytni á báðstólum, því sem sé á matarlistanum hjá þeim. Og þessi fjölbreytni er ekki plantana, þetta fæðugrunna, þá sem er þá fyrir dýri í úthaga, skiptir mjög miklu máli því það er mjög mismunandi efniinnihaldi í plöntum. Og þetta er náttúrulega það sem við höfum að nýta okkur í læknajurtunni sem við erum búin að sjá meira og meira að koma fram núna. Og þessi breytileiki, hann er háður ýmsu tegundum og hann er háður aðstæðum og líka ýmsu álagi. Og íslenska plöntur verða fyrir miklu álagi, bæði mikla frost og þíðu, vindálag og allt slíku. Þannig að þær eru mjög háar í ýmiss konar efniinnihaldi. Meira svo heldur plöntur sem hafa verið mældar í Noregi í samanburðarplöntur. Og þetta eru mælingar frá Háskóla Íslands. Og þessar norrænu plöntur eru þá mjög háar í efniinnihaldi sem líka segir að þetta skila sér í afurðirnar.
Og þegar við erum að tala þá um dýravelferð, þá er náttúrulega þannig að, eins og við kannski búin að tala um hérna áður, að það er sem sagt skiptir máli fyrir sem sagt skepnur að hafa fjölbreytta fæðu. Við viljum hafa fjölbreytta fæðu, við þurfum að hafa alls konar snefilegt og annað og það sama gildir sko jórturdýr og hross. Fyrirgefðu, þetta er aðeins svo þetta sé eitthvað aðeins svona tæpur þessi hérna. En allavega þá skiptir það máli fyrir skepnur að hafa fjölbreytta fæðu og geta sem sagt þá valið úr þeirri fæðu sem er í boði. Ekki aðeins fjær, já, ok, að ég var aðeins fjær. Þú ert ekkert að tala um mig, bara svona. Ok, allt er það, fyrirgefðu. Og þá er sem sagt skiptað máli að geti valið og það er sýnt hreinlega fram á það að skepnur sem geta valið og eru að fjölbreyttu fóðri í úthaga, þar hafa betri heilsu og það er betri framleiðni. Og þetta á ekki síður við sníkjudýr. Og þetta hefur líka beint áhrif á afurðirnar, vegna þess að afurðirnar þar eru sem sagt skila sér það sem við etum, það sem við erum og það skila sér beint í afurðirnar og þær hafa verið heilsusamlegri afurðirnar. Og þessi fjölbreytni, hún hefur þá verið sem sagt, gefur þá möguleika á fjölbreyttari afurðum. Og þetta er þannig að við erum komin að þessu rekjaleika, þessu mikilvægi að vita hvaðan afurðirnar koma og þeir sem þekkja þetta til þess að þeir náttúrulega geta þá sagt það að þetta kjöt er öðruvísi hefur verið að setja beit í fjöru, þá er allt öðruvísi bragðið heldur en það verið beit á hvönn eða eitthvað slíku. Og þetta er miklu, við vitum aldrei hvað við fáum og við getum ekki nýtt okkur þetta. Þannig að þetta er þekkt náttúrulega erlendis, mjög mikið, og þetta kallum við terroir og það er það sem er helst notað fyrir í vínframleiðslunni, að þá erum við að smakka rauðvín og við höfum sett mikla skoðun því hvers konar skoðun sem þetta rauðvínsbragðið er og þetta er náttúrulega endurspegla fyrst og fremst bæði jarðveginn, veðurfarið og hvers svæði fyrir sig. Þetta er mjög þekkt náttúrulega hvað þetta er mikið vatn í þessari vínframleiðslunni en þetta gildir líka fyrir aðra afurðir. Og Frakkar standa náttúrulega langfremstir í þessu og þeir hafa sett til mjög lengan tíma verið með merkingu, þetta A og C, hjá sér, ekki bara á rauðvínum eða hvítvín eða hverju sem heldur líka á ýmsum matvælum. Og þetta er það sem að Evrópubandalagið tók upp fyrir dálítið mörgum árum og ég bent á það áður að þessi vottun á uppruna er eitthvað sem við eigum að skoða hér á Íslandi vegna þess að við hreinlega, sko ég get ekki betur séð heldur við tikkum í efsta boxi þarna í mjög mörgum atriðum. Þetta eru 3 flokkar vottunar, efsti flokkurinn sem PTO er það langsterkasti flokkurinn þar sem bæði verið að vitta tiltekið svæði og tiltekna framleiðslu aðferð. Og síðan er þetta þá sent landsvæði sent PGI og svo er þetta TSG sem er þá bara hefðbundin framleiðsla sko svona menningarlega. En þetta koma líka inn búfjárstofnar, náttúrulegi búfjárstofnar, hefðbundin búfjárstofnar og ég get ekki betur síðan heldur til dæmis okkar úthafabeit með okkar búfjártegundir sem við erum með, myndi strax klikka í þetta efsta bóks, þetta PTO. Þetta er líka sem sagt heilsusamlegt fyrir samfélög. Að sjálfsögðu, ef við fáum mikið virðisauka af þessari úthafabeit, að við förum að merkja hana og tökum hana alvarlega, þá til dæmis þetta eru gögn frá Bandaríkjunum sem reyndar aðeins að vera gömul, en þarna er þá grass-fed sem er þá líka lífrænt rótta sem væri þá eitthvað sem við getum gert þetta á okkar úthaga. Það er að fá helmingi hærra verð heldur þetta verksmiðju framleidda kjöt sem er á markaðnum. Og þetta skiptir verulega máli bæði fyrir framleiðendur og landsvæði. Þannig að ég ætla bara að segja sko að úthafabeit á Íslandi er sannarlega hægt að merkja sem grass-fed og hún er það. Og í ljósi sko síðustu atburða þá verðum við að huga því hvernig við erum að framleiða vöruna. Og þá liggur við að nota þennan úthaga, þetta miklu auðlind sem við höfum til framleiðslu. Og þetta er þá sem bæði út afurðunum, dýraverndinni, umhverfisverndinni, náttúruverndinni og ekki síðum líka bara menningarlandslaginu, menning og sögu og nærsamfélaginu. Vegna þess að við gleymum oft þegar við erum að horfa á þetta hversu mikið verðmæti er í okkar landslagi. Við erum bara að tala um þetta að vera sjálft sér ónýtt vegna beitar sem er, ég ætla bara að halda því fram hér og nú að þessar fullyrðingar og þessir umræðum skaðlega beit er gjörsamlega úrelt og gömul og hefur ekki áhyggjur rök að styðjast. Og hvað er þetta mikið eftir? 2 mínútur, já, þetta er alveg klárast. Og þetta er mikilvæg, við eigum að horfa á þetta og þetta er líka, Morten sem sagði þetta löngu síðan,
the history lies in landscape. Okkar saga liggur í landslaginu, þessu opna landslagi og hefðbundin notkun og ég var líka að meta það. Og þetta sem sagt, landslagið okkar, það við vottum samspil manns og lands, menning og saga, og þetta stórhluta menningur og sögun okkar, úthafabeitin, og hún viðheldur líffræðilegan fjölbreytileika og við höfum þá sérstöðu að hafa svona mikið úthafabeit sem sérstætt í allir Evrópu. Og þetta það líka það sem erlendi ferðamenn eru komin til þess að skoða. Og þess vegna ég var að meta þetta og við verðum að meta þetta og passa upp á að varðveita þetta. Og ég ætla bara að benda á það líka að við verðum að fara að huga þessu opnarlandi og nýta það og vernda það og við taka ekki land sem hægt að nota til matvælaframleiðslu til annarra landnota. Og þá ég sérstaklega að huga skógrækt sem að planta heilu jarðirnar. Og ég bara kalla eftir því, og ætla að láta það vera mín lokaorð, ég kalla eftir mat- og umhverfisáhrifum í skógræktinni. Það er kærlega fyrir mig. Takk fyrir þetta, Anna Guðrún. Við höldum bara áfram með dagskrána, svo við förum ekki að tefjast. Það er næst Eygló Björk Ólafsdóttir, formaður vorfélagsframleiðanda í lífrænum búskap, og hún ætlar að reyna að svara spurningunni hvort að lífræn framleiðsla sé málið. Gjörðu svo vel. Svona bara komið. Já, góðan dag. Takk fyrir að bjóða mér og fá að tala. Þetta er búið að vera afskaplega áhugaverðir fyrirlestrar allt saman. Fróðlegt. Já, ég ætla sem sagt aðeins að fjalla lífræna framleiðslu og hvernig hún tikkar inn í þessar áskoranir sem við höfum verið að fjalla Aðeins Aðeins mig, ég og maðurinn minn, Eymundur Magnússon, við erum með lífræna ræktun austur í Vallanesi á Fljótsdalshéraði og erum þar í Akuryrkju, ræktum korn til manneldis, við erum að rækta bygg og hveiti, repjolíu og bara svona af því að það náttúrulega augljóst hefur verið rækt líka svona möguleikar okkar til að framleiða plöntufæði, þá svona smá fréttir á því sviði. Síðastliðið sumar sem var náttúrulega afskaplega gott fyrir austan og heitt og sólríkt, að þá settum við niður baunir úti í Akuryrkju og fengum bara býsna góða afurð. Þetta var matur í okkar huga, það heita akurbaunir og eru af fafaætt. Þannig að þetta var matur í okkar huga og bragðaðist vel en náði ekki fullum þroska samkvæmt mælingum. En þetta allavega tókst utandyra og verður vonandi eitthvað meira þetta í framtíðinni. En það sem skiptir bara máli í þessu, þetta svo misjafnt hvernig land kemur undan vetri á Íslandi. Þetta eru stutt sumur en þetta þróast vonandi meira. En ég er ekki síður bara fyrst og fremst sem talsmaður VOR sem félag lífrænna framleiðenda á Íslandi. Nú á glærunni sjáum við þarna nokkur dæmi merki sem eru á markaði. Það svona fyrir utan móður jörð í Akuryrkjunni og í grænmeti. Þá eigum við lífrænt vottaðar mjólkurvörur frá Bíóbú. Það eru komin lífrænt ræktuð egg á markað og það mikil hefð fyrir grænmetisræktun líka lífrænt. Og sá geiri í dálitlum vexti, þannig að þetta svona, bara stuttu yfirleitt. En við rekum síðan heimasíðu sem heitir Lífrænt Ísland sem okkar miðja, þannig að þið viljið sjá hvað að gerast í þeim geira, þá getið þið skoðað þá síðu. En ég ætla aðeins að fjalla með hvernig lífrænt framleiðsla fæst við þessar áskoranir sem við höfum verið að tala hérna á þessum dögum og eins hvað við eigum við þegar við fjöllum lífrænt, samspil við loftslagsmál og umhverfismál. Og síðan einmitt að skoða innihald lífrænt vottaðra matvæla
og áhrif á heilsufar og svo tækifærin og svo framvegis. En þetta jú ekki kannski ástæða til að staldra lengi við. Þetta höfum við verið að fjalla loftslagsmálin og að það þarf að draga úr jarðefnaeldsneyti, hringrásina, mikilvægt að virkja hana og skila næringarefnum aftur til jarðar. Dýravelferðin vissulega, það þarf að auka framleiðslu, það þarf að huga lýðheilsu. Nú það líka, það nú bara þannig í okkar grein sem erum að stunda matvælaframleiðslu að matur líka, það þarf að höfða til tískustrauma og hlutirnir þurfa að líta vel út og vera spennandi fyrir neytendur. Þetta það þarf líka að tala inn í það. Nú síðan auðvitað í matvælaframleiðslu, það eru áskoranir hvað varðar byggðaþróun og það þarf að stunda meiri efla byggðir og verðmætasköpun. En það svona mín fullyrðing sú að lífræn framleiðsla hún mætir öllum þessum áskorunum. Það kemur til af því að það sem við þurfum að hafa í huga þegar við tölum lífrænt að þetta heildstætt gæðastýringakerfi sem snertir alla þætti framleiðslunar. Það snertir það hvernig matur ræktaður, hvernig við förum með landið. Það tekur tillit til, snertir líka innihald matvæla, aðföngin sem við notum, allar umbúðir og aðbúnað, dýra og félagslega þátta. Nú þegar við tölum lífrænt þá erum við að tala framleiðslu staðal sem að Evrópulöggjöf nær utanum og skilgreinir og lífrænt vottuð vara jú viðurkennd með vottunarmerki sem alþjóðlegt og fylgir eftirliti, hún lýtur eftirliti með notkun þess og hugtakið lögverndað. Grundvallaratriðið í lífrænni ræktun að þarna eru menn að rækta upp jarðveg, það verið að rækta upp örveru, flóru og líf í jarðveginum. Þetta gert með skiptiræktun og notkun lífrænna áburðarefna eingöngu, tilbúin áburður ekki leyfður. Þarna eru menn, það ætlast til þess að menn líti sér nær og nýti næringarefnin úr nærumhverfinu til þess að næra jarðveginn. Lífrænir bændur hafa mikið tileinkað sér líka ræktun belgjurta sem að dregur úr áburðargjöf. Svo við tölum nú aftur baunirnar áðan. Þær eru núna að næra jarðveginn og draga úr áburðarþörf á árinu og eftir. Þannig að núna inn í nýjum reglum lífræna framleiðslu þá þessi ræktun gerð að skyldu. Þannig að menn þurfa og verða og eiga að rækta belgjurtir til þess að draga úr áburðarþörfinni. Nú það engin eiturefni leyfð, ekki erfðabreyttar lífverur, þannig náttúrulega verið að standa vörð eitthvað sem heitir náttúruleg gæði og að náttúran fái að hafa sinn gang. Það eru reglur aðbúnað dýra með búfjár, strangar reglur notkun lyfja og þegar lífrænt vottaðar vörur að ræða, framleiðsluvörur til dæmis, að þá krafan sú að það innihaldi eingöngu, að innihaldið sé allt að náttúrulegum uppruna. Þannig að vottunarmerkið stendur fyrir mjög skýrt ákveðin gæði. Nú aftur áskoranir, auðvitað eru lífrænn landbúnaður losar, en eins og annað, það eru áhrif þarna sem að fara þvert yfir. Það eru auðvitað, í jákvæðu áhrifunum allavega, þá erum við náttúrulega að draga úr notkun á jarðefnaeldsneyti með því að einbeita okkur að lífrænum áburði. Það ekki tilbúin áburður sem náttúrulega gríðarlega mikill losunarvaldur og skila næringarefnunum tilbaka inn í hringrásina og þetta eykur líffræðilega fjölbreytni í jarðveginum sem mjög mikilvægt. Og síðan það líka talið að lífrænn vottaður, lífrænn jarðvegur, hann heldur betur á næringarefnum og fráskol í vötn og sjó og svo framvegis minna. En það virðist líka vera að við séum svolítið að horfa á tvö aðskilin kerfi þegar við tölum áburð. Annars vegar það sem að hefðbundin áburður notaður, að þar sé verið að grafa undan í raun og veru getu jarðvegsins til þess að binda kolefni, meðan að lífrænn áburður eykur getu jarðvegs til þess að binda kolefni. Þannig að þetta eru tvö kerfi sem virðast ganga í sikkora áttina. Hefðbundið notkun á tilbúnum áburði eða notkun á lífrænum áburði. Þetta er náttúrulega mjög mikilvægt atriði í dag.
Nú neikvæðu áhrifin, það er sama viðfangsefni hjá okkur, losunin felst í notkun aftur, það er hláturgas og náttúrulega gróðurhúsalofttegundir sem að fylgja notkun á lífrænum áburði og iðnaðargerðin væntanlega líka viðfangsefni í þessu eins og öðru. En þetta endanleg niðurstaða samt sú að þessir búskaparhættir eru líklegri til þess að hjálpa okkur að fást við loftslagsbreytingar og sem ég nefni svona sem lítið dæmi þá Danmörk til að mynda land sem að þið hafið kannski heyrt mikið fjallað núna í tengslum við lífræna framleiðslu þar sem að þetta land hefur sett sér mjög skýra stefnu og þeir eru á mikilvægri svona vegferð í að auka lífræna landbúnað í sínu landi og þeir hafa metið það svo og sett sér markmið að ná lífrænt vottuðu landi upp í 500.000 hektar árið 2030 og meta það sem svo að það muni draga úr losun af landbúnaði 500.000 tonn af CO2 sem nú bara sirka bát svo tala sem var nefnd í gær að íslenskur landbúnaður losaði á ári. Þannig að þetta telur í þessu samhengi, þetta hjálpar til. Og mjög fróðlegt erindi áðan jarðveginn og beitina en þetta kannski það sem að einmitt fólk að horfa meira á, það hlutverk jarðvegsins í loftslagslegu tilliti. Þetta mikið forðabúr og þarf að huga vel að því. Þetta geti bara skipt sköpum í loftslagsbaráttunni. En aftur framleiðslu aðferðirnar og svona lífræn framleiðsla, þetta í raun og veru alþjóðleg hreyfing. IFOM svona hatturinn yfir lífrænar landbúnaðar hreyfingar og lífræna framleiðslu allan heim. Þetta 50 ára gamalt félagsskapur, þetta orðið mjög gamalt og rótgróið kerfi hvar framfer mikið samtal framleiðsluhætti og ekki síst einmitt siðferði og tilgang og það. Og markmiðin með þessum framleiðslu aðferðum, markmiðið sjálfbær þróun og sjálfbær framleiðsla og þessi 4 gildi hefur hreyfingin og þessi stundar lífræna framleiðslu og þetta svona það sem að talið að eigi að hafa í hávegum. Þetta leiðarljósið. Heilsa, vistfræði, sanngirni og umhyggja. Þannig að kerfið hefur þessi 4 megingildi að leiðarljósi. Heilsan náttúrulega fyrir bæði menn og dýr, afurðirnar séu hollar og heilnæmar og að vörurnar innihaldi hámarkshollustu frá náttúrunnar hendi, bera virðingu fyrir vistkerfinu og lífkerfinu og ekki að misbjóða með álagi eða mengun, sanngirni að það séu sanngirnt skipti milli launa og síðan verðs til bænda og almennt að koma fram að virðingu fyrir lífríkinu og að velferð dýra sé ekki misboðið, að aðbúnaði sé þannig að dýrin geti noti og sýnt sitt náttúrulega eðli og sína náttúrulega hegðun. En þetta snýst líka, mér langar líka til að tala einmitt, lífræn framleiðsla, hún að færa okkur meiri heilsu. Það jú, innihaldið skiptir okkur miklu máli. Við höfum líka verið að fjalla aðeins það. En það eru mikla rannsóknir á þessu sviði líka og ég ætla aðeins að draga fram í dagsljósið niðurstöðu sem við höfum líka verið að birta þetta á Lífrænt Ísland í pislum en það eru núna búnar að fara fram rannsóknir á næringarinnihaldi lífrænt vottaðra matvæla. Það spanna núna 20 til 25 ára tímabil og það eru yfir 400 rannsóknir sem búnar eru að sýna fram á að það almennt meira til dæmis af andófssonarefnum í lífrænt ræktuðum matvælum og almennt meiri þurrefni, meira vítamín og meiri steinefni, meira bragð. Það oft talað að jafnaði kannski 20% meira af andófssonarefnum og síðan það að lífræn framleiðsla inniheldur almennt minna af þungmálum eins og til dæmis kadmíum. Það munur á því, það virðist vera þegar notaður tilbúin áburður og þá mælist meira kadmíum til dæmis í matvælunum.
Það hafa síðan verið gerðar rannsóknir í 4 flokkum stórar, það er á heilkorni, það sem aftur er meiri næring. Rannsóknir á mjólk hafa leitt í ljós að það innihalda að meðaltali 55% meira af omega-3 fitusýrum og meira járn. Grænmeti og ávextir, aftur meiri andófsefnaefni, vítamín og neytendur finna betra bragð og rannsókn á kjöti leiðir í ljós líka helmingi meira af omega-3 fitusýrum. Þetta er sem sagt Háskólinn í Newcastle hefur tekið saman þessar rannsóknir og svona byrt rauða þráðinn úr þeim. Þannig að það er þessi mýta, þessi engin munur á næringagildi, það er mýta. Það er munur á næringagildi einmitt eftir því hvaða fæði plönturnar fá, hvernig þær eru nærðar. Nú að þessu sögðu, þá er nú kannski hægt að líta á þetta sem part af lausninni. Það skiptir ju máli hvernig landbúnaður við stundum og það má þá velta þeirri spurningu upp hvort að einmitt framleiðslu aðferðirnar séu eitthvað sem að geta hjálpað okkur til þess að minnka umfang, það er að segja, eins og stendur þarna, switching to grass-fed organic meat consumption. Þá getum við minnka framleiðslu 30% af kjöti en fengið samt sömu næringu. Þannig að innihaldið skiptir máli. Við erum að fá meiri næringu með minna magni. Og þessi háskóli hefur líka tekið saman áhrif á heilsufar. Þetta eru auðvitað mjög flóknar rannsóknir og kannski ekki svona hreinar og klárar niðurstöður eins og mælingar og næringagildi geta kannski falið í sér. En hins vegar eru þarna sterkar vísbendingar að þeir sem að neyta vottaðra matvæla séu ólíklegri til að fá vissa sjúkdóma, dregur úr líkum á krabbameini, offitu og fleira. Og það eru líka í gangi núna rannsóknir á ávöxtum og grænmeti, þar sem er einmitt yfirleitt verið að tala fyrir því að fólk borði meira magn. Teórían er sú, skiptir kannski meira máli hvernig maturinn er ræktaður, frekar en að innbyrða mikið magn. Það verður forvitnilegt að heyra því. Nú, lönd í kringum okkur eru á fullu ferð að setja sér markmið og stefnu á þessu sviði. Evrópusambandið stefnir að 25% af ræktarlandi verði komið í vottaða lífræna ræktun árið 2030 og það eru mörg lönd sem eru komin yfir 10%, þau eru í kringum okkur. Stefnumótun og árangur á þessu sviði virðast halda hönd í hönd, þannig að það er mjög mikilvægt að það séu aðgerðaráætlanir og það sé svona stefnan sett á þetta. Tækifærin náttúrulega fyrir okkur á Íslandi geta falist á ýmsum sviðum. Þetta er mjög spennandi geiri í vöruþróun. Þetta er mikil gróska og mikið merki stendur fyrir gæði og heilsu. Það er mikil tækniþróun í gangi sem þjónusta landbúnaðinn til dæmis. Það er að koma mikið það er komin róbótar, þessi til dæmis á myndinni er keyrður áfram á sólarorku, keyrir sjálfvirkt yfir akra, sáir fræjunum eða GPS-tækni og kemur svo 2 vikur seinna og reytir illgresi í kring. Það er alls konar lausnir að koma fram sem við þurfum að fylgjast með bara mikilli athygli til þess að bæði til að ná að gera þetta svolítið sjálfvirkt og velvægt og skala upp. Þannig að lífrænn búskapur á líka geta tekið pláss og á líka vera hægt að stunda á stórum skala með hagkvæmum hætti. Og síðan er það aftur að svona markaðsmálum og slíku að þetta er útflutningstækifæri því þetta er geirið þess að verðmætasköpun er mjög mikill og áhugi neytenda er þannig að hann er tilbúinn til að greiða fyrir betri vöru. En fyrir Ísland svona í byggðalegu tilliti við væntanlega njótum betra umhverfis. Þetta er góð forsenda fyrir verðmætasköpun þar sem merkið er alþjóðlega þekkt og talar inn á stóran markað. Þetta er jafn vígt í Evrópu sem í Bandaríkjunum. Geiri sem er sérhæfður með mikið verðmæti og við ættum auðveldlega að geta tileinkað okkur. Og kannski í svona bottom line fyrir þá sem stundar rekstur, vissulega er afkomu vandi í landbúnaðinum, það þarf að bæta afkomu fólks við matvælaframleiðslu, að þar geti endanlega niðurstaða bara orðið jákvæð þegar menn fara meira að líta sér nær með áburð og fóður og svo framvegis. En þá læt ég þessu lokið. Takk ykkur fyrir.
Takk fyrir þetta og næst ætlum við að fá að heyra nautgriparækt og loftslagsmál og þar ætlar Guðrún Björg Egilsdóttir, sérfræðingur hjá Bændasamtökum Íslands að kynna fyrir okkur. Gjörðu svo vel. Já, góðan daginn. Líkt og hefur komið fram, þá heiti ég Guðrún Björg Egilsdóttir og er sérfræðingur hjá Bændasamtökum Íslands. Erindi mitt fjallar nautgriparækt og loftslagsmál og ég valdi mér þá lykilsetningu að tala framsýnn landbúnaður umhverfisvænn landbúnaður. En til að byrja með þá langar mér aðeins fjalla kolefnisspor greinarinnar. Líkt og hefur komið fram þá í losunarbókhaldi Íslands sem Umhverfisstofnun heldur utanum tilgreint að 13% af losun landsins 2019 megi rekja til landbúnaðar. Gróðurhúsalofttegundirnar sem koma frá landbúnaði eru aðallega metan vegna iðragerjunar og glaðloft vegna nytjajarðvegs. En hver losun nautgriparæktarinnar? Landssamband kúabænda fékk verkfræðistofuna Eflu til þess að reikna kolefnisspor nautgriparæktarinnar árið 2018 og í ljós kom að losun vegna greinarinnar nam 275.100 tonnum koltvísýringsígildum sem 40–45% af allri losun frá landbúnaði. Þar af voru aðalega 3 þættir sem spiluðu stærst hlutverkin. Það var losun metans úr meltingarvegi eða 50%, losun vegna meðhöndlunar búfjáráburðar var 13% og losun vegna framleiðslu og flutning tilbúins fóðurs var 12%. Og ef við skoðum í raun og veru myndina, má í raun og veru segja að 70% af kolefnisspori greinarinnar megi rekja til líffræðilegra ferla í greipnum. En á sama tíma og skýrsla Efla kolefnisspor nautgriparæktarinnar kom út, var verið að taka upp þáttaröðina Kjötætur áskast þar sem fjölskyldur víðs vegar úr þjóðfélaginu voru fengnar til þess að reyna að skipta alfarið yfir í veganfæði nokkurt skeið. Í þáttunum var þar farið yfir kolefnisspor matvæla byggt á upplýsingum úr mataspori Eflu og í upphafi þáttunum voru kynntar tölur kolefnisspor íslenska nautakjöts sem pössuðu þó ekki alveg við niðurstöður skýrslu frá sömu stofnun kolefnisspor íslenskra nautgripa. En það kom svo í ljós að upprunalega tölurnar í mataspori Eflu byggðu á alþjóðlegum meðaltölum nautakjötsframleiðslu en þegar Efla hefði skipt þeim út fyrir íslenskt meðaltal þá lækkaði það helming. Það lækkaði helming þrátt fyrir að í útreikningunum sé notast við erlent meðaltal fyrir breytta landnotkun. En á Íslandi hafa ennþá ekki legið áreiðanlega tölur fyrir í þeim efnum. En í Bændablaðinu í gær birtust þó vissulega jákvæðar fréttir af nýrri íslenskri rannsókn á losun koltvísýrings úr ræktarlandi og kom þar fram að umreiknun losun koltvísýrings samkvæmt stöðlum IPCC í ræktarlandi var að meðaltali 3,03 tonn á hektara en ekki 21–32 tonn á hektara líkt og fullyrt hefur verið. Ef að þær tölur, réttar tölur, rata inn í kolefnissporið, myndi líklegast kolefnisspor nautgriparæktarinnar lækka enn frekar. En kolefnissporið samanstendur meðal annars af metanlosun frá iðragerjun, losun vegna landnotkunar, áburðar og eldsneytisnotkun, framleiðslu fóðurs og fleira. En stjórnvöld á Íslandi hafa sett sér metnaðarfull markmið þegar kemur á loftslagsmálum. Nautgriparæktin að sjálfsögðu ekki undanskilin þar og settu nautgripabændur sér enn metnaðarfullri markmið en stjórnvöld árið 2019 þegar Landssamband kúabænda gaf út stefnumótun íslenska mjólkur- og nautakjötsframleiðslu. Í stefnumótunin voru sett fram 5 markmið þegar kemur að umhverfismálum og var fyrsta markmið að reyna að ná kolefnishlutleysi fyrr eða árið 2028. Stærsti liðurinn í því var fyrst og fremst að fá að vita hver staða greinarinnar væri með því að reikna losun nautgriparæktarinnar sem Efla gerði í kjölfarið og ég minntist á hér áðan. En önnur markmið voru að draga úr þörf mjólkurframleiðslunnar á jarðefnaeldsneyti, auka umhverfisvernd og auka sorpflokkun ásamt lágmarksurðun. Það var lögð áhersla á að reyna að nota sem mest innlend aðföng og hvað var ásýnd þá skildu búskaparhættir ávallt vera til fyrirmyndar. Árið 2020 gáfu stjórnvöld síðan út aðgerðaráætlun. Þar voru settar fram 7 aðgerðir sem nýta má til þess að ná fram kolefnishlutleysi í nautgriparækt.
En aðgerðirnar 7 snúa að því að bæta skráningu á upplýsingum losun og bindingu kolefnis vegna nautgriparæktar og sérstaklega var tekið fram að það væri mikilvægt að Umhverfisstofnun hefði aðgang að gögnunum. Það átti að innleiða skráningu á jarðvegsgerð túna sem og innleiða skráningu á notkun búfjáráburðar og tilbúnaðaráburðar, gera úttekt á hauggeymslum, fjármagna kaup á búnaði til þess að styðja við rannsóknir á metanlosun íslenskra nautgripa og aðlaga verkefni loftslagsvænn landbúnaðar að nautgriparækt. En 5 af þessum 7 aðgerðum lokið og það unnið að síðustu 2 aðgerðunum og ég ætla aðeins að fjalla meira síðustu 2 aðgerðina sem ég nefndi, rannsóknir á metanlosun íslenskra nautgripa og verkefni loftslagsvænn landbúnaður. En iðragerjun nautgripa valdur af 50% af losun metans í nautgriparækt og því ljóst að ef við getum dregið úr þeirri losun þá tökum við mjög stórt skref í átt að umhverfisvænni landbúnaði. Í ágúst 2021 eða ágúst síðastliðinn undirritaði umhverfis- og auðlindaráðherra og rektor Landbúnaðarháskóla Íslands samning þar sem ráðuneytið styður við rannsóknir til þess að bæta þekkingu og grunnupplýsingar metanlosun íslenskra nautgripa. Með samningnum voru tryggð kaup á greenfield metanmælingarbúnaði sem mælir metanlosun frá búfé. Metanbásinn komin til landsins og það verið að vinna að uppsetningu hans en hann kemur til með að mæla metan- og koltvísýringslosun frá kúnum, íslensku kúnum. Niðurstöðurnar koma til með að vera mjög mikilvægar fyrir losunarbókhald Íslands en þær gefa okkur nákvæma mynd af losun metans og koltvísýrings frá íslensku nautgripum en í dag erum við að styðjast við alþjóðleg meðaltöl sem eru byggð á erlendum kúakynjum. Okkar kúakyn töluvert frábrugðið flestum kúakynjum og því í raun og veru ekki vitað nákvæmlega hversu mikil metanlosun á sér stað hjá okkur. En þessi rannsókn ætti vonandi að bæta það og vonin sú að í framhaldinu sé hægt að gera rannsóknir hvernig minnka megi losun nautgripa með mismunandi fóðrun. En erlendar rannsóknir hafa bent til þess að það sé hægt að nota efni úr þörungum til þess að draga úr metanlosun búfjár. Aðrar rannsóknir sýna að samsetning vambarörverana skipti máli og til dæmis eru komin bætiefni í sölu hér á landi fyrir búfé sem á að draga úr metanlosun alltaf 10%. Vissulega á það bara eftir að koma í ljós hvort að það gerist í alvörunni þegar að rannsóknirnar fara fram en markmiðið sem sagt að metanbósinn verði notaður til þess að reyna að draga úr kolefnisspori nautgriparæktarinnar hér á landi. En það þó ekki bara erlendi sem að vera að gera rannsóknir á sem sagt þörungum til þess að draga úr metanlosun nautgripa. Ásta Heiðrún Pétursdóttir hjá Matís hefur undanfarin ár verið að skoða efnainnihald íslenskra þörunga og hvort og hvernig þeir geta þá mögulega dregið úr metanlosun hjá nautgripum. Hún hefur ekki svo sem birt niðurstöður sínar en í samantekt sem hún birti greinir hún frá því að með því að gefa lítið magn af rauðþörungum má sjá lítillega minnkun á metanframleiðslu. Þær rannsóknir voru þó gerðar á erlendu kúakyni í Bretlandi. Þörungarnir sem að valda minni metanframleiðslu í vömb nautgripa hafa þó ekki fundist í kringum Ísland en við bíðum að sjálfsögðu spennt eftir lokaniðurstöðunum og hverjar þær verða. Loftslagsvænn landbúnaður samstarfsverkefni stjórnvalda RML, skógræktarinnar og landgræðslunnar. Það má í raun og veru segja að bændur séu loksins komnir á þann stað að geta farið í raunverulegar aðgerðir á sínum eigin búum. Verkefni hófst 2020 í sauðfjárrækt og síðastliðið haust voru nautgripabændur teknir inn í verkefnið. Þeir kúabændur sem ég hef talað við, þeir hafa haft mjög góða reynslu á verkefninu en þeir fá markvissa fræðslu og ráðgjöf það hvað þeir geta gert til þess að gera búreksturinn loftslagsvænni með bættum búskaparháttum, skógrækt og landgræðslu. Þátttakendurnir fá styrk en með verkefninu fylgir þó töluverð vinna sem og fræðsla. Bændur þurfa að gera aðgerðaráætlun árlega sem byggir á aðstæðum, getu og möguleikum þeirra bús. Þar setja bændurnir fram hvernig þeir ætla að ná markmiðum sínum, þeir búa sér til verður og síðan árið seinna metið hvernig þeim gengur og hvað þeir geta gert betur. En dæmi svona aðgerðaráætlun má sjá hérna upp á skjánum. En það til dæmis með því að nota tilbúin áburð, nýta hann betur og sem og nýting lífrænna áburðarefna. Einhverjir vilja kannski færa sig meira yfir í lífræna ræktun. Það margir sem geta örugglega bætt notkun á niturbindandi jurtum. Síðan það einhverjir sem geta minnkað olíunotkun, vernda jarðveginn, einhverjir vilja fara í endurheimt votlendis og þess háttar. En aðgerðirnar sem að snúa að aukinni kolefnisbindingu eru til dæmis uppgræðsla, skjólbeltaræktun, ræktun hagaskóla eða bara ræktun nytjaskóga. Og svo eru bændur hvattir til þess að hugsa út fyrir boxið og til dæmis veit ég einn bónda sem að
þurfti að skipta út liðléttingnum sínum og hann var með dísel með því að fara yfir í rafmagnsliðlétting, þá stauk hann vissulega grænt spor. En annað mjög stórt loftslagsverkefni sem að nautgripabændur eru að innleiða erfðamengisúrvalið. En íslenski bændur þeir völdu að verja og rækta áfram íslenska kúakynið sem einstakt á heimsvísu. Stofninn skilar vissulega minni afköstum með mörg erlend kyn en það kúabændum kappsmál að stunda kynbætur á íslenska mjólkurkúakyninu. Verkefnið felur sem sagt í sér að DNA-sýni tekið úr öllum kvígukálfum. Það er sem sagt búið að þróa og hanna búnað sem tekur DNA-sýni leið og bændur setja merkin í eyrun á kálfunum, sem skylda. DNA-sýni síðan greint og kynbótamat eða hversu góður gripurinn fæst á kvíguna þegar hún nokkra mánaða gömul, í stað þess að það fáist ekki fyrir hún orðin nokkra ára gömul. En með þessari aðferð þá eykst öryggi kynbótamats, úrvalsstyrkleikinn eykst sem þýðir að við getum verið öruggari að við séum að velja besta gripinn til undaneldis og framfarirnar gerast hraðar því ættleiðabrigðið styttist. En með erfðamengisúrvalinu erum við í raun og veru að hraða erfðaframförunum og eru það 3 erfðafræðilegir þættir sem hafa sérstaklega áhrif á kolefnissporið. Það nyt eða hversu mikið hver kú mjólkar, það hversu gamlar kýrnar eru þegar þær bera fyrsta kálfinum og svo hversu lengi þær endast. Með því að auka nitina þá minnkum við kolefnissporið því meiri framleiðsla hjá hverjum grip veldur minni losun metans á hvern lítra. Meiri framleiðsla hjá hverjum grip þýðir einnig að við þurfum færri gripi til þess að framleiða mjólkina sem eftirspurn eftir. Með því að lækka aldur við fyrsta burð til dæmis bara 1 mánuð að meðaltali þá má áætla að kúastofninn minnki 1200 kvígur. Og með því að draga úr endurnýjunar hlutfallinu 1% þá dregst þörfin á kvígum saman 400 gripi. En færri gripir þýðir að sjálfsögðu minna fóður, þar af leiðandi minni áburðarnotkun og þar með lægra kolefnisspor. Verkefnið ætti því að skila miklum loftslagslegum ávinningi en auk þess þetta efnahagslegur ávinningur fyrir bændur sömuleiðis því að betri kýr þeir framleiða meira, bændur þurfa að kosta minna til og það í raun og veru raunin með svo margt sem snýr á loftslagsmálum. En öll verkefni í raun og veru sem snúa að þróun í nautgriparækt eru í raun og veru loftslagsmál. Langflestar rannsóknir snúa að meiri framlegð, betri bústjórn og minni losun. Hvað varðar jarðræktina þá getum við sótt fram í jarðræktinni með því að auka og nýta betur lífrænan áburð en aðfangahækkanir sem hafa verið mjög mikið talað það ýtir sérstaklega undir þennan þátt. Í dag mest allur búfjáráburður frá nautgripum notaður en við höfum tækifæri til þess að nýtingin verði betri með bættum geymslum og dreifingarbúnaði. Það má einnig horfa til nýtingar og lífrænum áburði frá öðrum greinum, til dæmis frá alifuglum, svínabúum, molt- og jarðvegsgerðarstöðum og seyru frá landandi eldi, en það að sjálfsögðu háð reglugerðum hverju sinni. Aðrir þættir sem væri náttúrulega hægt að horfa til að auka netubindandi jurtir, mögulega að fara í lífræna ræktun, en fyrst og fremst þurfa að stuðla að aukinni innlendri fóðurframleiðslu því þannig verðum við sjálfbærari en leið minnkum við kolefnissporið því það þarf ekki að flytja fóðrið til landsins. En eins og ég hef nefnt þá eru rannsóknir í þessum efnum mjög mikilvægar. Nautgripabændur eru allir að vilja gerðir til þess að fara í aðgerðir gegn loftslagsvandanum. En áður en þeir ráðast í flóknar og rándýra mótvægisaðgerðir sem jafnvel eru óafturkræfar, þá verðum við að vita hvar núllpunkturinn liggur. Tölurnar í loftslagsbókhaldinu þær verða að vera réttar miðað við íslenskar aðstæður svo við vitum hvar við getum sótt fram. Nýjar rannsóknir erlendis sýna til dæmis að metangasið eyðist í andrúmsloftinu á einhverjum árum. Það hins vegar ekki tekið tillit til þess þegar áhrif gróðurhúslofttegundana eru reiknað hvorki hér á landi né erlendis. Áhrif iðragerjunar eru því mögulega ofmetin í loftslagsbókhaldinu þar sem það gert ráð fyrir því að gasið safnist endalaust upp. En það má heldur ekki gleyma því að sérstæða Íslands mikil, aðstæðurnar eru öðruvísi en annars staðar í heiminum, við búum við lágt hitastig, jörðin sums staðar frosin stóran hluta ársins og við erum með allt annað kúakyn. Því ekkert víst að meðaltalstölur erlendis frá eigi við hér í öllum tilfellum. Líkt og ég hef komið inn á til dæmis bæði með kolefnisspor nautgriparæktarinnar en líka þessar nýjustu rannsóknir sem benda til þess að losun koltvísýrings úr ræktarlandi sé ekki jafn mikið og áætlað var. En það ekki nóg að vita bara hvað við losum, við þurfum líka að vita hver bindingin er. Íslenski bændur vita vel að þeir geta sótt fram í bindingu kolefnis, til dæmis með ítöndi skjólbergtaræktun sem getur líka verið hagstæð fyrir þess
og einhverjir vilja jafnvel rækta skóga. Það er vonast til þess að kolefnisbrúin auki hvatan til þess enn frekar en kolefnisbrúin er einkahlutafélag í eigu Bændasamtaka Íslands og Landssamtaka skógareigenda. Hún tengir sem sagt saman fjárfesta sem vilja ná kolefnishlutleysi og bændur. Virkar þannig að bændur leggja til landið ef þeir vilja það, þeir planta skógi og eftir nokkur ár eru trén farin að binda kolefni við sínum. Skógurinn er þá tekinn út og standist hann allar kröfur vottun á bindingu og minnkari losun, þá eru gefnar út kolefniseiningar. Lögaðili sem vill síðan ná kolefnishlutleysi getur þá keypt þessar kolefniseiningar til þess að kolefnisjafna sína framleiðslu. En þegar verkefnið er komið í gang sem hefst vonandi á næstu mánuðum, þá er ekki bara komin loftslagslegu hvati, heldur líka fjárhagslegu hvati fyrir bændur til þess að stíga þetta græna skref og halda áfram mótvægisaðgerðum til þess að stuðla að kolefnishlutleysi. En að lokum langar mig að minna ykkur á það af hverju við eigum að velja íslenskar afurðir og þá í mínu tilfelli sérstaklega íslenskar mjólkur og kjötafurðir. En við höfum hreint vatn og hreina náttúru. Það er skylda að hleypa til dæmis kúm og uppeldisgripum út að minnsta kosti 6 vikur á ári. Kýr og nautgripir þeir búa við góðan aðbúnað. Það eru strangar aðbúnaðarkröfur hér og mikið eftirlit með greininni. Það er lítil sem engin sýkla og eiturefnanotkun en íslenskur landbúnaður hefur þá sérstöðu að sýklalyf eru ekki notuð á fyrirbyggjandi hátt eða til að örva vaxtarhraða, að minnsta kosti ekki í nautgriparækt. Uppruni gripanna er þekktur og yfirleitt er það nú þannig að fólk í matvælaframleiðslu hér hefur mannsæmandi kjör samanborið mögulega við erlendis og eins og hefur komið fram er kolefnisspor íslensks nautakjöts lægra en erlends. En með því að velja erlendar vörur eru við því mjög oft að velja hærra kolefnisspor, dýr sem búa mögulega við lakari aðbúnað og oftar en ekki óheilnæmar vörur. Ég hvet ykkur því til þess að velja íslenskt alltaf. Kæra þakki fyrir þetta erindi. Það var skýrt og gott, eins og öll önnur reyndar. En við höldum bara áfram. Það er síðasta erindi núna fyrir hádegishlé áður en við tökum aðeins umræður og ráðum spurningar, þannig ég minni ykkur á spurningarnar ef það vakna einhverjar fleiri spurningar. Það er aðeins byrjað að safnast inn. Næstur á dagskrá er Axel Sæland. Hann er formaður búgreinadeildar garðyrkjunnar innan Bændasamtaka Íslands og ætlar að fjalla grænmetisframleiðslu. Gjörðu svo vel. Og það eru bara örvatakarnir. Herðu, sælverði, vil byrja að þakka kærlega fyrir að fá að koma hér og vera með ykkur og flytja erindi áskorunar og tækifæri í grænmetisrækt. En áður en ég hefst, byrja á því, þá langar mig að þakka þeim fyrir sem hafa verið hérna á undan mér en tók eftir erindi Önnu að það væri gott að flytja hana bara upp í sveit til okkar og halda hennar erindi þar af því að þar er útægabeit horft á hana sem menningararf meðal annars og er bara mjög mikilvæg í okkar sveit og útægabeit er ekki horft á sem umhverfissóða eða í þá áttina. Og eins hjá Eygló að það er alveg sorglegt hvað lífræn framleiðsla er komin stutt á veg á Íslandi meðan við nágrannaþjóðir okkar og ég vil meina að það sé fyrst og fremst áhugaleysi bænda og stjórnvalda og ég held við getum öll verið sammála um það og það er náttúrulega í stjórnarsáttmála núna að það eigi að stíga mjög stór og flott skref þar fram á við. Það er eiginlega sorglegt að sé ekki ákveðin ráðherra hér með okkur sem að gæti tekið það alvarlega því að þetta er alveg gríðarlega mikilvægt í okkar umhverfi í dag því að það sýnir sig, ég get sýnt það hérna á eftir að ef ég fer hérna niður að innflutningur á lífrænum vörum hefur stór aukist á Íslandi en áhugaleysi hér innanlands hefur valdið því að við höfum ekki haldið neitt í þar. En mér langar aðeins að fara yfir þróunina sem hefur verið, ég ákvað bara að taka 10 ár og ég miða við tölur síðan 2020, ég ákvað að fara ekki síðasta ára því að við þurftum að gera aðeins athugasemdir við hagtölusöfnun 2021 og það er ekki alveg búið að leiðrétta þær allar, þannig að ég ákvað að miða við árið 2020. En
Þetta er sem sagt bara grænmetisrækt á Íslandi í heild og það hefur sem sagt staðið í stað eiginlega alveg síðust 10 ár. En magn hefur aðeins sveiflast milli tegunda og þar hefur langmest áhrif kartöflur og það er að segja hvernig uppskeran tekst á hverju ári. En við erum náttúrulega háð veðurfari sem er alveg ótrúlegt hérna á Íslandi og við þekkjum öll og þarf ekki að útskýra fyrir ykkur hvernig það getur haft gríðarlega áhrif á það magn sem við getum framleitt hverju sinni. En kartöflur eru ein af stóru grænmetistegundunum sem við ræktum hér á landi. Og eins og sjáið þessari glæru þá árið 2010 vorum við að framleiða 75% af okkar grænmeti sjálf og ég tek fram fersku grænmeti af því við erum eingöngu að framleiða ferskt grænmeti hérna á Íslandi. Það er alveg sára lítil framleiðsla á grænmeti sem fer í iðnað eða það er að segja í frekari vinnslu. Og árið 2020 þá erum við að framleiða sama magn en erum komin niður í 62% af hlutfallinu á markaðnum. Og það er að segja að öll aukning hefur verið í innflutningi. Hérna er ég bara með dæmi hvernig hlutfallið er á markaðnum og græna súlan er á sjálfsögðu innlend framleiðsla og rauða súlan er semst innflutningurinn og hérna nefni ég bara nokkur dæmi framleitt magn í tonnum og við erum nánast algjörlega sjálfbær í gúrkum eins og má sjá. Tómatarnir eru við 50-50 og svo er þetta svona aðeins eftir tegundum. Þetta eru bara nokkur dæmi það hvernig þetta lítur út hjá okkur og það hefur sýnt sig að þær tegundir sem er auðveldast að rækta að þar hefur við náð mestum árangri og það sem er meiri, meira challenge í ræktuninni að þar erum við aðeins eftirbátar og tækifærin því þar að leiðandi miklu meiri. Og hérna sjáum við bara hlutfall innlendrar framleiðslu af heildarmagni þessara tegunda sem ég nefni hérna og þetta er rauninni eins og var í fyrirglærunni, þarna koma gúrkurnar langsterkast út og eru nánast 100% á markanum. En við höfum langt í land í mörgum öðrum tegundum sem að við eigum að geta gert mikið betur og ef við tekjum bara lægstu súluna þarna sem er paprika sem að við eigum í rauninni að hafa öll tækifæri til að rækta allt árið og anna öllum okkar markaði en erum eingöngu að rækta rétt rúmlega 10% og ég kem aðeins inn á þá eftir ástæðuna fyrir því. En eins og í rófum, rauðkáli, kartöflum, gulrætum, þar erum við að skora yfir 50% en þetta segir svolítið stöðuna á okkar markaði hvað við eigum langt í land að anna okkar innlendar framleiðslu og þar af leiðandi má segja sér fullt af tækifærum í því. Virði grænmetisframleiðslunnar og enn og aftur kem ég inn á það, hér erum við eingöngu að tala um ferskt grænmeti og þetta eru sem sagt tæpir 4 milljarðar árið 2019 sem að virði íslenskar framleiðslu og ef við værum draumurinn 100% sjálfbær í okkar grænmetisframleiðslu og þá á ég bara við þessa stóru flokka sem við erum að framleiða. Svo eru náttúrulega minni undirflokkar sem við erum ekki að taka fram og nýjasta dæmi er náttúrulega hvítlaukurinn sem var að koma á markað á síðasta ári, sem var náttúrulega frábær viðbót en hann er ekki inn í svona tölum. Og ef við værum 100% sjálfbæra þá værum við að horfa á rúma 6 milljarða þarna 2019. En vinnsla á íslensku grænmeti er lítil sem engin og því má segja að það séu mikil tækifæri í frekari vinnslu á innlendi framleiðslu. Og ef við tökum kartöflur sem dæmi og vinnslu og þá eru franskar, það eru unnar kartöflur og íslenskar franskar það er ein framleiðsla á Íslandi og hún er nánast drifin á innlendum kartöflum, innfluttum kartöflum af því að þeir eiga ekki sitt magn í þær. Og þetta eru sem sagt rúm 7.000 tonn sem eru framleidd hér á landi af kartöflum og virði framleiðslunnar rúmum milljarður og við framleiddum 79% af okkar ferskum kartöflum sjálf. En inn í þessu eru ekki bökunarkartöflur, unnar kartöflur, frystar og ófrystar og frystar kartöflur eru ekki inn í þessum tölum. Þannig að heildarmagn innflutnings, ef við tókum alla tollflokkana sem sagt í tollaskráni, að þá innfluttar kartöflur 7.000 tonn rúm sem eins og innlenda framleiðsla. Þannig að tækifærin við getum tvöfaldað framleiðsluna ef við ætlum að fara í vinnslu á vörunni líka.
Þannig að tækifærin eru alveg tvímælalaus í því að gera þetta. En þá kemur alltaf þessi hagkvæmnis, er þetta hagkvæmt og gengur dæmið upp. En tækifærin eru allavega til staðar, það fyrir ekki milli mála. Og þá kemur við að þessu til að dæmi gangi upp. Og þá þarf í rauninni samvinnu, trú á verkefnið og þar þurfa allir að koma að. Í fyrsta lagi þarf ríkið að skapa aðstæður fyrir bændur í landinu til þess að dæmi gangi upp og þeir geti lifað á því sem þeir gera og rækta. Sveitarfélögin þurfa að passa upp á það að í skipulagsvaldi þeirra að aðstæður séu þannig í sveitarfélögin að land og rými sé til staðar og þær auðlindir sem að landið okkar býður upp á sé til staðar. Svo þarf framleiðslu vilja bænda. Bændurnir þurfa að sjá tækifærin og bara hafa vilja til að framleiða vöruna. Því ef að framtíðarsýnin er lítil eða léleg, að þá er viljinn lítill. Og svo komum við að tveimur þáttum þar fyrir neðan. Verslunin þarf að hafa trú á þeirri vöru sem við erum að framleiða til að vilja selja hana umfram aðra vöru og neytandinn þar að leiðandi líka. Hann þarf að hafa trú á þeirri vöru sem hann kaupir, að hún sé góð og hann sé að fá það sem hann vill fyrir verði sem hann leggur í vöruna. Og þar að leiðandi þá komum við á næringarinnihaldi, ferskleika og öðru í vörunni. Og þetta er svolítið mikilvægt að eins og segi, til að dæmi gangi upp og þá þurfa allir að fá eitthvað fyrir sitt og þetta þarf að vera til staðar þær aðstæður sem við þurfum til að geta framleitt vöruna. En auðlindirnar eru svo tvímælalaust til staðar og hvort sem það er í ylrækt eða útirækt eða jarðrækt að við höfum gnægða hita í landinu, við höfum besta vatn í heimi, ég ætla ekki að skafa hana því, við erum bara með besta vatn í heimi, við höfum nægt landrými og jarðvegurinn er góður á landinu, við höfum gríðarlega góða orku, það er sem bara græn orka sem við erum að nota og þekkingin er til staðar sem að skiptir öllu máli til að geta haldið áfram í því sem við þurfum að gera. Og þessir 4 flokkar eru bara mjög mikilvægir þegar kemur að þessu og þannig að það er ekkert inni í okkar landi sem ætti að mæla gegn því að við gætum verið 100% sjálfbær í okkar ræktun og okkar fæðuöflun í grænmeti. En það þarf viljan. Og þetta er í mínum huga stærsta áskorunin. Allir þurfa að geta unnað við sitt, bændur, verslun og neytandi. Og maður skilur oft alveg stöðu verslunar ef að hún er að taka inn vöru og ætlar að vera samkeppnishæf á markaði, ef hún er innflutt eða ræktuð heima. Ef að verslunin getur sett 2,4 eða 2 á vöruna sem er flutt inn, en getur bara sett 1,2 eða 1,3 á vöruna sem er framleitt inni til að gera hana samkeppnishæfa, þá skilur maður alveg að verslunin þurfa að hugsa sér tvisvar hvar eru áherslunar. Og við viljum alltaf fá eitthvað fyrir vöruna okkar sem við erum að framleiða og við bændur þurfum að fá okkar fyrir vöruna, verslunin þarf að fá sig og neytandi þarf að fá gæðin á baku vöruna sem hann kaupir. Og þetta er okkar stærsta áskorun í dag því að við verðum að fá viljan til þess að versla vöruna okkar. Og ég vil meina það að hann sé til staðar allavega með það útirækt sem var síðastliðið haust að þá skipti engu máli hvað það tekið upp og það var farið í verslunum leið og bændur voru almennt ánægðir með það sem þeir fengu fyrir sitt. Það voru aðalega veðrið sem var að trufla. Og fleiri áskoranir og það er þetta að fá fleiri ræktendur og þarna sé ég ótrúlega mikil tækifæri bara hjá bændum í venjulegum hefðbundnum búskap að nýta jarðirnar sínar betur. Það er yfirleitt bændur með nægt landrými, það eru mjög fáir bændur sem er að nýta allt sitt land og menn vilja kannski dreifa áhættunum sinni í sínum búskap og þar af leiðandi geta nýtt hluta í jörðinu sinni, hvort sem það er kartöflurækt eða rófurækt, radísurækt, gulrætur eða hvað sem það er, þá geta þeir dreift áhættinu og verið með hliðarbúgrein eða aðalbúgrein sem grænmetisrækt. Og ég var bara á búnaðarþingi ræddi ég við stærsta nautgripabónda landsins og ég komst að því að hann var með 5 hektara kartöflu. Það gladdi mig mjög, ég hafði ekki hugmynd um það. Og svo er það nýliðun en í grænmetisrækt er ein elsta greinin í landinu. Við erum með mjög háan meðalaldur og þó ég sé komin á 50-aldur og þá er ég bara baby á markanum og en ég er reyndar blómaframleiðandi en það breytir ekki öllu en það er sama, í grænmetisrækt er mjög hár meðalaldur og nýliðun er eina af þeim áskorunum sem við búum við.
Og Guðrún kom hérna inn á ég get ekki sagt þetta orð, loftslagsvænn landbúnaður, en nautgripabændur voru að komast inn í það verkefni og núna er búið að taka fjármagn í grænmetinu inn í það verkefni líka og við vonumst til að undirbúningur verði hafinn á þessu ári, eða peningurinn til og undirbúningur hafinn og vonandi verða 2023 einhverjir framleiðendur teknir inn í það verkefni með það markmiði að minnka kolefnisfótspor okkar. Og þetta er svolítið mikilvægt að því að þó að grænmeti hljómi rosalega vænt að þá erum við öll með okkar sótspor og við þurfum að bregðast við því og vinna gegn því að okkar mengun og ég vildi ekki vera að flagga tölum því maður er alltaf hræddur við það sé raki ofan í mann en kolefnisfótspor íslensks grænmetis og þá er ég fyrst og fremst að hugsa ylrækt því það er minn vettvangur sem ég þekki best að við erum með alltaf 8-falt minna fótspor heldur en ræktað grænmeti í Mið-Evrópu þar sem gasi notað til upphitunar og lýsingar og þegar við förum sunnar að þá telur það jafn mikið vegna þess að þeir nota flutningsleiðarnir nota lengri og varnarefnanotkun er mikið meiri því sunnar sem hún ferð. Þannig að við erum í kjörstöðu hérna á landi og þegar ég fer út í varnarefnanotkun þá hefur við íslenskan vetur hérna sem sótthreinsar bara náttúrun okkar og heldur henni hreinni. Þannig að notkun efna hérna á Íslandi hún er svo margfalt minni heldur en nokkuð tíman í Mið-Evrópu eða Suður-Evrópu og hvað þá sunnar sko. Og það eru ótrúlega gæði í íslenska vetrinum líka sko. Hann heldur náttúrunni og óværan sem við erum að díla við er svo sára lítil meðan við önnur ríki. Og svo kemur við að síðasta liðnum, skilningur og stuðningur stjórnvalda og við náttúrulega hoppuðum hæð okkar þegar við sáum ríkisstjórnarsáttmála núna síðast. Þetta er í fyrsta skipti í sögunni þar sem við tekið fram með grænmetisframleiðslu og lífræna framleiðslu í stjórnarsáttmála. Og þetta náttúrulega, en það er ekki þar með sagt að sé komið, þetta er algjörlega okkar að ýta á eftir og halda á lofti og keyra áfram og þess vegna var ég að vonast til Svandís væri hérna með okkur en þetta er tekið upp, við sendum henni þetta bara. En þetta er rauninni þar sem skiptir öllu máli í því að gera okkur sjálfbærari í því sem við erum að gera. Að við verðum að fá stuðning stjórnvalda til þess að því að samkeppninu utanfrá er svo gríðarleg. Og þá er það tækifærin, síðasta glærinn. Og tækifærin eru augljós, sjálfbærni þjóðar í matvælaframleiðslu eykst. Og ef ég hefði verið með hennar fyrirlestur fyrir ári síðan, þá hefði ég aldrei verið að fara að tala um matvælaöryggi. Það var ekkert sem við vorum að pæla í þá. En þetta er hugtak sem skiptir okkur töluverðumáli. Og að vera sjálfbær, það er ákveðin öryggi í því og skiptir bara hellings. Grænmetisframleiðsla er atvinnuskapandi, þetta er grein sem kallar á mikinn mannskap. Þetta styrkir landsbyggðina, við getum gert þetta hvar sem sérstaklega með landrými og svo þar sem hiti er augljóst tækifæri fyrir ylrækt. Og kolefnisfótspor ætti að minnka til muna en svo alltaf verið að uppfæra mann það að það má ekki telja fram kolefnisfótspor í flutning. Það er bara það sem bóndinn er að gera en við vitum það að kolefnisfótspor innlendra ræktunar ætti alltaf að vera mun minna heldur en þess sem flutt inn til landsins. Og svo komum við inn á gjaldeyrisparnaðinn að því meira sem við framleiðum hérna innanlands að því minna þurfum að flytja inn. Þannig að það er nokkuð gefið dæmi og það á við alla búgreinar. En já, þá þakka ég bara kærlega fyrir mig. Kærar þakkir fyrir þetta, Axel, þetta var mjög flott erindi eins og öll önnur. Þá er bara komið að umræðum og spurningum og þar sem Axel á eina spurningu á listanum og hún er með mest vægi, þá ætlum ég bara að biðja hann að byrja á því að svara. Hérna. Og hvar fann ég aftur hérna? Já, nú fyrir ég ykkur öllri. Heyrðu, hún hljóðar svo. Er erfiðum skilyrðum að kenna að ekki er ræktað meira af blómkáli hér á landi og eru ræktaðar sætkartöflur hér? Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir þetta.
Varðandi blómkálið, ég ætla ekki að segja að sé erfiðum, hvernig er þetta orðað, skilyrðum að kenna. Þetta snýst það að það er ekkert mörg ár síðan að blómkál var ekkert vinsælasta afurðin á markaðnum. En keto held ég hafi umturnað þeirri hugsun mjög hratt og þetta er bara eitt af því sem að þegar að koma svona bylgjur inn á markaðinn að þá er mjög erfitt að bregðast við þeim. En í sambandi við ræktunarskilyrði þá er blómkál ótrúlega viðkvæmt fyrir moldroki. Moldrok, sérstaklega á síðustu stigum ræktunar blómkáls, þá getur moldrok verið gríðarlega slæmt af því að afurðin er bara ónýt eða kemur slæmt moldrok yfir akkurinn. Þá þarf að þrífa það sem er í rauninni ekki hægt heldur af því að moldið fer bara ofan í hausinn og við erum á þeim stað í dag að útlit skiptir oft mestu máli en ekki innihald. Við erum ekki alveg komin á þann stað að innihaldi skiptir öllu máli, heldur skiptir útlit hellingsmáli. Og þar af leiðandi er blómkál svolítið viðkvæmari ræktun úti en annað. En þetta snýst fyrst og fremst þá bylgju sem er að ganga yfir í hugarfarsbreyting eða bylgja hvort sem það er, að ræktundur hafa ekki náða annað í og þá komum við aftur inn á svo nýliðun að útiræktundum er frekar að fækka en að fjölga og þetta er eina áskorunum okkar og ég myndi segja að það væri örugglega hægt að fimmfalda magni á blómkáli íslensku og það myndi samt seljast. En geymsluþol blómkáls er ekki mikið, þannig að blómkál á markaði er í rauninni bara frá lok ágúst og ég veit ekki hvaða nær langt inn í október, jafnvel nóvember. En það er mjög geymsluþolið er ekki eins og með rófur og kartöflur og annað sem að getur bara farið fram á næsta ár. Varðandi sætkartöflur að mín vitneskja er sú, ég bara veit ekki til þess að séu framleiddar og af hverju get ég bara því miður ekki svara. Þetta er bara eitt af því sem er frábært að fá hér fram. Af hverju? Og ég held ég geti fullyrt að þær séu ekki framleiddar hérna á landi. En af hverju, það eru kannski einhver skilyrði sem að valda því eða fólk hefur ekki haft hugmyndaflugið í að gera það. Þannig að... Já, frábært að heyra. Já. Og það er nefnilega það skemmtilega við það fólk sem hefur verið að fara í gegnum garðyrkjuskólann að garðyrkjuskólinn er svolítið að ýta undir einmitt að horfa út fyrir kassan og sjá ný tækifæri og við sjáum það í þessum hvítlauk til dæmis og að því að þó að íslensku sumrin séu ofboðslega stutt og þá er vaxta tímabil hásumarsins allur sólarhringur. Það er engin nótt. Þannig að það grænmeti, þessa ávöxtur sem er ræktaður utan dyra á sumrin, hann er að vaxa allan sólarhringinn og það eru svolítið önnur skilyrði heldur en í Mið-Evrópu þar sem að nóttin slekkur á vextinum. Þannig að það er ótrúlega mikill vöxtur í júlí og ágúst í okkar afurðum hérna í Íslandi. Þannig að tækifærin er alveg greinilega til staðar. En þetta er oft bara hugmyndaflug og þolinmæði á þraut má segja. Takk fyrir. Vonandi svaraði einhverju. Já, takk kærlega fyrir það. Þetta eru spennandi spurningar. Þá eru hérna 2 spurningar til Eyglóar og ætla að biðja hana að koma að bregðast til þeim og þær eru svo, hvað er það helst sem kemur í veg fyrir að fleiri stundi lífræna búskaparhætti og hins vegar hvað er það í ræktun í gróðurhúsum sem kemur í veg fyrir að hún sé almennt ekki lífræn? Já, hvað hefur svona, kannski valdið því að þessi geiri hefur þróast svona hægt, það er ekki líka spurningin. Sko, ég held að það sé að verða ákveðin grundvallarbreyting núna og hún er sú að stjórnvöld setja þetta inn á stefnuskrá. Það er mikið grundvallarskref og árangurinn hefur verið hvað mestur þar sem að slíkt hefur átt sér stað. Það eru 30 ár síðan að Danir fóru að vinna taktfast með aðgerðaáætlun og stefnumótun. Frakkar eru líka annað dæmi land sem hefur náð miklum árangri. Það hefur bara ekki byggst upp nægilega mikil þekking eða áhugi í stofnunum landbúnaðarins fyrir lífrænni ræktun
En vonandi sjáum við núna loksins breytingu af því að stjórnvöld að setja þetta á dagskrá. Ég held að það sé svona stóra spurningin. Það í raun og veru, en svo, já, þú veist, það ekki, við höfum góð skilyrði. Við erum með góðan jarðveg, við erum ekki með mikið af skordýrum. Við erum með fullt af áburðarefnum, næringarefnum í landinu sem við þurfum að ná betur utanum. Við eigum land. Ég held að við séum að mörguleyti mjög vel í stakk búin. En það þurfa margir að hjálpast að og stjórnvöld þurfa að gefa tónin. Það þarf að skoða styrkjakerfi, það þarf að búa til hvata. Það mjög mikill aðstöðumunur á milli framleiðanda núna, lífrænna, á Íslandi versus í löndunum í kringum okkur sem að flytja inn til Íslands. Þessi aðstöðumunur áalvarlegur bara. Og þannig að ég eins og segi, stjórnvöld gefa tónin, með því kemur áhugi, með því kemur svona ákveðin þrýstingur. Þannig að ég held að það sé kannski svona ein höfuðástæðan. Hvað það í ræktun og gróðurhúsum sem kemur í veg fyrir að hún sé almennt, geti ekki kallast lífræn, að þá eitt prinsip í lífrænni ræktun að það sé ræktað í jarðvegi. Fókuspunkturinn í jarðvegurinn, það verið að varðveita hann, það verið að nýta hann með sem bestum hætti. Það þarf að rækta, krafan að rækta plöntur í jarðvegsvistkerfi, sem þýðir að það sé kannski að minnstakosti 50 cm í beðum. Þannig að bara rýmið sem í ylrækt, þetta bara kallast ekki jarðvegsvistkerfi. Þetta svona, það verið að vernda ákveðið lífríki, það verið að búa til ákveðið líf sem bara fæst ekki með þeim aðferðum. Þannig að þetta bara skilgreiningin á lífrænni ræktun þessi. Þetta eru tvö ólík kerfi. Já, takk fyrir þetta. Þá eru 2 spurningur hér en þá ef ekki bætist meira við og mér sýnst þessi báðar til Guðrúnar Bjargar. Sú fyrri hljóma svo, hverjar eru helstu ástæður fyrir því að kolefnislosun íslenskrar nautgriparæktar eru lægri en hjá erlendum ræktendum og hinn þannig ef rannsóknir sýna fram á að útibeit sé verri fyrir loftslagið, hvort vegur það hærra, velferð dýranna eða kolefnisfótspor? Svæl. Já, hún búin að lesa fyrir mig spurningarnar, en varðandi fyrri spurninguna með kolefnislosun íslenskra nautgripar, af hverju hún lægri. Þegar verkfræðistofan Efla vann skýrsluna fyrir Landssamband skógarbænda, þá komu bara því miður ekki greinagóð svör frá þeim hvar munurinn lægi fyrst og fremst. En það var notast við bæði alheimsmeðaltöl, bæði fyrir iðragerjun og landnotkun. Þannig að þá bara liggur það eftir að munurinn liggi annars hvort í meiri áburðarnotkun erlendis, en svo veit ég að flutningarnir vega svolítið þungt erlendis. Þó svo við búum hér langt norður í hafi, þá það þannig að erlendis í mörgum löndum bara gífurlega langur og mikill flutningur jafnvel á milli margra landa. En langþyngst vegur samt sem áður, það voru einu skýru svön sem við fengum var að í sömu löndum, til dæmis í Brasilíu, þar ennþá verið að ryðja skóga til þess að auka við kjöt- og fóðurframleiðslu og jafnvel verið að taka nýtt land undir, en það ekkert svo mikið það hér. Hvað varðar seinni spurninguna útibeitina, hvort hún sé verri fyrir loftslagið og hvort vegur þyngra. Svo ég ætla reyndar alveg að viðurkenna þar, ég ekkert endilega sammála því að útbeit sé verri fyrir loftslagið. Alveg svo Anna Guðrún fór yfir áðan, vissulega þarftu ekki vélar, þú þarft ekki olíu þegar þú ert að hirða heyið ef að gripirnir bíta það sjálfir. En til þess að svara spurningunni, þá án þess að vilja fullyrða og fullyrða fyrir alla bændur, en þá stend ég nokkuð örugg á því að langflestir bændur vilja hugsa frekar velferð dýranna heldur en kolefnisfótspor. Sérstaklega af því að þeir eru mjög meðvitaðir að útreikningar á kolefnisspori greinarinnar mjög skakkt, en bara langflestum bændum líka bara mjög fyrirhugað velferð dýra sinna og þykir vænt þau. Þannig að ég myndi segja að velferð dýranna vegi hærra, en það eru örugglega einhverjir ósammála mér. En það má kannski benda á það hefur stundum verið notast, hjá okkur hefur stundum verið notast við viðlíkinguna, varðandi kolefnisfótsporið.
er að ef þú ætlar að byggja þér hús á Akureyri, og við vitum að það er snjóþungt á Akureyri, snjóþungir vetur og kaldir, myndirðu sætta þig við það að notast við ráðleggingar einangrun frá annaðhvort Spáni eða Afríku? Væru þið til í það? Það er svolítið staðan hjá okkur. Við erum að notast við meðaltöl sem að eiga kannski ekki endilega við. Þarlendi er mitt svar að við þessari spurningu er að velferð dýranna vegur væntanlega þyngra. Takk fyrir þetta, kærlega. Anna Guðrún Þórhallsdóttir, hún var búin að biðja mig að fá bregðast við þessari, var það ekki síðasta spurningin sem þú ætlar að fara að bregðast við líka? Gjörðu svo vel. Já, takk. Ég nefnilega hafði þessar 15 mínútur, ég kom ekki inn á metanið. Því það er ekki tími til þess að þetta er alltaf flókið, en ég ætla að fá að gera það núna, því það er svigrúm. Sko, þegar það var að tala um metanlosun hjá nautgripi, það var alltaf að tala um losun. Hvað með bindinguna? Og þetta fyrsta lagi ætla ég að segja það að losun, sko með það metan sem kemur á skepnum var tekið upp úr græna gróðrinum kannski sólrík áður en að metanið er losið út. Þetta er hringrás sem gengur frá gróðrinum upp í gripinn og fer síðan aftur út sólrík seinna. Metan sem kemur úr olíu og gasi sem að pumpa út, það er metan sem að bætast við í almenna kolefnið í andrúmsloftinu. Metanið frá gripum ekki að bætast við, þetta var þarna í grænugróðri og síðan í allt annar hringrás. Annað er það að metan líka náttúrulega mjög orkuríkt samband og það líka til fullt af bindingu á því. Og stærsti metanbindingana eru í þurrlendi, það liggur í jarðveginum, efst í jarðveginum, það sem eru aeróbískar eða loftháðar aðstæður, eru metanbakteríur sem taka til sín metanið sem í umhverfinu. Það er sífellt metan að koma frá neðri lögum jarðvegsins sem þá loftfirrðaraðstæður, það sem ófullkomin gerjun og það stígur upp í jarðveginn. Metan framleiðandi bakteríurnar, eins og þá í votlendi, það setja neðst, síðan stígur metanið upp og ofar jarðveginum setja bakteríur sem notfæra sér þetta miklu orkuríka samband sem að koma upp. Því meira metan, því fleiri bakteríur, það er bara þannig það er reglan. Og í beitilöndum, það sem að skepnan með höfuðið niður í beitilandinu og að blása metaninu, þá fjölgar metabakteríunum mjög mikið og þetta mælingar sem sýnir þetta. Þannig að vera að tala alltaf bara losunina frá skepnum, jú, ef við erum með feedlots, ef við verum með mjög blautar aðstæður sem í feedlotsi og það sem þá inn í húsum, það sem að mýkjan að safnast fyrir og skepna komast ekki út og það engar metan, bakteríur sem að nýta sér metani því það ekki aðstæði fyrir þær. Þá losunin mikil. En það allt annað með metanlosun í beitilöndum því meiri sem að metanið því fleiri bakteríur sitja efst í jarðveginum og að taka þetta metan sem skepnan að blása út leið hún að bíta. Þannig að það verður að gera greinarmun á þessu og þetta eitthvað sem það verður að taka tillit til að þessar mælingar sem að koma erlendis frá með metanlosun fyrst og fremst frá einmitt svona klefum sem Landbúnaðarháskólinn að kaupa núna. En það verður að taka til þess að það alltaf líka og graslendi það sem stærsti metanbindingar aðilinn í allur lífkerfinu. Það líka í skóglendi en sérstaklega í graslendi það sem beitidýr eru. Takk fyrir. Takk fyrir þessa viðbót, þetta var mjög gott. Þá erum við bara búin að ljúka þeim spurningum sem hafa komið fram. Þá bara komið að því að fá sér eitthvað að snæða. Við ætlum að borða hérna niðri á Riverside. Það er hérna bara niður stigan og allir þar. Inngangin, ef við förum hérna með niður og komum niður og förum þá til vinstri og þá endum við þar, held ég sé alveg rétt við komumst innandyra. Síðan ætlum við bara að hefjast handa hér aftur að stundvíslega klukkan 13:15 og taka síðustu lótuna. Segjum það. Takk.
stutt vídeo. Það fórst vídeo í það. Í sínu fyrirlestri. Fórum við illa með þig núna. Það er bara nóg að segja. Þetta er tæknimaðurinn. Wi-Fi, sko. En betra auðvitað að það er snúið. Langt vídeo. Nei, tveggja mínútna. Hver er þetta fyrir þetta? Er það på hljóð? Það er bara að sjá það virka áður en það virkar ekki. Vídeóið í... Ok, ég er næsta PowerPoint. Nefn bara í það. Jú, ég kem bara, já, ég ætla að sjá allt sér í lagi. Þú ert Guðrún Anna. Er nú ekki flókið, það er Anna Guðrún, Guðrún Anna og Guðrún Anna. Þetta er ég. 5. glæra, nei 7. er vídeó. Ok. Þetta virkar, það átti alltaf að virka. Þannig að sé að örin er farin. Já, þú ert eftir að enable hérna. Hún er ekki, hún er þess að glærisýningin farið út úr henni. Þú ert ekki búin að segja editing. Já, þá kemur örin inn. Náðu þið ekki alveg að skipla hérna? Jú. Já, flott. Ég ætla nefnilega að henda það að setja með talvunum. Þú er að enable content. Ok. Þá kemur örin. Ok. Er hausinn á þér einn hafsjór af hugmyndum? Sjávarútvegsklasi Vestfjarða gæti látið þína hugmynd verða að veruleika. Opnaðu þið. Ok. Það er ekki... Er þetta ekki fullt pappa? Ha? Er þetta ekki fullt pappa? Nei. Getur þú ítt fyrir mig á play í eftir... Já, segðu bara. Er hausinn á þér einn hafsjór af hugmyndum?
við kúltúrinn.
Jæja, gott fólk. Nú ætlum við að fara að byrja aftur. Mér finnst nú hafa fækkað í salnum. Ég vona að fólk sé bara svona rétt ókomið. En við þurfum að halda áfram til þess að standast tímaáætlanir okkar. Og næst sjávartengd matvælaframleiðsla og framtíðin. Og það Guðrún Anna Finnbogadóttir, verkefnisstjóri Vestfjarðastofu, sem ætlar að tala það. Ég sé hún á leiðinni hérna. Gjörðu svo vel. Já, ég glemdi. En nú svona. Þetta, ok. Þú tengir hana. Hún þarna. Hún nefnilega bara búin að láta opna fyrir sig. Já. Það ekki? Fyrirhyggja, það var fyrirhyggja einingu. Góðan daginn. Á Vestfjörðum hefur lífið alltaf verið nátengt sjónum, enda strandlengjan 2000 kilometrar sem 1/3 af strandlengju Íslands. Einkenni svæðisins eru fjöllin, brattar hlíðar, hálendi, fuglabjörg og gjöful fiskimið. Ég heiti sem sagt Guðrún Anna Finnbogadóttir og verkefnisstjóri hjá Vestfjarðastofu og mitt sérsvið sjávarútvegur, fiskeldi og matvælaframleiðsla. Vestfjarðastofa hefur í samstarfi við matvælaframleiðendur og ferðaþjóna á Vestfjörðum unnið að kortlagningu og að greina stöðu matvælaframleiðslu á svæðinu. Matur og matarupplifun orðin stór þáttur á upplifun ferðamanna á Íslandi og sífellt mikilvægara að selja söguna með matvælunum og kynna staðbundnu mat og matarvenjum. Niðurstöður könnunar hvaða matvæli finnst þér einkenna Vestfirði kom lítið á óvart og stendur fiskurinn þar upp úr ásamt hveitikökum og harðfiski. Þátttakendur töldu sjávarillin vera mjög einkennandi fyrir svæðið ásamt lyngi og birki. Þegar spurt var hvaða bragðtengið þú við Vestfirði þá kom ferskt, fiskur, harðfiskur, hveitikökur, albláber, saltsúrt og kæst. Það sem sagt mikil sóknarfæri varðandi matarmenninguna á Vestfjörðum. Kæst, skat og hákarl þurfa ekki að vera í forgrunni, heldur getum við lagt áherslu á allt ferska sjávarfangi sem við framleiðum og þær jurtir sem eru einkennandi fyrir svæðið, blóðberg, birki og albláber. Við erum rík af gömlum hefðum og Vestfirðir hafa verið matarkista í aldanna rás. Líklegast hefur harðfiskurinn verið lykilþáttur í að halda í okkur lífi í gegnum aldirnar og betra næst ekki hægt að hugsa sér. Fiskur þurrkar í vetravindum við lágt hitastig, öll næringarefnin halda sér, í raun prótínrík ofurfæða. Stærstu matvælaframleiðendur Vestfjarða eru sjávarútvegsfyrirtækin. Þau stofnuðu sjávarútvegsklassa Vestfjarða árið 2005 og hafa unnið að fjölda verkefna til hagsbóta fyrir greinina. Árið 2020 var ákveðið að setja af stað nýsköpunarstyrki til mastersnema undir yfirskriftinni Hafsjór og hugmyndum, sem nú verður úthlutað úr 3. ári í röð með umsóknarfrest 1. júní næstkomandi. Markmiðið að styrkja lokaverkefni sem skapa aukin verðmæti úr sjávarauðlindinni, samhliða eflingu atvinnulífs og samfélagana á Vestfjörðum. Verkefnunum ætlað að hvetja til nýsköpunar og efla tengsl háskólanum við greinina, skapa ný og spennandi störf í sjávarútvegi og tengdum greinum og efla þekkingar byggðum á vísindalegum grunni sjávarbyggðir Vestfjarða. Sviðið því breytt og meginmarkmið að efla tengsl háskólanema og fyrirtækjana og skapa vettvang fyrir nýsköpun og stíga næstu skref inn í framtíðina. Hér kemur smá kynningamyndband sem úr þessu verkefni Hafsjór og hugmyndum sem gefur ykkur ágæta innsýn í vestfirskan sjávarútveg. Gjörið svo vel. Hausinn á þér einn hafsjór af hugmyndum? Sjávarútvegsklasi í Vestfjarða gæti látið þína hugmynd verða að veruleika. Opnað hefur verið fyrir umsóknir hjá nýsköpunarkeppninni Hafsjó af hugmyndum þar sem fólki gefst tækifæri á að koma með nýjar og ferskar hugmyndir fyrir sjávarútveginn. Sjávarútvegsfyrirtækin á Vestfjörðum, Drangur, Hólmadrangur, Hraðfrystihúsið Gunnvör, Íslandssaga, Kampi, Klofningur, Jakob Valgeir og Oddi á Patreksfirði bjóða upp á styrki, aðstöðu, hráefni og miðlun þekkingar til frumkvöðla sem hafa það eina markmið að efla vestfirskan sjávarútveg. Nýjasta tækni, aukin nýting,
markaðssetning eða nýtt viðskiptamódel. Allt getur gengið í nýsköpunarkeppninni Hafsjó af hugmyndum. Gott dæmi sjávarþorp sem hefur allt í hendi sér að vera grænasta þorpið á Íslandi Suðureyri við Súgandafjörð. Þar hefur verið mikil samheldni samfélagsins og áherslur á umhverfismálin, en skólarnir eru með grænfána og höfnin með bláfána og áhersla hefur verið lögð á ferðaþjónustu í tengslu sjávarútveginn síðastliðin 20 ár. Á Suðureyri fyrirtæki Klofningur sem þurrkar hausa og vinnur allar aukaafurðir frá fiskvinnslunum á Vestfjörðum, svo til verða aukin verðmæti og engin sóun á hráefni. Heitt vatn notað til að þurrka hausin og því ekki hægt að þurrka þá á sjálfbærari hátt. Hjá smærri fyrirtækjum vaknar oft spurningin, eitthvað sem ég get gert í umhverfismálum og þá í framhaldinu, hvað get ég gert? Íslandsaga hefðbundi frystihús, staðsett á Suðureyri með smábátaútgerð og flytur mest af sínum afurðum ferskt á markað með flugi eða skipum. Síðastliðið haust vann Efla verkfræðistofa og Blámi að því að gera vegvísi á orkuskiptum fyrir Íslandssögu. Tekin var saman olíunotkun bátana Einars Guðnasonar IS 303 og Hrefnu IS 267, sem eignist vera 219.000 lítrar á ári. Því næst var vélbúnaðurinn skoðaður og kortlagt hvernig Íslandsaga gæti orðið með bátaflota sem hefði skipt 100% orkugjafa og hversu langan tíma það geti tekið. Á myndinni sjást niðurstöðu verkefnisins, en fyrstu skrefin eru rafhlöðulausnir sem hægt innleiða strax og svo rafknúin beitningavél árið 2024. Íblöndun lífolíu og eða vetnis 20% gæti hafist 2025, en breyta þyrfti vélbúnaði í Einari Guðnasyni sem nýr bátur til að eiga möguleikan á að íblanda með vetni alltaf 45%. Slíka lausnir henta ekki fyrir Hrefnuna sem eldri bátur og því þyrfti að endurnýja hana algjörlega, en áætlunin gerir ráð fyrir endurnýjun 2030. Árið 2033 verður svo hægt að stíga skref til fulls, að innleiða nýja aflgjafa og græna orkugjafa, til dæmis með nýjum efnarafölum og vetni. Nú liggur fyrir hvernig bátaflotinn hjá fiskvinnslunni Íslandssögu getur orðið 100% jarðeldsneytislaus árið 2033. Í hæfilegum skrefum fyrir fyrirtækið. Fissemann líka á Suðureyri og það framleitt hágæðar fiskafurðir í neytendapakningum. Fissemann býður upp á sælkeraferðir þorpið þar sem saga bæjarins sögð og hvernig fiskurinn hefur mótað samfélagið og gestir fá að smakka afurðirnar. Hjá Fissemann mikið lagt upp úr handbragðinu og þar laxinn hangireyktur upp á gamla mátann, sem þýðir að hann hengdur upp til reykingar sem svo aðferð við reykingu sem Íslendingar hafa notað í aldanna rás. Verið að þróa birkireyktan lax og silung til að tengja vöruna enn meira við svæðið. En lax og silungeldi hefur skapað ný tækifæri fyrir Fissemann sem hefur frá upphafi sérhæft sig í hefðbundnum bolfisktegundum. Eins og þeir segja hjá Fissemann, það þarf heilt þorp til að framleiða hágæða sjávarfang. Dropi kaldpressa lýsi sem unnið úr lifur sem kemur að glænýjum þorski af dagróðrabátum í Bolungaegg. Framleiðslan byggir á fornri aðferð við að pressa lýsið og fyrir hitastigið aldrei yfir 42 gráður á Celsius í framleiðsluferlinu. Með þessari aðferð flokkast dropi sem jómfrúarolía og hráfæði. Því að við þetta lága hitastig viðhaldast náttúruleg vítamín og næringarefni í lýsinu og nálægðin við fiskimegin, samfélagi, náttúruförun og hreinleiki vörunar eru helstu kosti þess að framleiða í Bolungavík. Og að samfélagi stendur þétt við baki á fyrirtækinu og allir eru boðnir og búnir að aðstoða. Allar pakningar eru endurnýtanlegar og nú eru að koma nýjar umbúðir úr endurunnum pappír. Markmiðið að þeir sem eru í áskrift á lýsisilkjum kaupi í gler krukku í upphafi en fær þau svo sendi bréfpoka reglulega til að fylla á krukkuna. Samheldnin á ekki bara við heima í þorpinu því þegar þetta litla fyrirtæki að spreyta sig á alþjóða vettvangi þá gott að vera úr litla samfélaginu Íslandi. Þar sem íslensku fyrirtækin eru að hjálpa stað. Mér langar að gefa ykkur hérna smá vestfirska upplifuna því það er svolítið langt.
þeir sem hafa ekki pröfað þá hvet ég alla til að fá sér dropa. Firðirnir eru í rauninni bláu akrar Vestfjarða og þar sköpuðust ný tækifæri með fiskeldi sem hún Eva mun ræða hér á eftir. Og nú farið að horfa til skel- og þörungaræktar. Heimurinn horfir til þess að geta rækta skel og þörunga bæði sem fóður og fæðu og til að minnka umhverfisáhrifin. Náttúrulegi þaraskógar eru mjög mikilvæg búsvæði fyrir svil og aðra lífverur og því er náttúruleg takmörk á slætti þaraskóga. Sjónir beinast í auknum mæli að þörungaræktun í Evrópu og ræktunin hefur jákvæð umhverfisáhrif og í samspili við fiskeldi getur þörungarækt nýtt umfram næringarefni í fjörðunum þar sem eldi er stundað og skapað þannig jafnvægi. Þörungarækt er spennandi ný atvinnugrein en eitt af verkefninu nú er að skapa verði lagarammi greinina og koma á hreint hverju veita leyfi til þörungaræktar og að í strandskipulögum við landi sé gert ráð fyrir þessari nýju grein en þessi lög eru ekki til hreinlega. Fyrirtækið Arna sem framleiðir laktósafría mjólkurvörur í Bolungarvík var stofnað árið 2013. Hugmyndin kviknaði hjá framkvæmdastjóranum Halldóri Óskarssyni heima við eldhúsborðið og pælingin var að þeim hópi fólks sem með mjólkuróþol væri lítið sinnt af öðrum framleiðendum mjólkurvara. Gaman að segja frá því hérna í MS höfuðstöðunum. Í upphafi voru notaðar hefðbundnar umbúðir en svo hófst umræðan skaðsemi plasts og Arna er lítið og mjög sveigjanlegt fyrirtæki og í kjölfari fara starfsmenn að leita nýjum umbúðum sem innihalda nánast ekkert plast. Ferli tekur auðvitað tíma en það þurfti að finna réttu umbúðirnar og prófa þær og svo að hrinda í framkvæmd. Fyrst kom pappadósi, síðan pappalókin og pappabakkar undir til að senda út í búðirnar. Í dag er 10–15% plast í jógúrtumbúðunum hjá Örnu. Sömu neytendur fór í fílu því plastskeiðin var tekin og einhverjir hættu að kaupa því ekki var lengur plastlok og þá kom stundum gat ofan í loki hjá þeim. En í heildina var fyrirtæki að græða á að skerpa sérstöðu sína og umhverfisímynd. Það er mikilvægt að skapa sér sérstöðu til að ná athygli fólks svo að það tengi matvælinn við líf sitt og að svara þörfum neytenda á hverjum tíma. Í Bolungarvík er allt sem fyrirtæki þarf en helstu kostirnir eru stöðugleiki starfsmanna og meiri tryggð til fyrirtækisins í samfélaginu. Starfsmenn eru stöðugt að leita nýrra leiða til að svara óskum neytenda og uppfylla þá ímynd sem fylgir neyslu á Örnu mjólkurvörum. Hver sproti sem nær sér á strik í framleiðslu matvæla á landsbyggðinni er strax sproti sem styrkir öll hin fyrirtækin. Þannig að öll þessi litlu fyrirtæki, Arna reyndar orðin ansi stór, að þau eru að styrkja hvort annað. Snúum okkur þá orkunni. Hvað þarf að hafa í huga fyrir framtíðina? Matvælaframleiðendur allt land eru komnir á fullt inn í nýja framtíð. Með því að minnka plastnotkun, nota umhverfisvænni orkugjafa, hugsa nýja leiðir til að pakka afurðunum inn, endurnýta umbúðir, nýta hráefni úr nærumhverfinu og leita allra leiða til að minnka umhverfisáhrifin og svara þannig ákalli vistkerfisins. Hins vegar er staðan svo á Vestfjörðum að innviðirnir sem þarf að byggja upp til að markmiðunum verði náð byggjast ekki upp í takti við þróunina. Í nýrri skýrslu frá Umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytinu er niðurstaða starfshóps orkumál á Vestfjörðum, svo ég vitni bara beint í skýrsluna, að það þarf að vinna að úrbótum á nánast öllum hluta raforkukerfisins. Það er átt við meginflutningskerfi, svæðisbundna flutningskerfi, dreifikerfi og síðast en ekki síst orkuframleiðslu innan svæðisins auk jarðhitaleitar. Tilvitnun lýkur. Eins og sést hér er hámarks heildarálag á Vestfjörðum nú 44 megawatt með við að þegar sé stað orkuskipti í fiskeldi á trukkum, bátum og bílum og íbúum fjölgi og það hefist vinnsla á kalkþörungum, þá verður orkuþörfin komin í 79 megawatt árið 2030 sem er 80% aukning frá aflþörfin í dag. Þetta samræmist illa stefnu matvælafyrirtækjanna sem vinna að orkuskiptum þegar þau spyrja sig hvernig verður framboðið á lífdísel, hvernig verður framboðið á vetni, hvert verður aðgengja raforku og hver verður uppruni þeirrar orku. Menn spyrja sig sérstaklega nú þegar fyrirtæki hafa þurft að dusta rekið af eldgömlum dísilvélum vegna skorts á skerðanlegri orku til Vestfjarða. En hvert eigum við að stefna til framtíðar til að tryggja sjálfbærni og auka verðmætin?
Hvað leiðir getur svæðið svo Vestfirðir farið sem frumframleiðandi og stærstu hluti framleiðslunnar til útflutnings? Innviðirnir verða að byggjast upp í takti við umhverfisvæn markmið fyrirtækjanna og þjóðarinnar. Markmiðin fyrir vörum með mikla sérstu og góða sögu þegar til staðar. Það felast mikil tækifæri í matvælaframleiðslu á Íslandi og auðvelt að finna sérstöðu hvers svæðis fyrir sig. Þegar við keyrum Vestfjarðaleiðina ljóst að hægt að prófa spennandi matvæli, umhverfis Vestfirði og njóta náttúru, mannlífs, maula og sætu og sjávarsöldu súkkulaði í leiðinni. Við alltaf velkomin á Vestfirði. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Guðrún Anna. Það var gaman að sjá þessu myndbönd hjá þér líka, aðeins að brjóta upp. Þá höldum við áfram og í sjávarmálunum og næst það Eva Dögg Jóhannesdóttir, líffræðingur hjá Arctic Fish og hún ætlar að tala um fiskeldi og umhverfisvæna framleiðslu á dýrapróteini. Gjörðu svo vel. Takk fyrir og takk fyrir að bjóða mér hérna í dag. Ég ætla eins og hún segir að tala um fiskeldi sem á Íslandi eins og við stundum það í dag, bæði á landi og í sjó, umhverfisvæn og sjálfbær framleiðsla dýrapróteins. Eins og kom fram þá vinn ég hjá einu stærsta laxeldisfyrirtæki á Íslandi, Arctic Fish, sem hefur starfsmenn sína á Vestfjörðum. Og ég ætla bara, þó að Guðrún Anna sé búin að fara alltaf með ykkur vestur og þá ætla ég að fara aftur með ykkur vestur. Ég sem sagt elst upp á Þingeyri sem lítið sjávarþorp í Dýrafirði og þegar ég þar sem barn fyrir nokkur mánuð síðan að þá búa þarna 500 manns. Við erum með 2 togara sem færa okkur atvinnu og bara framtíðar öryggi, framtíðar von fyrir svæðið og þarna yfir alltaf mannlífi, 2 kjörbúðir, það var allt hægt að fá þarna. Okkur leið vel og mér líka þessum litla púka eins og við köllum börn á Vestfjörðum. En ungt fólk fer og leitar sér að reynslu og þekkingu erlendis eða í Reykjavík og nám sem ég gerði og nú ætla ég að vera svolítið persónuleg en ég týndi þessum púka sem var svona hamingjusamur fyrir vestan í hinum stóra heimi og á meðan á sama tíma eru Vestfirðir líka að týnast og gleymast. Við þekkjum þessu sögu. Kvótinn fór, togararnir fóru, fólki fór að miklu leyti. Og þá ætla ég að hætta neikvæðninni af því að laxeldi kom vestur og gaf okkur tækifæri og möguleika á að koma heim, nýta þessa þekkingu og menntun til þess að taka þátt í þessari uppbyggingu fyrir Vestfirði. Örugglega líka fyrir austan, en ég ætla að koma heim og fór að stunda laxeldi, það tók þátt í uppbyggingunum. Hvað gerði ég? Afsakið. En ef við förum aðeins í eldið og af hverju ég vil einblína svona á sjóeldið, að 70% yfirborði jarðar vatn og höf. Og það skýtur svolítið skökku við að við séum ekki að nýta það að okkur finnst í minni atvinnugrein meira. Því við erum bara að taka undir 5% okkar matvælum, og þá er ég að tala um sjávarútveginn líka, úr sjónum, bæði eldi og að ná í og nýta. En á næstu 30 árum mun matvæla þörf okkar aukast 50–70% og þá finnst okkur sem erum að ala í sjó mikilvægt að geta nýtt þessa bláu akra sem Guðrún Anna kom inn á. En við þurfum að nýta það á sjálfbæran og umhverfisvænan hátt. Við förum hérna aftur heim til Íslands, þá eins og er búið að koma fram, þá erum við búin að nýta gjafir hafsins síðan í upphafi. Við erum líka meira þess að búin að vera svolítið að ala fisk og erum búin að vera í fiskeldi síðan við komum. Víkingar komu hérna, eða bændur, ætla ég að kalla þá, komu hérna í upphafi og tóku fisk og setti í tjarnir til þess að eiga mat. Þannig að þetta er ekki alveg nýtt fyrir okkur, þó þetta sé ennþá kannski kallað eitthvað vissu bóla. En frá upphafi erum við búin að vera sjávarútvegsþjóð og landbúnaðarþjóð. Við erum búin að kalla okkur bændur
Og núna ætla ég að bara setja það fram hérna, við erum orðin fiskeldisþjóð. Við getum líka kallað okkur fiskeldisbændur. Við erum að ala og nýta náttúruna til að skapa sem besta og náttúrulega umhverfi fyrir fiskan okkar í hreinum og köldum sjó. Og hann verður að vera hreinn og við verðum að passa upp á umhverfið meðan við erum þessu. Því að fiskarnir okkar sem mikið og þeir hafa áhrif á umhverfið sitt, þá hefur umhverfið líka áhrif á þá. Örsnögt bara, þetta er kannski ekkert mikið jú, þetta snýst umhverfið líka. Laxeldi í sjó er bara leyfilegt að mestu fyrir austan og vestan. Ég ætla ekki að tala mikið Eyjafjörðinn, ég held að það verði aldrei hefðbundið sjókvíaeldi þar að mínu mati. En þetta er það sem er leyfilegt í sjó. Við erum ekki að fara að fylla alla firði og tróðfylla það af fiski, við ætlum að gera þetta að skynsemi og við ætlum að passa upp á umhverfi og það er svona til eitthvað sem heitir burðarþol og áhættumat sem er reyndar lægri en þetta. Og af hverju segi ég fiskeldisþjóð, þetta er reyndar nýtt, ég hendi þessu rétt fyrir ráðstefnuna en Hagstofa Íslands er búin að takast þetta saman. Í fyrra framleiddum við, og þetta er eiginlega allt úr sjó og helmingurinn af þessu fyrir vestan, 46.000 tonna laxi og þetta mun bara aukast. Bara áformin á landi, landeldi á laxi, er meira en þetta. Bara eitt fyrirtæki sem ætlar að framleiða jafn mikið af laxi og þetta. Þannig að fiskeldisþjóð, já, ég held að við séum alveg komin þangað. En hvað gerir laxeldi að umhverfisvænu framleiðslu dýrapróteins? Og þar komum við aftur eins og við búum að tala kannski mikið í dag og ég veit ekki með í gær, ég var ekki hérna, að fóðrið er gífurlega mikilvægt. Laxinn er með kalt blóð, hann syndir í sjónum og þetta er gífurlega orkusparandi sem þýðir að hann þarf lítið fóður eða minna en gengur og gerist í dýrapróteinsframleiðslu. Í sjónum þá erum við að tala að við þurfum kannski 1,2 kíló til að framleiða 1 kíló laxi. Kjúklingur kemst næstur sem er 2 kíló á móti 1 kílói. En svo ég tala nú aðeins landeldið að þá er þessi fóðurnýting ennþá betri og þar getur við fengið 1 kíló út úr 1 kíló fóðri. En þau geta stjórnað þessu aðeins betur. Laxinn er líka stútfullur af omega-3 og vítamínum, D-vítamín og B12 sem að gera hana að algjöru lúxus og heilsufæði. Og þá komum við aðeins hér. Ég skil afskaplega vel hvers vegna laxeldi í sjó hefur mætt eins mikilli gagnrýni og það hefur. Raddirnar eru háværar og þær eiga fullkomlega rétt að sér að einhver leyti. Það er mikilvægt fyrir svona grein að hafa aðhald. Það er ekki nema 50 ár síðan, þið sjáum þarna 1972, að Norðmenn tóku og klöskuðu saman einhverju timbri, afgangstimbri, settu í net og hentu í fisk. Svo bara fóðraði einhvern veginn. Í dag eigum við þessa reynslu. Við getum í raun og veru, þegar við byrjum laxeldi hérna á Íslandi, með hjálp Norðmanna, já, þeir eru að kenna okkur og við getum bara farið út á hlaupabrautina á sama stað og þeir eru og hlaupið með. Við getum tekið þeirra mistök og erum búin að því til þess að læra af og búa til eldisbúnað eins og hann er í dag. Þetta er reyndar mjög einföld mynd af eldiskví. Hún lítur svona nokkurn veginn svona út eins og er í miðjunni. Þetta vantar reyndar fuglanett og alls konar festingar. En kvíarnar eru 40.000 rúmmetrar og eru framleiddar eftir ströngustu stöðlum, bæði fyrir fiska og fyrir öryggi starfsfólk, fyrir utan allar umhverfisvaktarnir sem eru. Svo bara svona aðeins til að koma smá skemmtun að þá þetta er stofnandi Arctic Fish sem er 2011 lengst til hægri. Þetta er hann Sigurður Pétursson og hann stofnaði Arctic Fish og 2011 var hann að slást við regnbogasilung en við byrjum í regnbogasilungseldi og við tölum alltaf að hann sé hann í drullupolli að flytja fisk á milli. Og þið hafið aðeins þessa mynd í hausnum. Þá bara 10 árum seinna erum við komið með eina umhverfisvænustu og tæknivæddustu landeldisstöð í heimi á þessum stað þar sem drullupollunum var. Og nú kannski eru einhverjir að spá af hverju ég er að fara að tala landeldi, því ég sagðist að tala sjóeldi. Þegar þú elur lax, þá þarftu að ala hann 50% eða meira í landi. Og þarna er fiskurinn okkar alltaf með 2 ár í stærstu byggingu á Vestfjörðum. Við erum að byggja meira, það áttur að koma húsarna í staðinn fyrir bútasauminn sem er á milli. Og þarna er að koma 4.000 fermetrar, þannig að við endum í 15.000 fermetrum á næsta ári. Við endurnýtum vatn næstu í 100% til 97% núna.
Við notum endurnýjanlega orku og jarðvarma sem er einstakt á heimsvísu. Við erum með borholur með bæði heitu og köldu vatni. Sýn ykkur einn fisk sem var 2 ár í þessari stöð og var svo 16 mánuði sjó. Hann náði 6,5 kílói sem er líka einstakt á heimsvísu. Það var skrifað þetta í erlendum blöðum og þótti ótrúlega vel að verki staðið. Og þetta er allt strákar sem vinna við kvíar í Patreksfirði og þykir ótrúlega vænt sinn fisk og er mjög stoltir af sinni atvinnu. Til að fara aðeins meira út í fóðrið, þegar fóðrið er 90% af kolefnissporin laxeldis. Þá sjáu þið hérna Binna og Sigga fyrir ofan. Binni er í sjógala í upphafi þegar fyrirtækið var að byrja og er að fóðra með höndunum. Og Siggi hann búinn að stilla sér upp og er að sýna hvernig var fóðraði í upphafi. En það var gert með fötum og skóflum og enga myndavélar. Núna, ef þið lítið þarna fyrir neðan og ég vonið sjáu pramman, hann virkar rosa lítill hjá kvíunum út í sjó, en hann geymir 400 til 600 tonn af fóðri sem blásið út í kvíarnar. Og þar við hliðina á fóðrari sem er mikið þjálfaður og fylgist með fóðrun í gegnum myndavélar sem eru bæði undir yfirborðinu og fyrir ofan. Þannig að þegar fiskurinn hættir að taka, þá hættir þú að fóðra. Það er svona á þessari góðu fóðurnýtingu af því að það fer lítið til spillis. Örlítið tækninni fleygir ennþá fram. Takk fyrir kærlega. Við drekka svo mikið kaffi í dag. Það er endalaust verið að bæta í þekkinguna og tæknina. Altså íslensk fyrirtæki eru mjög framalega. Til dæmis hérna bara miðjumyndin að þróa myndavélatækni sem getur bara fylgst með heilbrigði og sníkjudýrum á löxum. Í dag þurfum við að taka upp á svæfið og halda á þeim og pikka í það og svoleiðis. Þarna getur bara séð þetta ofan í kvíni. Svo lengi sem synda á réttan stað og það er eitthvað sem við þurfum að þjálfa kannski. Landeldi fullt af spennandi verkefnum á leiðinni á Íslandi sem á eftir að bæta rosalega í okkar fiskeldisþjóð. Fóðrið, það er endalst af fóðurverkefnum hjá Matís, nota skordýraprótein, plöntuprótein, olíu. Kynbætur eru ennþá fullu gangi á Benchmark Genetics sem það þekkir kannski sem stofnfisk. Hafró er búið til ófrjón lax og ég get staðið hérna í allan dag og talað það. Þannig ég ætla ekki að halda ykkur mikið lengur. Laxeldi er svo sannarlega komið til að vera við strendur Íslands. Ég vona enginn sé leiður yfir því. Landeldið á eftir að ná fótfestu og ég hef fulla trú á því, en það er mjög spennandi. Fyrir 2 árum síðan er þessi mynd tekin af mér og þegar ég horfa á hana þá sé ég það að laxeldi svo sannarlega fann púkan aftur. Hann er kominn og er ótrúlega hamingjusamur hann út á Kví í Dýrafirði. Og já, ég held að hrognkelsi því þau éta laxalús af laxinum hjá okkur í staðinn fyrir að nota eitur, eða hvað maður á að kalla það. Laxeldi er búið að finna Vestfirði líka. Á síðasta ári þá framleiddum við meira og komum meira í land af fisk heldur en þessi 2 togarar sem ég talaði gerðu hérna áður fyrr. Þannig að vissulega er framtíðin björt fyrir vestan. Togararnir hafa kannski breyst í kvíar sem við getum horft á í dag og veit okkur framtíða von fyrir svæðið og atvinnu. Takk kærlega fyrir mig. Bestu þakkir fyrir þetta. Næst er bætt meðhöndlun og nýting á lífrænum úrgangi og það er Eyrún Gía Káradóttir, verkefnisstjóri fræðslumála hjá Vistorku sem ætlar að fræða okkur það. Gjörðu svo vel. Og þú ert... Já, ég skal bara... Fyndu þetta bara. Já, ég er ekki hér, ég er hér. Ég er eina sem mæti hérna með props. Svo þessar kynningu.
svona. Já, sæl. Eins og kom fram þá heiti ég Eyrún Gía Káradóttir og hjá Vistorku. Ég var kennari áður en ég fór í þetta starf, var meðal annars að kenna hjá Menntaskólanum á Akureyri og ég þróa með mér einhvers konar ofnæmi fyrir glærum. Þetta ekki viðurkennt ofnæmi en þetta eitthvað sem ég upplifi. Þannig að ég ætla að pröfa og hef verið að gera það í þeim fræðslurindi sem ég er með að nota bara heimasíðuna. Þetta er heimasíða Vistorku og við höfum byggt hann upp sem svona fræðslusíðu. Þannig að henni er skipt í ákveðna þætti sem ég er svo mismunandi eftir við hvernig ég er að tala, hvað af þeim ég er að tala um. Og þannig getum við kynnt efnið okkar, erum alltaf að uppfæra og skoða heimasíðun okkar og þegar þið farið svo heim á eftir og ætlið að ræða það sem ég var að segja eða í kaffitímanum á morgun í vinnunni eða hvernig sem nei, þið mætið væntanlega ekki í vinnu á laugardegi kannski en næstu viku. Þá allavega létt að nálgast efnið af því það bara allt hérna inn á vistorku.is. Vistorka, við erum 2, þetta fyrirtæki á Akureyri í eigu Norðurorku. Og Akureyrarbær líka með verkefnasamning við okkur. Eins og nafnið gefur til kynna þá erum við að sjá vistvænar leiðir í orkumálum og það sem gleymist stundum í þessum orkumálum akkúrat þessu viðfangsefni þessara ráðstefnu og það maturinn. Það vissulega orkan okkar og mikil orka í matnum og þess vegna erum við líka að vinna með verkefni tengt mat og matarsóun og svo nýtingu á lífrænum úrgangi. Það sem við viljum náttúrulega orkan haldist áfram eins og hefur áður komið hérna fram í hringrásarkerfinu. Og ég ætla að segja ykkur frá 3 svona verkefnum hjá okkur sem tengjast mat. En að öðru leyti erum við mikið að fjalla rafbíla og hleðslustöðvar, breyttar ferðavenjur. Það að byrja hjá okkur verkefni sem heitir Strætóskólinn, þar sem við erum að kenna krökkum og reyna að fá þau til að nýta sér betur strætó á Akureyri. Og eins breyttar neysluvenjur og annað en hér ætla ég að afmarka mig við þau verkefni sem tengjast mat. Og fyrst við erum með, eins og ég sagði, nokkrar vörur og ein þeirra hérna í vinnslu og við höfum fengið styrki fyrir og heitir Leifrarnar. Þetta svona leikur á orðum, þetta verkefni snýst matarleifarnar og verkefni sem við erum að vinna með á veitingastöðum. Þannig að eins og kom fram kannski í gær frá Sigurði Inga Friðleifssyni sem ég vinn mikið með, þá höfum við á Akureyri verið að flokka lífrænt í meira en áratug. Og það gerum við hérna með þessari körfu hér, sýni henni myndavélina, sem heitir Græna karfan og það líka brúna tunnan sem líka að hluta til fyrir á Norðausturlandi. Og þetta það sem allir íbúar Akureyrar safna matarleifunum í og svo eru náttúrulega stærri tunnur fyrir stærri fyrirtæki. En það sem hefur verið og nú sem betur fyrir loksins hérna fyrir sunnanlands að byrja almennilegt átak í söfnun á lífrænum úrgangi eða matarleifum að því að það hafi ekki verið nein svona viðurlög eða neitt slíkt þá hafa ekkert öll fyrirtækin tekið þátt. Þannig að veitingarhúsaeigendur sem flokka kannski lífrænt heima hjá sér, þeir gera það ekki á vinnustaðnum sínum veitingastaðnum. Þannig að við höfum fundið að eins og þið eflaust áttið ykkur á að það mikil matarsóun og mikil matarafgangur sem verður við rekstur veitingastaða. Að hluta til bara mjög eðlilegt, en engu að segja því að þeir veigra sig við því að flokka lífrænt. Og það hefur verið aðalega svona svolítið mýta það að sé svo mikið dýrara. Það að vissulega meiri fyrirhöfn að einhverju leyti á að það komið upp í vana. En við reiknum út fyrir þetta verkefni að þetta bara eitthvað rúmur 5.000 kall á mánuði. Það dýrara núna að skila lífrænu sorpi sem fyrir í moltu heldur en almennu sorpi sem fyrir í urðun, sem auðvitað mjög sorglegt. Og breyting sem verður á núna með nýjum lögum sem taka gildi á næsta ári. En fyrir svona meðal veitingastaða þá þetta ykkur 50.000 krónur á ári, 50-60.000 krónur á ári og það ætti náttúrulega ekki að sliga en einasta veitingastað. Og það sem við viljum gera með þessu verkefni Leifrarnar, það aðalega tvennt. Það að minnka matar- og umbúðasóun og á veitingahúsum og auka svona umhverfismeðvitund veitingahúsanna og gera þetta hluta þeirra markaðstækifæri eða markaðssókn. Þið sjáu það bara sjálf eða þið eruð að horfa á fréttir að
að það að eitthvað sé umhverfisvænt, hvort sem umbúðirnar eða kolefnissporið sé lágt í framleiðslunni, það er orðið stór hluti af auglýsingunni í dag. Og þess vegna teljum við að veitingahúsin ættu að geta nýtt sér þetta líka í markaðsátaki, að tala hvernig og með hvað hætti þau eru umhverfisvæn. Og það sem sagt, við viljum koma á einhvers konar hvatakerfi, þannig að veitingastaðir sem að taka þátt í þessu verkefni, leiðvarnaverkefni sem byrjar á Akureyri og nú þegar 3 veitingastaðir byrjaðir og við erum með þá í okkar svona þróunarferli, verði síðan útvikkað á Norðausturland og allir þeir sem skila til Moltu og svo seinna á landsvísu. Það er svona okkar plan. Og þá er það að komast að hvatakerfi þannig að þeir skuldbindi sig til að taka þátt í loftslagsþrennunni. Og það er að minnka matarsóun með leiðvarnarkerfinu, að skila allri notaðri steikingarolíu í lífdísilgerð og svo að allur lífrænur úrgangur fari í jarðgerð. Og eins og staðan er dag fyrir norðan á veitingahúsum og veit ég víðar land, þá er olían að skila sér mikið í söfnun, þar sem við viljum ekki að hún sé í fráveitunni. Og heimil og Akureyri, eins og Sigur Ingi kom aðeins inn í gær, geta líka tekið þátt í því. Og það er þá bara hérna, þið eru heima hjá ykkur í eldhúsinu með bara plastflösku. Og þá getið þið fengið ókeypis þessa trekt hérna, ekki gaman á svona sýnikennslu. Og þið opnið trektina, hún gerir ekki neitt annað en að vera trekt svo sem bara. Og inni hérna er staður fyrir tappan, ég geymi hann hér. Og svo bara skrúiði og þarna safna ég til dæmis, ég er ekki með brjálæðislega mikla fitu í minni eldamennsku en afgang af fetaostolíinu og öðru slíku. Og svo grenndarstöðum á Akureyri, þá skilum við þessu inn. Það eru 11 grenndarstöður á Akureyri hjá öllum búðum Akureyrar, nema reyndar einni. Og hérna þar er appelsínugul kassi sem maður skilar þessu inn. Og þá fer þetta í lífdísilgerð hjá Orkey á Akureyri og að sama skapi fer allt frá veitingahúsunum og matvælageiranum þangað líka. Og það er svo notað sem add-on eða viðbætur í olíu hjá skipum eins og hjá Samherja. Þannig að við tökum þátt í þessu og veitingahúsin hafa verið vilju í þetta. Þið vilja ekki fá stíflur í sitt fráveitukerfi, þannig að það hefur gengið ágætlega. Minna hefur verið eins og ég sagði með lífrænu flokkunina og við þurfum greinilega hvetja til þess og þá eftir að þurfa að gera það hérna líka fyrir sunnan að vera með eitthvað eftirlit með þessu þegar orðið skylda að lífræn, það er náttúrulega mjög sorglegt í dag hvað mikið lífrænn úrgangur fer í urðun og þegar við ætlum að fylgja þessu meira eftir þá þarf að passa að allir taki þátt. Af því að þegar þetta er einhvers konar svona auka fyrirhöfn þá veigra menn sér við þessu. En svo er það þessi umbúðakerfi. Ég kann nefnilega ekki að vera kjurr, þannig að ég er eitthvað að reyna. Það er, við viljum að allir veitingastaðir sem taka þátt í þessu verkefni séu með umbúðir sem eru umhverfisvænar og þá viljum við pappaumbúðir sem eru ekki plastúðar innan. Í upphafi vorum við að hugsa eitthvað svona staðlaðar umbúðir og þá kom þessar umbúðir til greina. En núna í dag það er bara síðan við byrjuðum að hugsa þetta verkefni þá er bara svo margt breytt í úrvali á umbúðum. Þannig að það er svo margt í boði núna að kaupa umbúðir bara sjálfur, bara þannig að það standist það að vera ekki úr plasti. Af því við viljum ekki nota plastumbúðir en við viljum að þetta séu pappaumbúðir og ef þú skólar þær þá ættu að skilja þig í pappa, í svona flokkun þá viljum við halda öllu fráskildu en ef þú átt erfitt með að losa dallinn og það er matur ennþá í honum eða hann er allur löðrandi í olíu þá má svona pappir fara í jarðgerð. Af því að í moltuframleiðslu eins og ég fer aðeins inn á eftir notastóðefni sem er pappi frá grenndarstöðunum okkar og timbur. Þannig að pappi hvort sem stóðefni í moltu og má þess vegna fara þangað annað en eins og lífplast sem ég fer aðeins inn á eftir. Þannig að þetta er það sem við viljum að sé gert og það sem við viljum að veitingastaðirnir geri, það er að þegar þeir koma að borðinu hjá viðskiptavinnunum og sækja matinn og spyrja hvernig smakkaðist maturinn eins og þið þekkið, má ég taka diskan ykkar, að ef það er afgangur, við höfum öll lent í því að vera gráðuð þegar við pöntum og við áttum eitthvað afgangs og kunnum kannski ekki við eða gleymum að biðja eftir að fá dall, að þá sé það bara lenska hjá staðnum að spyrja hvort að viðskiptavinurinn vilji taka með sér matarafgangarna heim. Má bjóða að taka leifarnar með þér heim. Og það er það sem við viljum auka og þetta er orðið miklu algengar í Danmörku til dæmis. Þannig að við viljum að við bætum okkur í þessari hegðun. Að taka heim það sem við létum elda fyrir okkur og bera ábyrgð á því.
Þannig að það er þetta leyfarnarverkefni og hér er svona hugmyndir fyrstu drög að einhverju hönnun en hún er reyndar ekki, þetta er ekki endaleg hönnun á verkefninu en því sem það fylgir er auglýsing í glugga, auglýsing á heimasíðu þar sem við erum að tala um að þessu umhverfisvænn staður, svona flyerar eða innblöðungar til að setja í matseðilinn og upp á barnum eða eitthvað slíkt og að það sé möguleiki fyrir staðinn til þess að impra aðeins á sínum þáttum sem eru umhverfisvæn. Ég svona tók eftir því búandi á Akureyri að ég hafði ekki hugsað hluti sem að skiptu allt í einu útlendingar rosa máli þegar ég var að tala við þá. Það til dæmis bara að við fáum rafmagnið okkar úr gleráni sem rennur í gegnum bæinn, að við fáum ferska vatnið okkar, kalda vatnið, bara úr Hlíðarfjalli, þannig að vatnsverndarsvæðið er bara sitt hvor megin við skíðasvæðið okkar og að heita vatnið okkar komu úr þessum 10 svæðum í firðinum þar sem eru með borholur. Þannig að við séum bara allt með allt í bakgarðinum. Það finnst þeim rosa merkilegt og ég hafði ekkert pælt í því fyrir. Þetta var bara eitthvað sem er sjálfsagt fyrir okkur en veitingastæðirnir auðvitað fyrir túrisma eiga að benda á og eins og kom hérna fram áðan með franskarnar sem ég hjó eftir að þær séu þá helst innfluttar, við eigum ekki nógu mikið af kartöflum til að framleiða franskar. Þá var til dæmis Backpacker, staður á Akureyri sem er með í leyfarnaverkefninu. Þau versla alla sína kartöflur á sílastöðum í Eyjafirði og búa til sína franskar sjálf. En þau voru ekkert endilega að taka þær neitt sérstaklega fram, þau gerðu það bara fyrir sig. Og þá voru við að benda á að þetta minnkar auðvitað kolefnisspor er eitthvað sem að viðskiptavinir í dag er að sækjast eftir og eitthvað sem þau eiga að benda á. Þá er það til dæmis að þessu verkefni hægt að benda á það. Þannig að þetta er svona verkefni og sagan er núna að við erum að vinna í hönnunarvinnu og svo markaðssetningu. Og afleiða af þessu verkefni má eiginlega segja. Þá kom það upp að til að draga úr matarsóun að þá vorum við í samstarfi Hjálpræðisherinn á Akureyri sem var að festa kaup á þessu húsi og í því voru þau að setja eldhús sem er vottað eldhús fyrir matargjafir og aðal eins og Mæðrastyrksnefnd og annað hafa verið svona matargjafi eins og við þekki í fréttunum í kringum jólin. En það sem við vildum breyta og fengum geimstofuna til þess að aðstoða okkur með að búa til logo. Það er að við erum með leiðbeiningar sem fara á alla frá bakari og alla veitingastaði og matsölustaði á Akureyri þar sem að þau fá aðgangskort og upplýsingar til þess að gefa afgangsmat fyrir hvern dag eða eftir stóra veislu eða hlaðborð. Það har náttúrulega verið lítið að þeim undanfarið út á dollu. En við vonum að þeir haldi áfram þessari hugsun þegar að því kemur að vera meir veisluhöld. Að eftir slíka veislu verður hægt að gefa matinn í þetta eldhús. Og þar eru kælar og geymslur og frystiskápar fyrir þennan mat sem verður afgangs við framleiðsluna eða einhverja veislu. Og það koma svo sjálfboðaliðar frá Hjálpræðishernum og setja matinn í þessa dalli sem við fengum gefins frá á Norðurorku. Hún styrkir okkur þessa dalla og þetta verkefni og svo auglýsa þessi Hjálpræðisherinn þessar matargjafir og fólk getur komið þarna og sótt matinn og fær hann gefins fyrir þá sem á þurfa að halda. Þetta verkefni er byrjað og það er bara gengið vel. Allur maturinn hefur farið eins og staðan er núna. Það er greinilega þörf og meiri þörf en við höfum fengið gjafir til að gefa og búist bara við að þetta verkefni verði áfram. Og Akureyrarbær styrkti verkefni með því að gefa lífræna dalla þegar við áttum okkur alveg á því að það verður alltaf einhverja matalega við svona verkefni sem verða eftir og Molta og Terra gefa svo afslátt af því gjaldi. Þannig að þetta er svona samfélagsverkefni þar sem við erum að reyna að draga úr matarsóun við framleiðslu á matvöru og gefa til þeirra sem á þurfa að halda. Þannig að og svo kannski er það eitt verkefni í viðbót og sem var kannski yfirskriftin svolítið á erindinu mínu. Það er hvað við ætlum að gera við matarleifarnar. Við höfum pínu reynt að draga okkur frá því að tala lífræna úrgang. Einfaldlega út af því að lífrænt hefur dálítið aðra merkingu eins og við komum líka fram í dag við framleiðslu og annað. Þannig að það er bara eiginlega skapað pínu misskilning hvað er lífrænt. Þannig að við höfum viljað halda okkur við það að tala matarleifar. Og Kristján í Moltu vill frekar að við tölum dall fyrir matarleifarnar heldur en lífræn úrgang. Þannig ég reyna að venja mig af þessu, sem sagt. Og við vinnum mikið með Moltu, eða ég vinn mikið með Moltu
Og við höfum verið að útbúa til dæmis þetta hér sem eru leiðbeiningar fyrir lífrænan úrgang. Og það eru svona ýmislegt sem við höfum þurft að impra á. Þrátt fyrir að við séum búin að vera að safna matarleifum í meira en áratug. Og það sem hefur kannski breyst undanfarið akkúrat þessar breytingar í sambandi við umbúðir. Og það þetta niðurbrjótanlega plast sem hefur verið algengt núna. Og það sést þannig að þetta hérna plast sem við notum til að safna lífræna úrgangnum, þetta lífplast og það má alveg nota pókana sem við fáum í Netto eða Bónus eða eitthvað. En þetta plast tekið frá. Það endar ekki í moltunni. Það bara ekki að brotna nógu mikið niður. Moltan fer upp í 70 gráður til að drepa helstu bakteríurnar og síðan eftir það þá viljum við náttúrulega að það eru bakteríurnar sem að vinna vinnuna fyrir okkur, þannig við getum ekki haft þetta of hátt hitastig. Þannig að lífplastið og þetta niðurbrjótanlega lífplast sem þarna er markasett sem að megi fara í lífræna dallinn má það ekki. Og Akureyringar fá 2 rúllur af svona pókum og fyrir þá sem ekki að nota þetta þá þetta lífplast þannig að þetta skemmist, þannig að þú ert ekki að nota pókan og verða hann ónýtur og fólk var þess að setja heilu rúllurnar eins og við sjáum hérna, við þurfum að taka sérstaklega fram, heilu rúllurnar af lífplastpókum í þennan dall. En það fer ekkert vel með velbúnaðinn og við viljum ekki fá þar þangað. Þannig að við erum með sérstaka vél sem tekur frá allt þetta plast og státum að því núna að vera með mjög lágt plast eða 0,0% af plasti í moltun okkar. Og þegar við byrjuðum með moltuna þá voru bændur ekkert brjálæðislega spenntir fyrir að nota hana, bara vana fastir eins og þeir geta verið, sjálf og sveit, kannastu það. En núna, nú ég meira að segja hérna, með hana með mér allavega norðan, þá sem sagt orðið mikill vilji og vissulega hefur hækkandi áburðarverð haft áhrif þar á, en núna hefur við ekki undan og þetta gengur það vel og það fá allir íbúar á Norðausturlandi til skila til moltu, fría moltu, hún á ákveðnum stöðum á Norðurlandi fyrir garðinn ykkar, þannig að það geta allir nælt sér í moltu en svo notar golfvöllurinn og bændur moltuna, þannig að það að ganga mjög vel. Og svo þið getið skoðað þetta bara sjálf, það sem ég svona að búa með tíman, að það svona annað sem við höfum þurft að benda á. Það til dæmis allur pappír sem hitaþolinn, bökunarpappír og muffinskökupappírinn og annað slíkt. Hann á ekki að fara þarna og ekki poppókarnir heldur. Fólk dálítið að misskilja með þetta kattasand og dýrasaur. Það ekki gert ráð fyrir honum í moltu. Og svo þetta sem kom hérna fram áðan með það sem kom í staðinn fyrir plastskeiðina hjá Örnu og það kom pappaskeið en í einhver tilfellum komið núna dálítið að timbur hnífapörum og þau mega segist algjörlega ásamt súsipinnum og tannstöngglum og íspinnum fara í moltu. Pappír og timbur stóðefni í moltu. Við viljum að sjálfsögðu stýra þessu, þannig að við tökum hérna fram hægra megin að við viljum ekki fá heilu servéttu pakkan eftir fermingaveisluna í moltuna, að við viljum stýra þessu sjálf, en skítúr, pappír, allt þetta má allt enda í moltunni og við höfum svona verið að reyna að leiðbeina fólki allt með það og þið kannski á suðurhorninu getið nýtt ykkur þetta þegar framleiða stundir, en annars vil ég bara þakka kærlega fyrir mig. Svona. Þetta bara 2 fermir og Já, allt í góðu, þetta má bara vera hérna. Kærar þakkir, þetta var svona líflegt erindi, það var ágætt aðeins að fá smá sýnikenslu. Þannig aðeins að brjóta þetta upp, en við erum bara að verða langt komið með dagskrána og við erum nú eiginlega að hugsa að hafa þetta með þeim hætti að við ætlum bara að taka síðasta erindi núna. Svo verðum við með umræður og svörum spurningum og síðan ætlum við bara að taka saman efni ráðstefnunnar og enda bara á því að fá okkur aðeins kaffisopa saman. Frekar en að vera að taka kaffi hlið, það er svo lítið eftir, þannig að ég ætla að vona að enginn gerir athugasemdir við það. En þá erum við bara komin að síðasta í rauninni fyrirlesaranum og það hann Björn Örvar, vísindastjóri hjá ORF, Líftækni HF og hann ætlar að fjalla það hvort við getum framleitt kjöt án þess að drepa dýr. Gjörðu svo vel.
Takk svo vel. Takk fyrir. Já, komið sæl, já. Ég heiti sem Björn Örvar og frá Orf Líftækni og ég ætla aðeins að segja ykkur frá verkefni sem við erum svona svolítið þáttakendur í og titillinn er nú þarna bara svona til að grípa einhver athygli. En þetta sem snýst það hvort að hægt sé að búa til kjöt án þess að þurfa að slátra dýri. Og þetta í rauninni svolítið gömul hugmynd og þetta alveg hægt að reykja þetta aftur til 1931 en þetta sem sagt tilvindin frá eftir Winston Churchill eftir 50 ár munum við sleppa því að rækta heilan kjúkling til þess að borða bara bringu eða vangi og þetta sagði 1931. En sem sagt þetta í rauninni það sem þetta gengur út á og við köllum þetta sem sagt kjötrækt eða framleiðsla á svokölluðu vistkjöti eða cultivated meat. Og það deilt erlendis hvað að kalla þetta en ég ætla ekki að fara út í þá sálma en í sem skemmstu máli þá þetta svokölluð stofnfrumuræktun á kjöti og þetta byrja á því að nokkra aðferðir til en algengast aðferðin hún svo að það eru sem sagt tekið vefjasýni úr dýrinu eins og nautinu og síðan eru úr vöðva dýrsins og síðan eru stofnfrumur sem eru í vöðvanum, það eru einangraðar úr vöðvanum og síðan þeim fjölgað í stáltöngum og fyrir þessa fjölgun þarf svokallaða dýravaxtarþætti eða growth factors og eftir að búið að ná miklum fjölda þessum stofnfrumum þá notað annað sett af vaxtarþáttum til að breyta þessum stofnfrumum ýmist í fitufrumur eða vöðvafrumur og þetta í rauninni myndar síðan kjötið og þetta í rauninni aðferð sem svolítið sótt í svokallaða vefjasmíði og læknisfræði. Nú, sem sagt, þetta tókst 2013, þetta þessi frægi hamborgari frá 2013 sem hollenski vísindamenn bjuggu til og kostar nú 250.000 evrur og þannig hann fyrir ekki McDonald's en þeir stofnuðu í framhaldi af þessu, þá stofnuðu fyrirtæki Mosamid sem í dag eitt stærsta fyrirtæki á þessu sviði í heiminum. Og það mikið búið að gera síðan 2013. Nú þetta voru ströngvörn í desember 2020 þegar Singapúr leyfði neyslu á vistkjöti og þetta var sem svona kjúklinganaggar sem núna hægt að kaupa á einhverju ákveðnu veitingarhúsi í Singapúr sem sagt og þetta fyrst og eina land í heiminu sem leyfir þetta en við munum örgulega sjá einhverja breytingar á því á næsta árum. Nú í dag eru kannski kringum 100 fyrirtæki í það sem þetta kalla svona sem sagt cellular agriculture 100 fyrirtæki í heiminum þetta bara samantekt frá okkur í febrúar og þau eru ýmist í kjötrækt, í fiskrækt eða búið til mjólk, bæði móðmjólk og kúamjólk og svo í leðurframleiðslu og þetta eru öflug fyrirtæki í mörg þessara og þau eru með mismunandi nálgun sum fyrirtæki eru að einbeita sér að því að búa til einhvers konar kjöthakk og alveg yfir í það að búa til steikur og til dæmis eins og Aleph Farm, ísraelska fyrirtæki, það fyrst og fremst að fókusera á það að búa til steikur og þið sjá hvað steikin rosalega dýr hann 2019 en þeir ætla hins vegar þeir eru að keyra niður verðið á þessu og gera ráð fyrir að geta hafið sölu á þessum hægt sé að fá þessa steik á veitingastöðum í lok þessa árs. Nú, þetta gríðarlega öflug aðferð ef vel tekst til. Það þarf alltaf að ganga upp náttúrulega, en eitt vefjasýni svona úr nauti, hún getur gefið af sér stofnfrumu sem geta búið til það bil 175 milljónir hamborgara. Og í rauninni þyrfti það bil 440.000 naut til að búa til þennan sama fjölda af hamborgurum í staðinn fyrir þetta eina vefjasýni. Og það hefur verið reiknað út að ein stofnfruma úr vöðva, hún gæti gefið við bestu aðstæðu 10 tonna kjöti. Og við þyrftum í rauninni kannski 150 kýr til að búa til allt nautakjöt í heiminum. Ef við aðeins lítum að hvers vegna menn eru að standa í þessu, þetta náttúrulega það eru ýmsar ástæður, meðal annars það sem snýr að umhverfinu og velferð dýra, náttúrulega þarna þarf væntanlega ekki að ala upp dýr eða við kannski slæmar aðstæður, en fyrst og fremst þetta umhverfisáhrifin. Fóðurnýtingin í kjötrækt mjög góð, það að segja það bil 89% af orkun sem fer í kerfi skila sér í kjöti.
þar sem fóðurnýtingin best í kjúklingi þá er þetta kringum 13%. Og þetta hefur náttúrulega áhrif á umhverfið. Það miklu minna land sem þarf að taka undir ræktun, minni vatnsnotkun, minni losun gróðurhúsalofttegunda og minni orkunotkun. Þessar tölur svona til og frá, menn takast eitthvað á hversu mikill hagnaður þetta en í stóra myndinni svo að þetta hefur gríðarlega umhverfisáhrif þetta vel tekst til. Nú aðeins fyrirtæki, við stofnum þetta fyrirtæki 2001, við erum sem þetta framlega 3 vörulínur að þessum vaxtarþáttum, ýmist úr mönnum, dýrum eða fyrir sem þetta húðvörur, og við ræktum allt og við framleiðum þetta sem með erfðatækni í byggi og við ræktum okkar byggi í hátækni gróðurhúsinu okkar í Grindavík og við settum fyrsta manna vaxtarþáttinn á markað fyrir stofnfrumurannsóknir 2007. Nú, það sem að við ætlum okkur að verða leiðandi fyrirtæki í heiminum í framleiðslu á dýra vaxtarþáttum fyrir kjötrækt. Og þetta byggir á því að það er auðvelt að skala upp framleiðsluna okkar og við ættum að geta keyrt niður verðið á þessum vaxtarþáttum gríðarlega. Langstærsti flöskuhálsinn við kjötrækt er verðið á vaxtarþáttunum. Það er allt og hátt í dag. Nú aðeins vaxtarþætti, þetta er sem lítil prótein í líkama dýra og manna sem stýra ýmsu eins og frumur sérhæfingu, viðhaldi fruma og frumur fjölgun og svo framvegis. Það er mjög erfitt að framleiða og þess vegna eru svona gríðarlega dýrir. Nú, við erum sem þetta einbeitt okkur á því við erum búin að setja á markað nýja vörulínu sem við kallum Mesokain, en þetta eru sem sagt dýra vaxtarþættir fyrir kjötrækt og við settum þetta á markað í fyrra. Nú, við höfum fengið styrk til að þróa þetta verkefni, fyrst fengum við styrk frá Tækniþróunarsjóði og svo sumarið 2020 fengum við 400 milljón króna styrk frá Evrópusambandinu til að þróa vörulínu að mismunandi dýrafrumuþáttum, skala hann upp, betrumbæta hreinsaðferðirnar og byggja upp kúnnabasa. Og við erum á góðri leið með að keyra niður verðið á þessum dýrafrumuvöku. Við erum þegar búin að keyra niður verðan svona 10-20 fall með við heimsmarkaðsverð og við ætlum okkur að keyra verðið niður kannski meira en 500 fall á allra næstu árum. Og það þýðir það að þessi vaxtarþættir verði ekki lengur flöskuháls í þessari framleiðslu. Nú, við erum með alls konar dýravaxtarþætti ýmist komið á markað eða í pípunum og þetta er nú bara nöfnin af þessum helstu vaxtarþáttum sem við erum með, en þið sjáu það við erum að einbeita okkur hérna af nautum, svínum og alifuglum, en það er bara þannig samt sem áður að það er hægt að nota þessa vaxtarþætti, jafnvel nautavaxtarþætti, við vitum það að vera að prófa þetta á kengúrur og við erum jafnvel heyrt ljónakjöt og það er í rauninni allir möguleikar opnir þarna í þessu. En ef við teljum að með þessum dýra vaxtarþáttum úr nauti, svíni og alifuglum að við náum að dekka flestar þarfir. Nú, hver verður svo framtíðin fyrir þetta? Þetta er nú bara frétt daginn, þú kannski séð þetta í fréttablaðinu, en það var hægt að kaupa þetta á einhverjum matsölustaði í Reykjavík, en þetta var náttúrulega bara 1. aprílgap hjá þeim. En hins vegar, það er ýmislegt í pípunum og ef við aðeins lítum á bara fjárfestingarnir í þessum geira, árið 2020 voru $340 milljónir fjárfestar í þessum kjötræktunarfyrirtækjum. Á síðasta ári var þetta komið upp í $1.400 milljónir, eða 180 milljarðar voru settir í þetta á síðasta ári. Þannig að það má búast við að þessi þróun verði nokkuð hröð út af þessum miklu fjármunum sem eru settir í þetta. Nú, hér eru spár framhaldið og ef við lítum bara á hverju verður, þetta er byggt á þremur, þarna eru 3 fyrirtæki sem hafa reynt að spá fyrir vöxt kjötrækt í heiminum allar næstu árin og við sjáum það að þetta eru misbjartsýnar spár, allt frá því að árið 2035 að alltaf 22% af kjötneyslu í heiminu verði kjötræktað kjöt. Við erum að tala þarna 90 milljón tonn og alveg niður í svörsýnustu spár gera ráð fyrir eingöngu 3% af kjötneyslu heimsins vera á þessu sviði. Nú,
það er ómögulegt að vita hvað við erum ofan á. Nú hér er fyrsta verksmiðja sem opnaði 4. nóvember síðastliðinn í Bandaríkjunum sem getur afkastað 200 kílóum, en þetta er bara í rauninni upphafi af því sem við munum sjálfsagt sjá. Nú aðeins, mér langar aðeins að útskýra betur þetta visskjöt sem við erum að tala um og þið hafið sjálfsagt séð plöntu eða plant-based meat hamborgara frá Beyond Meat og fleiri fyrirtækjum. Þetta eru sem sagt hamborgarar sem er eingöngu búnir til úr plöntu efni eða hafa plöntu uppruna, en við munum eflaust sjá það á næstu árum að hægt og rólega koma þessar dýrafrumur inn í matinn, inn í plant-based food, þannig að eftir nokkur ár þá verður kannski eftir 10 ára eða eitthvað svoleiðis, þá var hægt að kaupa þessa vöru sem er eingöngu dýrafrumu, en á þessari vegferð þá munum við sjá að hlutfall dýrafruma í þessum plant-based food mun alltaf hækka jafnt og þétt eftir því sem að þessar dýrafrumur verða ódýrari, og þetta er gert til þess að ná fram bæði textúr og bragði. Það er talið að það náist miklu betur með þessum hætti, og við sjáum það, við erum þegar farin að sjá foie gras eða gæsalifur að koma markað og svo framvegis. Nú, þetta er sem sagt skoðanakannin sem við verðum að gera. Nú er verið að gera skoðanakannin hér og þar í heiminum. Vill fólk borða þetta virkilega? Og við sjáum það þarna eins og í Indlandi, Kína og Brasil og víða, þá er mikill vilji til að prófa og borða svona kjöt, og ef við lítum á sem sagt miðað við aldur, þá er yngra fólk miklu frekar viljugra í heiminum til að borða svona kjöt heldur en eldra fólk. Og svo líka þarna athyglisvert að þeir sem eru sem vegan eða grænmetisætur, að 81% þeirra samkvæmt þessu skoðanakönnunum eru tilbúin til að borða þetta. Nú, við erum að fara út í útiræktun með okkar bygg, að þetta er þar í svo gríðarlega stórum skala. Við aðeins tókum sem dæmi meðal bújörð á Íslandi, ég veit ekki, 150 hektarar, og ef byggskurinn er 3,5 tonn á hektara, við gætum verið að framleiða þetta byrja 350 grömm af vaxtarþáttum per hvert tonn, og þetta myndi duga í framleiðslu á það byrja 29.000 tonnum af kjöti, eða 147 miljóna hamborgara, bara til að setja þetta í eitthvað samhengi. Nú, við erum í mjög góðu samskipti við marga viðskiptavini, við erum komið 20 viðskiptavina allan heim, en við langar nú aðeins að bara benda á þennan viðskiptavin sem að senda okkur þennan post í síðustu viku að þeir voru þetta fyrirtæki voru þarna að taka stofnfrumur úr Winston, sem er kálfur sem ætla að nota til kjötræktunar, og eru að þróa kjötræktun með því að nota Mesocan vaxtarþættina okkar. Nú, það eru eins og segir mörg fyrirtæki sem eru að prófa þetta, og við höfum eftir að sjá hvað gerist með það, en svo langar við bara að enda á því að þetta er tilraunaræktun okkar í Kanada. Við erum búin að vera með tilraunaræktun þar í 8 ár, og þetta er akkurat frá því í sumar. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Björn Örvar. Þetta er stóra tölur sem þú talar og spennandi að hlusta á þetta erindi. Heyrðu, þá erum við bara að verða komin að leiðarlokum í dag. Við erum samt búin að fá nokkrar spurningar sem að mig langar að við ykkur að svara. Efst á listanum eru spurningar til hennar Evu Daggar. Það eru 2, ef hún vill byrja kannski. Fyrri spurningin er svona: fiskeldi uppfyllir hvorki kröfur sjálfbærni né dýravelferð. Er verið að bæta úr aðstöðu fiska í eldi og huga að velferð þeirra? Og svo er hin: hversu mörg störf hafa skapast á Þingeyri vegna fiskeldis, og eru það störf sem hægt hefði verið að skapa ef handfæraveiðar væru frjálsar? Gjörðu svo vel. Takk fyrir þessar spurningar, Nafnlaus og Valgerðar. Ef við förum fyrst mér fannst ég fara nú ágætlega í það að fiskeldi væri sjálfbært, en svo ég endurtekjum nú ekki of mikið að við erum að nota
umhverfið á sjálfbæran hátt til þess að ala fisk í mjög hreinum og góðum sjó, eins og ég tala nú ekki landeldi. Þetta eru auðlindir sem eru endurnýjanlegar og umhverfið fara að jafna sig á milli eldislota. Þannig að við erum ekki að tjalda til einna nætur, við erum að tjalda til kannski 100 ára, jafnvel meira. Þannig að kannski önnur skilgreining þarna á sjálfbærni, en mér finnst þetta töluvert sjálfbært. Dýravelferð, já, það endalaust verið að reyna að bæta það og eins og ég kom bara inn á hérna með myndavélatæknina. Í dag þurfum við til dæmis að taka upp fiska til þess að skoða þá, svæfa þá og þetta hefur eykur álag á það. Við erum að reyna að bæta það með myndavélatækninni svo við þurfum ekki að trufla þá eða stressa þá. Það endalaust verið að tala stress, streitu í fiskeldi og passa upp á streitu og fara vel með fiskana. Við erum núna með fiskiheilsukontróler, ég veit ekki alveg stjórnanda, fiskiheilsustjórnanda. Við erum með dýralækna sem koma reglulega í heimsókn, bæði frá Matvælastofnun og svo okkar eigin dýralæknaþjónustu sem kemur bara 4 sinnum á ári eða oftar ef þurfa þykir. Með handfæraveiðarnar, ég er nú engin sérfræðingur en ég held að sé nú ekki skynsamlegt að fara að opna á veiðar á stofnum sem eru núna sjálfbært nýttir. Ég veit ekki hversu mörg störf myndu skapast við það heldur, þar sem ég er ekki sérfræðingur í því, eða hvort allir vilja vera á handfæraveiðum sem eru að vinna við fiskeldi í dag, því að fiskeldisstörfin eru mjög sérhæfð og ótrúlega spennandi. Á Þingeyri, ég get alveg svarað því, en á öllum Vestfjörðum eru að vinna beinstörf við fiskeldi. Á öllum Vestfjörðum eru 300 manns, af Vestfjörðum búa 7.000 manns. Já, þannig að þið sjáu það að 300 manns hafa beinstörf við fiskeldi og þá er ég ekki að tala um afleidd sem eru kannski 1 á móti þeim. Þannig að kannski 600 manns á öllum Vestfjörðum að vinna við þetta í svona litlum samfélögum, það er nú bara alveg gífurlega mikið og ótrúlega mikilvægt fyrir svæðið. Voru bara 2 til mín, já. Takk. Já, takk fyrir góð svör. Það er aldrei ofmetið mikilvægi starfa á landsbyggðinni. Næst er hérna spurning til Eyrúnar og hún hljóðar svo: verkefni ykkar eru frábær og mikilvæg. Hafið þið hugsað að fara í samstarf og útvíkka þau í aðra landshluta? Gjörðu svo vel. Já, við vonumst til að til dæmis leifurarnarverkefnið verði allt land. Við erum náttúrulega aðeins búin að vera á undan öðrum landslutum hvað varðar verkefni sem ég tók þátt í talað áðan og það er kannski þess vegna sem við höfum verið aðalega að vinna með Norðausturland og erum í miklu samstarfi þar, en við erum vissulega opin fyrir samstarfi allstaðar að og viljum vera fyrirmynd hvað það varðar og það er opið að leita til okkar. Inn á vefnum eru til dæmis kennsluverkefni, þannig að ég veit að skólar allt land hafa nýtt sér verkefnum sem eru okkar svæði, ekki bara skólar á Akureyri. Og Strætóskólinn sem ég minntist á, hann Reykjavíkurborgar líka inn í því verkefni og Kort verkefni sem svona 15 mínútna samfélag, það app sem frítt sem við erum að nota til að fólk dragi úr eða ofmeti ekki lengdir og sem sagt vanmeti hversu miklu betra var að fara á bíl. Þannig að það allt á landsvísu. En mér langar fyrst ég fekk hérna smá tækifæri til að standa hérna aftur, að þá höfum við dálítið talað það og heyrum að við í umhverfismálum að við Ísland getum verið fyrirmynd. Og mig langar dálítið á einhversum vettfangi að koma með smá hugmynd að vera fyrirmynd í einhverju og getur, ef við ætlum allavega að fá einhverja svona fyrirsagnir út af við, þá held ég að væri svo sterkt fyrir Ísland að taka einhvers konar afstöðu. Til dæmis eins og banna innflutning á risarækju eða einhverju svona sem við vitum brjálæðislega hátt kolefnisspor. Hvort að það væri ekki einhver leið til þess að vekja athygli þegar þið getið lesið eftir Stefán Gíslason ef þið eru ekki búin að kynna ykkur risarækju eldi. En þá er ég ekki að tala okkar íslensku rækju og svo eins með til dæmis umbúðir að þið hefðu öll örugglega keypt einhvern tíma Pringles hérna inni og það þarf krufningu til þess að flokka þann ball. Það þarf að taka lokið sem úr plasti, filmuna sem úr áli, taka botnin af sem úr áli, svo ætti hólkurinn í miðjunni, hann úr pappa, hann með álhúð, hann ætti að flokkast með fernum.
Þannig að þetta er náttúrulega brjálæðislegt fyrir einn all. Þannig að ef við getum til dæmis verið með bann á svona umbúðum, það myndi vekja heimsathygli og ég held að við ættum að gera eitthvað svona sniðugt. Bara segja það þér í beinni. Takk fyrir mig. Já, takk fyrir það. Það þarf oft eitthvað róttækt til að vekja athygli. Það er alveg hárrétt. En við eigum hérna 3 spurningar eftir og þær eru allar til Björns Örvars. Þannig að ef hann er tilbúinn að koma hérna og svara þeim. Og þær hljóða svo, er búið að rannsaka heilsufarsáhrif vistkjöts til manneldis? Og önnur hérna, sér þú fyrir þér að framleiðsla á dýravaxtarþáttum fari fram á Íslandi í framtíðinni eða frekar erlendis, Kanada til dæmis? Hvað með kjötræktina sjálfa? Og að lokum eru góð skilyrði á Íslandi til að rækta bygg og áhugi meðal bænda til að gera það og taka þátt í kjötrækt með ykkur í ORF. Gjörðu svo vel. Nú varðandi fyrstu spurninguna að það er einn kostur sem menn telja við þessa tækni, það er að það er hægt að stýra mjög nákvæmlega sem sagt hvernig kjötið kemur til með að líta út í restina, stýra fituinnihaldi og svo framvegis. Og næringarinnihaldið er alveg það sama eftir því sem að menn hafa skoðað, en svo líka annað náttúrulega að þarna er ekki talin þörf að vera að nýta fúkalyf eða sem sagt sýklalyf við þessa framleiðslu, þannig að menn sjá það að þetta kjöt kemur örugglega til með að verða minnst að kosti jafn hollt og annað kjöt ef við erum að tala á þeim nótum. Já. Já. Góðan daginn áhorfendur. Það er Geir Gunnar Markússon spyrjandi hérna. Ég er bara spá í þetta vistkjöt. Er búið að rannsaka heilsufarslega áhrif þess, þá er ég ekki að spá í næringagildi eða vistspor eða eitthvað, þá er ég bara að spá í hvað þetta er mikið erfðabreytt matvara. Þú ert að fá kjötið á einhverju petrískál þarna en ekki úr einhverju SS-verksmiðju, þannig að hvort það er eitthvað búið að pæla svoleiðis. Takk. Já, það er búið að pæla mikið í þessu. Það er eiginlega 2 aðferðir sem eru notaðar. Það er annars fyrir að sækja stofnfrumurnar beint í dýrið og það myndir sem ég sýndi ykkur áðan. Þetta er náttúrulega ekki erfðabreytt. Og hin aðferðin er sú að gera ákveðna breytingar á frumunum þannig að þær verða í rauninni geta skipt sér nánast endalaust og það er gert með erfðabreytingu. Þá eftir að koma í ljós hvað sum lönd munu eingöngu leyfa aðferðin sem ég sýndi þarna áðan, önnur lönd munu leyfa hin aðferðina líka. En fyrirtækin er að vinna af mismunandi aðferðum og hérna, en ég hugsa að flest fyrirtækin eru með þess aðferð sem ég sýndi þarna á slæðinni. Nú síðan hvort við sjáum fyrir framleiðslu á dýravaxtarþáttum farið fram á Íslandi í framtíðinni. Við gerum ráð fyrir því að við byrjum sjálfsagt í Kanada en auðvitað langar okkur að setja upp slíka framleiðslu hér á landi, en hins vegar næstu 3 árin framleiðum við eingöngu á Íslandi í verksmiðjunni okkar í Kópavogi. Þannig að, en hvað með framtíðina, það fer eftir því hvort að ræktun takist á Íslandi. Við verðum að geta haft aðgengi að miklu ræktalandi, rækta mikið bygg, og það er þriðja spurningin hana, er hægt að rækta bygg með öruggum hætti á Íslandi og það er, jú, stundum er það hægt, en hérna, þannig að það myndi bara fara eftir því og náttúrulega leyfisveitingum og öðru slíku. En við lítum á Kanada núna, þar sem að ræktun hefur gengið mjög vel. Takk. Heyriði, kærar þakkir fyrir þetta, þeir sem komu hér upp og svöruðu og tóku þátt í að leggja fram spurningar. Nú er þetta svona að komast á loka stig og Sveinn að hjá hérna, hvað heitir það? Orkídea. Hann ætlar að koma hérna upp og vera með samantekt á því hvað kom fram í gær og dag. Þetta er bara búið að vera mjög gaman. Ég var að hugsa hérna þegar
var verið að kynna hérna framleiðslu á kjöti, sko. Ég er að vitna stundum í hann Noel Harari sem skrifaði bókina Sapiens. Ég mæli með þeim lestri. Hann talaði að sko, ef að vísindin kæmu ekki fram með nýjar lausnir, þá myndi heimurinn svelta. Og það eru svolítið að koma fram nýjar lausnir. Kannski verðum við aldrei svo svöng að okkur sé nákvæmlega sama hvað við borðum, vonandi. Við erum dálítið mikið lúxusklúbbur hérna á Íslandi, þannig að við erum ekki eins og forfeður okkar sem að sultu og enn er fullt af fólki í heiminum sem sveltur og er kannski bara næstum því sama hvaða borðar. Sveinn, ertu til? Já. Ertu til, vorið kallar á þig? Gjörðu svo vel. Já, ég ætla að endurflytja öll erindin frá því í gær og í dag. Marga miða, sko. Já, og hraðaspóla. En það eru svona ákveðin þemu sem að, þetta er ekkert mjög fancy glærur, ég gerði þær á 5 mínútum, þannig að þið verður að taka viljan fyrir verkið. En ég held að við getum öll verið sammála það að það hefur verið mikil breytt í erindum hérna. Það eru mörg atriði sem hafa verið mjög áhugaverð og þess virði fyrir alla áhugasama og jafnvel þeir sem höfðu ekki áhuga fyrir að þeir munu fá áhuga á að kynna sig frekar. Það sem að mér fannst athyglisvert eftir gærdaginn er að stjórnsýsla landbúnaðarmála er oft skrefi á eftir góðum tækifærum. Eins og til dæmis það að þegar við horfum fram á að áburðarverð hækkar, sem er eitt mikilvægasti aðfangarhluti landbúnaðarframleiðslu, að þá verður það tekið til skoðunar á næsta ári þegar eitthvað er tilbúið sem að einhver er að bíða eftir. Af því að við vitum að við þurfum að bregðast við þessum vanda, hækkun áburðarverði og líka bara er hægt að kaupa áburð. Af því að við vitum eftir atburði síðustu vikna að birgðaleiðirnar gætu verið óöruggar. Og allt er þetta tækni, það að búa til lífrænan áburð er tækni sem er löngu þekkt, lausnir sem hafa verið til mjög lengi í nágrannalöndum okkar en einhvern veginn ekki náða að slá í gegn hér hjá okkur þó svo að búfjáráburður sé mjög mikið notaður á tún en það er náttúrulega bara sumartegundir búfjáráburðar. Nú, matvælastefnan 2020, hún var sett fram 2020 ef ég man hérna þessi atriði rétt. Markmiðin eru mörg og öll falleg hollustu, öryggi, verðmætasköpun og nýsköpun. Og þessi matvælastefna er núna í endurskoðun og það er líklegt, allavega finnst mér það, þó svo að það hef ekkert verið kynnt endilega, að fæðu öryggi verði sett á oddinn. Og það er líka í ljósi síðustu atburða. Það er gegnumgangandi þemi í erindunum, það er sjálfbærni, það er loftslagsvernd. Það er að tryggja framboð á matvælum, af því að við vitum það að íslenskur landbúnaður, hversu góður og flottur sem hann er, að þá þurfum við að flytja inn bara alveg heilmikið af matvælum. Af korni, af hveiti,
afurðum sem eru gerðar úr hveiti og svo framvegis. Þetta er spurning fæðuöryggi og svo eru þessar kröfur matvælaöryggi, þar að segja hvernig virka matvælin á heilsuna og á okkur. Að þessar kröfur eru til í dag og þær eru í ágætum búningi og við bara ætlumst til að þær kröfur verði viðvarandi áfram. Svo er það nýting grænnar orku, það hafa margir komið inn á það. Við höfum allt til alls. Það er bara spurning að nýta þetta skynsamlega og á þeim stöðum sem að bjóða upp á þessa nýtingu. Og það eru alls ekki allir staðir sem að bjóða upp á heitt vatn, upp á gnægt rafmagn. Í kringum suðausturhornið er land orðið dýrt en það er tiltölulega ódýrt annars staðar, fyrir utan kannski helstu þéttbýlisstaði. Og við getum ræktað mikið meira heldur en við gerum í dag, svo miklu meira. Það hefur líka komið til tals að matvælaframleiðsla getur verið byggðastefna og það í dag og tala ekki þegar hún er tvinnuð ferðaþjónustu eins og Vífill Karlsson kom inn á í sínu erindi í gær. Það er, ég geti haldið klukkutíma hérna hvað við erum öll frábær og hvað eru allt frábært í kringum okkur, en okkur vantar stundum aðgerðalista. Þetta er svona tilraun á 5 mínútum til að koma með aðgerðalista. Að kolefnisspor íslenskra matvæla og matvælaframleiðslu verði mælt og auglýst að þegar við höfum séð vísbendingar að það sé lágt. Og við bara fögnum því að þeim mun fleiri matvælategundir sem koma þarna inn og eru mældar, að þeim mun meira verður markaðsforskot íslenskra matvæla. Okkur vantar tilfinnilega hvata til vinnslu lífræns áburðar, þar að segja að nýta þær lífrænu auðlindir sem við höfum og erum ofta að urða í dag, eða sturt út í sjó. Og við vitum að í loftfirrðu niðurbroti eða gerjun hægt að safna metani, lífgasi sem blanda af metani og koltvísýringi. Og til að stórauka ylrækt til dæmis þá þurfum við að flytja inn koltvísýring í dag. Af því að sá koltvísýringur sem kemur úr þessari einu borholu hérna í Grímsnesi, hann dugir ekki til. Og það ekki voðalega spennandi að stórauka ylrækt og flytja svo inn koltvísýring sem búin til úr jarðgasi. Við erum með jarðgas sem kemur upp úr jarðhitavirkjununum, en við erum bara ekki komið nógu langt til þess að hreinsa hann þannig að hann nýtist í matvælaframleiðslu. Og þetta finnst mér líka svo augljóst að þarna á ríkið að koma inn með myndarlega styrki í samkeppnissjóði til að hraða þessu ferli. Loftháð niðurbrot eins og Akureyringarnir eru að gera með moltu, þar myndast vissulega hiti og þar myndast áburðarefni, en kannski ekki eins góður áburður, en það miklu betra heldur en nýta það ekki. Og nýtist kannski á öðrum sviðum heldur en annar áburður, eins og til dæmis við uppgræðslu. Við erum, ef ég man rétt, þá held ég að 1–2%, kannski það minni en 1%, af íslensku kornrækt fer til manneldis. Restin fer í skepnufóður sem gott, því þá sleppum við að flytja inn kjarnfóður, en möguleikarnir þarna eru alveg ótrúlega miklir til að auka til dæmis ræktun á höfrum. Þannig að við þurfum ekki að flytja inn haframjólk frá Svíþjóð og Danmörku. Við vitum það líka að notkun varnarefna í íslenskri kornrækt miklu minni heldur en erlendis. Þannig að þetta eigum við að gera og þarna þarf líka hvata. Þegar við talum hvata þá á ég við styrki eða á einhvern hátt liðka fyrir eða endurgreiðslur á þróunarkostnaði til að liðka fyrir kornrækt, til dæmis, eða vinnslu lífræns áburðar. Nú að því að við erum stödd þar sem við erum, þá þurfum við
auknar rannsóknir á hvaða tegundir og yrki henta til dæmis í kornrækt, en þetta getur átt við margt fleira. Eru til önnur yrki af til dæmis blómkáli eins og hann Axel Sæland kom inn á, sem að geymist betur eða eitthvað í þeim dúr. Við þurfum líka miðlægt fullvinnsluver í kornrækt. Eins og ég nefndi held ég í morgun að þá erum við að senda korn út til mölunar og fá það tilbaka aftur til sölu, íslensk korn. Það mjög víðförult korn sem við neytum þetta íslenska korn. Við viljum líka aukið framboð á grænni orku. Framleiðslu, flutningskerfi og tengipunktar. Við erum sennilega að fá eina innstungu hérna á Suðurland og það fyrst innstungan lengi á háspentu rafmagni á næsta ári. Þessi tengipunktar eru í Hvalfirði, þeir eru Þeistareykjum, Reyðarfirði, Blönduósi, svona hér og þar. En við þurfum bara að fjölga þessum innstungum þannig að við getum farið að nota þessa grænu orku í eitthvað annað en gagnaver og grafa eftir rafmynt heldur að nota til að framleiða matvæli. Þetta bara mín persónulega skoðun. Ég þori ekki að segja það við Landsvirkjun að þeir fá mikinn pening við að selja rafmagn til gagnavera og ég skil þau viðskiptasjónarmið svo sem líka. Ég myndist á græna auðlindagarða. Ég ætla semst að endursegja mitt erindi núna. Bara að nota mína aðstöðu hér. Já, gott. En grænir auðlindagarðar eru tækifæri fyrir landsbyggðina þar sem að við getum safnað saman skyldum fyrirtækjum sem að nýta úrgangsstrauma hvors annars til að búa til auðlindir og þetta gefur færi á sameiginlegum innkaupum og orku. Þannig að við komumst í stórnotendataxtann sem eru 10 megawatt. Og svo akkur 10 megawatt. Það náttúrulega bara mannanna verk. Það reglugerð sem segir það að 10 megawatt að þá sleppur við dreifikostnað og sleppur og færði afslátt á flutningsgjöldum. En þegar talað að akkur getur íslensk garðyrkja ekki fengið raforkuverð stóriðjunnar, það náttúrulega flutnings- og dreifingarkostnaður sem helmingurinn af raforkuverði. Það það sem niðurgreitt á ríkinu og ef að garðyrkjubændur væru stærri og hefðu meira sameiginlega innkaup, þá væri alveg hægt að vera að spila með stóru krökkunum í álverunum í að kaupa rafmagn. Af því að þetta svo mikið spurning stærðarhagkvæmni. Við höfum líka heyrt og það bara, við erum ekkert öðruvísi en aðra þjóðir að það 30–40% af matvælunum eyðast í dreifingi, flutningi eða hent úr búðum eða hvað það nú Þetta heilmikil auðæfi og allir hvatar til að draga úr þessu eru af hinu góða. Og hvatar og aðstæði til nýsköpun á landsbyggðinni, við okkur vantar aðstöðu til að gera alvöru tilraunir og þróunarverkefni með matvæli og líftækni. Og svo vil ég líka sjá og það hefur verið nefnt hérna til dæmis, að það eru ótal sérkenni í matvælaframleiðslu sem okkur finnst ekkert merkileg en útlendingum finnst merkileg. Þá að leita þessum sérkennum og lyfta þeim upp og auglýsa það. Að við könnum þessa útflutningsmöguleika á kerfisbundinn hátt og vekja athygli á þessum íslensku auðlindum í matvælaframleiðslu. Þannig að framtíðin björt, ný og björt. Takk. Takk fyrir þetta, Sveinn. Þetta var góð samantekt. Gott að enda svona, að taka þetta allt saman.
En þá erum við bara komin að leiðarlokum og ég vil bara þakka fyrir okkur hér. Við erum ávallt þakklátt fyrir að fengja að taka þátt í þessu og þökkum ykkur öllum fyrir ykkar þáttöku. En þá ætla ég bara að gefa honum Pétri orðið til þess að slíta þessu og svo fáum við ykkur kaffisopa hérna saman. Já, gott fólk, allt tekur enda og þessi ráðstefna líka. Ég verða að nefna það að ég þótti að það var ánægilegt að heyra hólið sem kom í morgun yfirskrift þessara ráðstefnu, maturinn, jörðin og við. Það gladdi litla hjartað. En við erum búin að sitja hér og ýmist í sal og aðrir heima og fyrst með streymi og við höfum hlýtt á gríðarlega góð erindi sem hafa náð að mynda saman þessa heild og yfirsýn sem við vorum að sækjast eftir og var svona það sem vildi ná fram með þessari ráðstefnu. Þannig að ég, fyrir mitt leyti, gríðarlega sáttur við það hvernig það hefur spilast. Það hefur nokkuð verið spurt það og hvað svo? Hvað ætlaði að gera við erindin? Getum við fengið einhvern aðgang á þeim síðar? Við höfðum ekkert hugsað sérstaklega fyrir því en ég er búinn að spyrja fyrirlesara hvort að þeir séu sáttir við það að það verði leyfður aðgangur að þessu síður eða seldur aðgangur eða hvernig sem það verður og ég hef ekki fengið mér stótti neitt nei við því þannig að við munum skoða það núna í framhaldi að gera þetta á einhvern nátt aðgengilegt því að það var eiginlega synd að svo er það ekki. En þá er það komið að því að þakka og ég má ekki gleyma neinum. Ég vil náttúrulega þakka ykkur fyrirlesurum fyrir ykkar frábæru erindi og fundarstjórnum fyrir röggsama fundarstjórn, Sveini fyrir samantektina sem var mjög góð, hann náði að fanga þetta mjög vel. Við höfum hér átt tæknimenn með okkur frá Prómynd, Fyrstal Matthías og núna Hannes og þeim vil ég þakka fyrir aðstoðina og umfram allt og síðast ykkur þáttakendum hvar sem við erum, hvort við erum í sali eða einhverstaðar annar staðar, þakka ég mikið vel fyrir þessa ánægjulegu samveru sem við höfum átt og að því sögðu þá segi ég þessari ráðstefnu Maturinn, jörðin og við, ég segi henni slitið. Takk. Gleymdum að biðja ykkur að muna eftir að taka af ykkur spjöldin og skilja þau eftir.